Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 20. febrúar. Fyrsta mál á dagskrá eru tillögur forsætisnefndar og ofbeldisvarnarnefndar hvernig bregðast skuli við kynbundinni og kynferðislegri áreitni og kynbundnu ofbeldi í starfsumhverfi borgarinnar. Fyrst tekur til máls borgarfulltrúinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég fæ þann heiður að gera grein fyrir tillögum ofbeldisvarnarnefndar og forsætisnefndar og við bara kæra kveðju til forseta sem vant til látin í dag, en að sjálfsögðu var hann líka mikið í þessu. Upphafið af þessu að á fundinum í 5. desember 2017 þá fól borgarstjórn, forsætisnefnd og ofbeldisvarnarnefnd að gera tillögur aðgerðir til að bregðast við kynbundinni og kynferðislegri áreitni og kynbundnu ofbeldi í starfsumhverfi Reykjavíkurborgar. Og það var í kjölfar áskorunar íslenskra stjórnmálakvenna sem við kölluðum í skugga valdsins. Síðan þá höfum við tvisvar tekið til umfjöllunar hér í borgarstjórn áskoranir, MeToo áskoranir, og þeir hópar sem ég veit að hafa verið búnir til síðan að stjórnmálakonur yfirvaðið eru alls 31. Og mér langaði að fá að telja upp hér af því að þetta þetta einstakt, algjörlega einstakt íslensku sögu að konur úr öllum stéttum taki sér svona saman og ræði saman sín veruleika. En það eru MeToo konur sem fjalla áreitni í afgreiðslustörfum, það eru fatlaðar konur sem stíga fram, það eru MeToo flugfreyjur, þar notuðu hashtagið lending, það eru MeToo frásagnir á læknisheimsóknum, það ekki reyndar opinn hópur ennþá, það eru MeToo frásagnir kvenna að djamminu, MeToo í skugga valdsins, fíknivandi, MeToo í skugga valdsins stjórnendur og sérfræðingar í viðskiptalífinu, það er MeToo í skugga valdsins verkalýðshreyfingin, MeToo í skugga valdsins vísindi, MeToo konur á erlendum uppruna, MeToo konur í bókmenntum, þar notuðu hashtagið nýr kafli, MeToo konur í ferðaþjónustu, MeToo konur í fjölmiðlum, MeToo konur í háskólum, MeToo konur í heilbrigðiskerfinu sem notuðu hashtagið við erum gosið, MeToo konur í íþróttum sem notuðu hashtagið jöfnum leikinn og MeToo konur í kennslu og menntastofnunum, MeToo konur í læknastétt sem notuðu hashtagið ekki þagnarskylda, MeToo konur í opinberum störfum, MeToo konur í réttargæslukerfinu, MeToo konur í sviðslistum og kvikmyndagerð sem notuðu hashtagið tjaldi fellur, MeToo konur í tónlist, MeToo konur í tækni og hugbúnaðariðnaði, MeToo konur sem hafa orðið veikar og frá námi vinnu vegna ofbeldis, MeToo kvikmyndaskólinn, MeToo prestvígðarkonur, MeToo konur í viðskiptalífinu, MeToo fjölskyldutengsl og MeToo ég sagði nei. Eins og þið sjáið þá þetta ótrúlega vítt og magnað að þessi MeToo bylting áskorun virðist sem betur fer ná til kvenna í öllum stéttum samfélagsins. Og það ótrúlega mikilvægt og magnað og þess vegna langaði mig að fá að nota þennan vettvang og þennan tækifæri til þess að þakka öllum konum sem hafa komið nálægt þessu því þetta virkilega dýrmætt og ég veit þetta virkilega erfitt fyrir marga. En það þarf ekki að fjölyrða það hvaða áhrif þetta hefur á Íslands samfélag, eðlilega því við erum að tala það að þúsundir kvenna eru inn í þessum hópum og þúsundir kvenna hafa núna undirritað áskoranir eða sagt sögur eða skrifað niður frásagnir af því sem að þær hafa upplifað, ýmist undir nafni eða nafnlaust. Og eðlilega þá hefur þetta nú þegar heilmikil áhrif á Íslands samfélag. Og ég í það minnsta að upplifa það að það allt í lagi fyrir konur að segja frá kynbundnu ofbeldi og að við allar finnum einhvern veginn með sterkari hætti en áður að við erum ekki einar og það kannski það sem var ekki jafn augljóst fyrir allar konur áður en að MeToo kom fram.
Kvennasamstaðan sterk og ég upplifi að samfélagið sé nokkuð slegið, konur og kallar, við erum öll svolítið slegin yfir hversu algengt og alvarlegt þetta þó svo við höfum kannski mörg eiginlega vitað það fyrirfram, þá það sláandi að lesa sögurnar og átta sig á hversu umfangsmikið og flókin vandinn í rauninni. Mér finnst eins og samfélagið sé skyndilega reiðubúið til þess að horfast í augu við að kynbundið ofbeldi og áreitni hversdagslegur hluti af lífi kvenna og það mikilvægt því að þannig það. Og ég veit að við kveðjum ekki feðraveldið bara á einni helgi eða einu mánuði eða breytum öllu samfélaginu okkar. Þetta auðvitað inngróið í okkar menningu og mjög flókið úrlausnarefni, en hvert skref sem við tökum mikilvægt. Og við erum þegar búin að taka nokkur skref og mér finnst mikilvægt og ekki síst að það líka okkar ábyrgð að þetta haldi áfram og við tökum fleiri. Þetta auðvitað mannréttindamál, þetta lýðheilsumál og ég hugsa að fá mál séu mikilvægari fyrir samfélagið svona fjárhagslega heldur það að berjast gegn ofbeldi. Og þetta kynbundna ofbeldi hefur auðvitað haldið helmingi þjóðarinnar á vissan hátt niðri eins og við höfum oft rætt hér og ég held að það hugmyndir og þetta kraftar og bara það hugvit sem við erum að hafna með þessari kynbundnu aðferð að einhvern veginn lyfta meira hinu kyninu og að það konur sem hafa orðið fyrir ofbeldi áreitni dragi sig tilbaka jáfnvel. Ég held að það verði ótrúlegt að sjá munin ef við náum að koma í veg fyrir þetta og náum að gera samfélagi þannig að bæði kyn geti virkilega notið sín á sínum, hver og einn einstaklingur í rauninni geti notið sín á sínum forsendum því að þetta eru kynin orðin fleiri en 2 og þannig að við öll getum einhvern veginn notið sín eða notið okkar og við vitum að það auðvitað okkar stefna. Það því ljúft fyrir mig að leggja fram þessar tillögur aðgerðir til að bregðast við kynbundinni og kynferðislegri áreitni og kynbundnu ofbeldi í starfsumhverfi Reykjavíkurborgar. Við unnum þetta í sameiningu, ofbeldisvarnanefnd og forsætisnefnd. Við höfum líka samráð við fjölda aðila innan Reykjavíkurborgar, við tölum við íþróttahreyfinguna og fleiri aðila sem okkur fannst tengjast málinu. Málið flæktist kannski örlítið í upphafi vorum við einungis að tala starfsmenn og kjörna fulltrúa en eftir því sem á leið þá bættust við fleiri hópar sem okkur fannst mikilvægt að ávarpa í tillögunum. Þannig við ákveðum að leggja fram tillögu sem tekur til starfsmanna Reykjavíkurborgar, kjörinna fulltrúa og þjónustuþega borgarinnar. Þeir 3 hópar í rauninni eru ávarpar í þessum tillögum en mér finnst rétt að nefna að ofbeldisvarnanefnd að vinna aðgerðaáætlun gegn kynbundnu og kynferðislegu ofbeldi og ofbeldi gegn börnum sem nær þá til alls samfélagsins en ekki bara þeirra sem við í rauninni snertum. Mér finnst líka mikilvægt að nefna hér áður við förum yfir tillögurnar að þetta auðvitað tillögur sem við erum að leggja fram núna svolítið í framhaldi af MeToo en það eru auðvitað mörg önnur verkefni og aðgerðir sem eru í gangi og búið að gera ráð fyrir og þar má nefna eins og saman gegn ofbeldi verkefni sem hefur auðvitað skilað gríðarlegum árangri þar sem við erum að vinna með þolendum heimilisofbeldis og reyna að koma í veg fyrir ítrekuð brot og það sem við höfum verið að gera með inn á búsetukjörnum fatlaðra, þar sem við höfum verið að fara inn með fræðslu og reyna að koma í veg fyrir ofbeldi gegn fötluðu fólki, Bjarkarhlíð, ofbeldislausa skemmtistaði, opinskátt ofbeldi og allt það sem við höfum áður líka rætt hér. Og þetta auðvitað allt saman eitthvað sem í gangi. Þessar tillögur voru sem sagt unnar sameiginlega í rauninni í samstarfi stjórnmálaflokkana, þannig ég geri ekki ráð fyrir að hér verði mikil átök þær, frekar en venjulega þegar við fjöllum ofbeldismál. Það mikilvægt og sterkt fyrst mér fyrir borgarstjórn hversu samtaka við höfum verið í þeim málum. En með leyfi forseta þá ætla ég þá að fá að gera grein fyrir tillögunum sem liggja fyrir fundinum. Fyrsta tillögan heitir Meta umfang vandans. Þar erum við að mæta starfsfólki borgarinnar. Það eru til niðurstöður viðhorfskannana sem gerðar hafa verið undanfarin ár meðal starfsfólks borgarinnar áreitni, fordóma og fleira. Okkur fannst nauðsynlegt að taka saman þær niðurstöður sérstaklega og það ný könnun núna í vændum sem mun líka veita okkur þá nýrri upplýsingar því hugsanlega og það eitt af því sem við höfum kannski aðeins séð að fólk hefur örlítið gert sig grein fyrir því
að það hafi lent í einhverju, þó það hafi ekki átt að segja á því kannski þá. Þannig fólki farið að horfa svolítið tilbaka með öðrum augum. Við ætlum að gera sambærilega tillögu meðal kjörinna fulltrúa og það verði gerð könnun meðal kjörinna fulltrúa og forsætisnefnd hefur þegar samþykkt það og samþykkti það 2. febrúar 2018. Siðareglu kjörinna fulltrúa, okkur fannst mikilvægt að endurskoða siðareglu kjörinna fulltrúa svo skýrt sé að þær taki til kynbundinnar eða kynferðislegrar áreitni og ofbeldis og forsætisnefnd mun hafa forystu það í samráði við ykkur auðvitað, kjörna fulltrúa. Við ætlum að leggja til að siðareglu starfsmanna Reykjavíkurborgar verði endurskoðaðar. Það er nauðsynlegt svo að það sé skýrt að þær taki til kynbundinnar og kynferðislegrar áreitni og ofbeldis og mannauðsdeildin hefur forystu þá vinnu sem unnin verður þá með aðkomu starfsfólks. Og hvað er mikilvægt að taka það fram að það er mikilvægt að siðareglur séu aðgengilegar starfsfólki í daglegum störfum og til á algengustu tungumálum. 4. tillagan er svo að fara þarf yfir verklagsreglur og viðbragðsáætlanir og tryggja að þær nái yfir áreitni og ofbeldi. Reykjavíkurborg á auðvitað á flestum sviðum slíkar viðbragðsáætlanir og verklagsreglur en einhvers staðar þarf að uppfæra og gera þær skýrari þannig að skýrt sé að þær nái utan það ef að grunur kemur að áreitni eða ofbeldi eigi sér stað. Því það er skýlaus í rauninni ábyrgð okkar að bregðast við slíkum grun. Og það þarf að tryggja að þær verklagsreglur og viðbragðsáætlanir séu aðgengilegar starfsfólki og þjónustuþegum og algengar á algengustu tungumálum hverju sinni. Þetta er svona samvinnuverkefni, við sjáum fyrir okkur að mannauðsdeildir sviðanna byrja á þessu, mannauðsdeildin getur haft aðkomu að, forsætisnefnd og ofbeldisstofnanefnd séu upplistar. Síðan er lagt til að stofnað verði aðgerðateymi fyrir kjörna fulltrúa, að það verði skipað utanákomandi aðgerðateymi fagfólks sem í sitji sálfræðingur, markþjálfi og siðfræðingur sem að kjörni fulltrúar geta leita til ef uppkoma mál sem að þeir þurfa aðstoð með. Við teljum þetta mikilvægt þar sem það er mikilvægt að kjörni fulltrúar hafi einhvern stað til þess að snúa sér, komi upp ofbeldi eða áreitni á þeirra vinnustað. Síðan er hér tillaga 6, það er tillaga sífræðslu og árvekni átök. Við erum svo sem ekki mikið fyrir átök, við erum meira fyrir sífræðslu en hins vegar það getur verið ágætt að hafa öðru hvoru einhverja svona minna á hluti sem alltaf er í gangi og við viljum að Reykjavíkurborg efli fræðslu einelti, kynferðislega og kynbundna áreitni og annað ofbeldi til starfsmanna, stjórnenda og annara sem að málaflokknum kunna að koma. Og svo eru listuð upp hérna nokkur helstu verkefni, búið til aðgengilegt kynningar og fræðsluefni á nokkurum tungumálum, búið til myndband sem hægt verið að nota og einnig að búið til fræðsluefni sem aðgengilegt er á netinu sem fjallar kynferðislega og kynbundna áreitni, óviðeigandi framkomu, hegðun og samskipti. Og það var tekið fram að það er mikilvægt að fræðsluefni nái til allra sem vinna hjá Reykjavíkurborg og að framsetning sé aðgengileg og auðskiljanleg öllum og þá þurfum að huga sérstaklega að konum af erlendum uppruna, jaðarsettum og viðkvæmum hópum. Þannig við erum svona líka óska svolítið eftir að það verði alls konar fólk sem að sjáist líka í þessum myndböndum. Opinn fundur kynbundna og kynferðislega áreitni fyrir starfsfólk og kjörna fulltrúa. Við leggjum til að verði haldið opið málþing fyrir starfsfólk Reykjavíkurborgar og þar verði vakin athygli á stefnu Reykjavíkurborgar í málaflokknum og boðið upp á samtal og samræður. Og síðan það fræðslufundir, fræðsla málefni fyrir stjórnendur, fulltrúa í eineltis- og áreitniteymum, öryggisfulltrúa, trúnaðarmenn og fulltrúa stéttarfélaga. Að fræðslan verði sniðin að hverjum hóp út frá hlutverki hvers og eins varðandi málaflokkin og að fagsvið borgarinnar í samvinnu við stjórnendur haldi fræðslu erindi á vinnustöðum borgarinnar til fyrir starfsmenn. Á þessu bera ábyrgð ofbeldisstofnanefnd mannauðsdeild og mannauðsdeildir sviða og þetta verður þá útfært frekar. Svo þarf að efla fræðslu fyrir kjörna fulltrúa. Það er ekki gert kannski samtímis og við eflum fræðslu fyrir starfsfólk en hún þarf að vera skipuleg og jafnt og þétt yfir kjörtímabilið og þá þarf að hafa sérstaklega fræðslu samskipti kjörna fulltrúa við aðra kjörna fulltrúa, við starfsfólk og aðra sem kjörni fulltrúar í samskiptum við vinnu sinna vegna.
og þá hafa í huga með tilliti til áreitni og kynbundins og forsætisnefnd og skrifstofa borgarstjórnar bera ábyrgð á þessu. Nú, svo þótti rétt að vekja athygli á því að það mætti kynna mannréttindastefnuna betur. Í mannréttindastefnu Reykjavíkurborgar eru flest þau atriði ávörpuð sem skipta máli fyrir góða uppbyggilega samskipti fólks í Reykjavík, þannig að við tökum kannski aðeins þarna skrefið út fyrir vinnustæðin, en þó ekki, því að hann næri auðvitað líka yfir vinnustæðin. Stefnuna þarf að kynna á öllum starfsstöðum borgarinnar og einnig þarf að gera ráð fyrir að kynningum til borgarbúa með auglýsingum eða herferðum eðlileg samskipti og umburðarlyndi gagnvart fólki og huga því að þýða mannréttindastefnuna á fleiri tungumál. Og þetta á ábyrgð mannréttindaskrifstofu. 9. tillagan sú að það opnu verði gátt fyrir börn. Þetta kom upp í samráði við íþróttahreyfinguna og fleiri aðila sem koma að tómstundum barna. Að það getur verið svolítið flókið fyrir barn að vita hvert á að leita eftir því hvort að verið fyrir ofbeldi í tónlist eða íþrótt eða skóla eða hjá mamma og pappa eða einhvers staðar. Þannig að tillagan nú reyndar svo að það að skoða hvort rétt sé að opna gátt fyrir börn þar sem þau geta látið vita áreitni og ofbeldi í sínu umhverfi og að skipaður verði starfshópur til að útfæra hugmyndina og skila tillögum til borgarráðs. Og þá auðvitað mikilvægt að barnavernd Reykjavíkur komið að því að við erum auðvitað ekki sérfræðingar í barnavernd og það í rauninni ekki beint á okkar könnu. En okkur fannst mikilvægt þetta góð ábending og mikilvægt að hafa hana með í tillögunum. Síðan 10. tillagan stuðningur við íþróttahreyfinguna. Í þjónustusamningi borgarinnar við Íþróttabandalag Reykjavíkur kemur fram að fjárveitingar til íþróttafélaganna eru skilyrtar við að virk jafnréttisstefna og siðareglur séu til staðar og það einnig tekið fram að íþróttafélögum ber að fylgja mannréttinda og forvarnastefnu Reykjavíkurborgar, þannig að segja má að framlög til íþróttahreyfingarinnar séu nú þegar skilyrt. En íþróttafélögin eru sannarlega mislangt á veg komin að uppfylla þetta og því hefur verið ákveðið að Íþróttabandalag Reykjavíkur fái stuðning frá borginni til að yfirfara sið- og viðbragðsreglur og líklega koma upp einu viðbragðsteymi sem staðsett hjá IBR til þess að styðja við íþróttafélögin í borginni og skoða einnig fyrirkomulag þjálfunar íþróttaþjálfara. Því oft er þetta börn að þjálfa börn og það þarf að þjálfa þau til þess að þjálfa aðra og þetta er bara, og eftir getum við nýtt eitthvað af þeim námskeiðum sem við erum nú þegar með hjá borginni í að aðstoða íþróttahreyfinguna þarna. Tillaga 11. Þar fræðsla fyrir allt starfsfólk sem starfar með börnum í anda ópískáttum ofbeldi. Við munum kalla eftir, ofbeldisvarnarnefndin mun kalla eftir upplýsingum þjálfun fólks sem vinnur með börnum í borginni og skoða hvort að hraða þurfi innleiðingu á verkefninu opinskáttum ofbeldi og eftir vill útvíkka það. Og þetta ábyrgð ofbeldisvarnarnefndar. 12. tillagan svo að gerð verði áhættumat á öllum starfsstöðum Reykjavíkurborgar. Það þarf að gera úttekt á því hvernig áhættumati borgarinnar framfylgt. Áhættumat auðvitað lögbundin skylda okkar, en við viljum gera úttekt á því hvernig við höfum framfylgt því og innleiða breytingar þar sem þarf ef að brotalamir einhvers staðar. Og við viljum einnig gera áhættumat með tilliti til þjónustuþega. Okkar lögbundna skylda svo sem að gera áhættumat varðandi starfsfólk. Við viljum útvíkka það þannig að við séum að gera áhættumat með tilliti til þjónustuþega á þeim starfsstöðum þar sem það á við, eins og í barnavernd þjónustu við fatlað fólk og bara börn almennt. Að byrja þar. Og þá kann að þurfa að endurskoða skriflegar áætlanir um öryggi og heilbrigði á öllum vinnustöðum borgarinnar og einnig bæta úr eða gera nýtt áhættumat. Og þarna vísað í reglugerð aðgerðir gegn einelti og kynferðislegri áreitni, kynbundinni áreitni og ofbeldi á vinnustöðum. Og Vinnumálastofnun hafði nú sérstakan fund þar sem farið var yfir þessa reglugerð og mikilvægi þess að hún væri virt á öllum vinnustöðum núna í janúar. Viðmiðin sem að notuð hafa verið hingað til við gerð áhættumats á vinnustöðum Reykjavíkurborgar verða yfirfarin í samstarfi við sérfræðinga á þessu sviði til að tryggja að áhættumat sem framkvæmt nemi mögulegar misfellur í starfsumhverfinu sem leitt geta til áreitni og eineltis og jafnframt verði hugað því hvernig standa megi að síðfræðslu og hrindarasta árvekni átaki sé þess þörf á vinnustöðum Reykjavíkurborgar. Þetta kallast á við fyrri tillögu sem ég fór yfir áðan. Og sérstaklega verði hugað fræðslu fyrir starfsfólk, þjónustu,
fagsviða og fulltrúa í öryggisnefndum sviða. Og á þessu lagt til að mannréttindadeild Ráðhúss og Mannréttindaskrifstofa beri ábyrgð. Þetta voru tillögurnar, kæru borgarfulltrúar. Ég held að við komumst nokkuð langt ef að við komum þessu öll í verk. Takk. Þá hefur borgarfulltrúin Heiða Björk Hilmisdóttir lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúin Sigurður Björn Blöndal. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, ég vil nú bara byrja á að þakka borgarfulltrúa Heiðu Björk Hilmisdóttur fyrir að koma hér og flytja þessar tillögur fyrir okkar hönd. Prýðis góðar, 12 tillögur, 12 mjög falleg tala. Þannig að það viðeigandi. Ég ætla nú ekki að fara yfir hvert lið fyrir sig, en þetta auðvitað mjög mikilvægt verkefni og mikilvægt að við skulum hafa getað sameinast það að taka þetta nokkuð föstum tökum og í raun og veru láta ekki þá vindarvakningu sem hefur átt sér stað ganga okkur úr greipum. Ég var nefnt að við varum kannski ekki endilega mikið fyrir átök eða að gera átak í einhverju. Við erum nú oft í átökum hérna sem að reyndar þegar í húsið nú kannski ekki alltaf til góðs, en það annar mál. En þegar það kemur svona einhver bylgja, einhver vindarvakning, fólk gert meðvitað hluti sem það hafði kannski ekki áttað sig áður, að þá auðvitað mikilvægt að grípa tækifærið og nýta svona þann tíma sem að hugur fólks opinn fyrir málefninu eða viðfangsefninu. Og vissulega það þannig að mikið af þessum tillögum þær snúa þetta inn á við hér í borgarkerfinu, og enda það kannski það sem að okkar ábyrgð í þessu tilviki snýr fyrst og fremst að, en hins vegar þá finnst mér mjög mikilvægt eins og kemur fram í tillögu 8 sem kynning á mannréttindastefnunni, sem að eins og bent var á hér nú bara drjúgóð þó að það þurfi kannski að uppfæra hana eitthvað, og það þarf að gera það reglulega, að þá eru þar ávarpaðir ansi margir hlutir sem að eru meðal annars hér til umfjöllunar, og þar mikilvægur liður það að nálgast í raun og veru borgarbúana, að komast aðeins út úr húsi og hérna breiða þau viðhorf og þau viðmið og þá þekkingu sem við erum að miðla hér út fyrir bara starfsumhverfi sem Reykjavíkurborg því að við erum auðvitað með snertifleti við alla borgarana, þeir sem starfa hér á vettvangi Reykjavíkurborgar. Þannig að ég er mjög ánægð með að sjá þetta þarna. Eins langar mig bara aðeins að gera eða svona vekja athygli á því að þetta gerð áhættumats á öllum starfsstöðum borgarinnar. Þetta er gríðarlega mikilvægt verkefni og nær auðvitað til allra okkar starfsþátta. Þetta verður auðvitað umfangsmesta verkefnið í sjálfu sér af þessum 12 aðgerðum. Og þarna mun auðvitað falla til kannski, leyfi ég mér að segja, stærstu hluti þess kostnaðar sem að þarf að leggja út í vegna þessa verkefnis. Þetta vinnur sig ekki sjálft, það er augljóst, og mér til efs að það verði hægt að uppfylla þennan lið innan að það rúmist innan starfsvettvangs þeirra sem hér þegar fyrir. Og held að þarna þurfa að koma til sérstakt átak og hugsanlega viðvarandi á einhverju marki. Það liggja fyrir áætlaðar kostnaðartölur á nokkra liði í þessu, en auðvitað eru margir liðir þarna sem þarf að skoða nánar,
og hvern og einn þeirra þurfum við bara að sækja fjárveitingar til eftir þörfum þegar það liggur nákvæmlega fyrir hver kostnaðurinn og ég held að þetta sé bara mjög skynsamleg nálgun sem hér sett fram og segi nú bara eins og hér kom fram að þetta allt það góða fólk sem hefur stigið fram fyrir skjöldu og vakið athygli á þessum málum það góða fólk á auðvitað þakkir skildar og það okkar að við megum ekki láta okkar þetta liggja og ég held að með því að setja fram þessa tillögur og samþykkja þær þá stígum við allavega mjög mikilvæg skref. Takk fyrir það. Þá hefur borgarfulltrúinn Sigurbjörn Fjölndal lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúinn Elín Oddný Sigurðardóttir. Já, ég vil byrja að þakka borgarfulltrúa Heiðu Björk Hilmarsdóttur fyrir yfirferðin á þessum tillögum sem verið að ræða hérna núna og eru náttúrulega svona afleiðing þessara umræðu sem var og þessara bókunar sem var gerð í borgarstjórn í desember síðastliðinn. Eins og hér hefur verið komið inn á þá náttúrulega nær mannréttindastefna Reykjavíkurborgar ansi vel utanum ofbeldisvarna verkefni og vinnu gegn hvers kyns kynbundnu ofbeldi, en það fjallað það sérstaklega í stefnunni og því fagna ég þeim aðgerðum sem hér snúa sérstaklega því að bæði kynna hana og þýða hana á fleiri tungumál. Þetta verkefni sem mjög mikilvægt og kynna hana líka bæði fyrir starfsfólki borgarinnar og innan borgarkerfis en líka út í samfélaginu. Reykjavíkurborg samkvæmt stefnunni ætlar að vinna gegn kynbundnu ofbeldi og tekur slíku ofbeldi mjög alvarlega og lítur á það sem brot á grundvalla mannréttindum fólks. Það mjög mikilvægt að við höfum það alltaf í huga. Og öll starfsemi okkar hjá Reykjavíkurborg sem náttúrulega fjölþætt að ýmsu leyti, hún á að taka mið af þessu sjónarmiði. Það kemur fram í stefnunni. Á meðan ég fagna þessum tillögum sem eru lagðar fram hérna í dag þá mjög mikilvægt að líta á þessar 12 tillögur sem hluta af stærri pakka. Það náttúrulega bæði búið að gera ýmislegt og verið að gera ýmislegt. Og það náttúrulega búið að vekja athygli á þessum stóru verkefnum sem hér eru í vinnslu, eins og saman gegn ofbeldi, vinnu vegna ofbeldis gegn fötluðu fólki og því mikilvæga starfi sem þar hefur farið fram í að koma inn verkferlum og öðru slíku og það sem hefur verið í gangi út af íþróttahreyfingunni. Ofbeldislausur og öryggi skemmtistaðir og verkefni opiskáttum gegn ofbeldi sem svona þetta nýjasta og að sjálfsögðu sú skuldbinding sem Reykjavíkurborg það skref sem við stigum þegar við gerumst aðila því að stofna Bjarkarhlíð sem miðstöð fyrir þolendur ofbeldis. Það mjög mikilvægt að við kynnum mannréttindastefnuna og notum hana sem leiðarljós í þessari vinnu sem framundan og kynna hana bæði á öllum starfsstöðum en líka til borgarbúa. Þar eru mjög góðar reglur eða svona viðmið eðlileg samskipti og umburðarlyndi gagnvart ólíku fólki og ég fagna því sérstaklega að standi til að þýða stefnuna á fleiri tungumál. Það eitt sem við höfum svo sem haft á taktinunum lengi. Við höfum unnið aðgerðaáætlun gegn kynbundnu ofbeldi frá árinu 2012, Reykjavíkurborg sem stjórnvald. Nú þessar stundir hafa þessar aðgerðir sem snúa að aðgerðum gegn kynbundnu ofbeldi verið hluta af aðgerðaáætlun í jafnréttismálum og núverandi aðgerðaáætlun gildir til ársins 2019 en í ljósi þessara stöðu og þessara umræðu sem hefur verið upp í kringum MeToo-bylgjuna hefur verið tekin svo ákvörðun að vinna aftur sérstaka aðgerðaáætlun borgarinnar gegn kynbundnu ofbeldi og ég held að
við sem borgarstjórn hljótum að fagna því. Það bara eðlileg viðbrögð við þessari stöðu sem upp komin. Og í lokin þá finnst mér mjög mikilvægt að við sem kjörnir fulltrúar og við sem hér sitjum í borgarstjórn Reykjavíkur að við hlustum þegar að þolendur tala. Takk fyrir mig. Þá hefur borgarfulltrúin Elín Oddný Sigurðardóttir lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúin Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Herra forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Já, ég vil þakka borgarfulltrúanum Heiðbjörgu Hilmisdóttur fyrir að koma hér upp og fara yfir þessi drög að tillögum ofbeldisvarnanefndar og forsnefndar. Og vegna þess að þetta eru aðeins drög að þá eru nokkrir þættir. Borgarfulltrúinn Björn Blöndal kom ágætlega inn á þetta. Það er mjög margt sem snýr bara hérna inn á við varðandi okkur, kjörna fulltrúa og starfsumhverfi borgarinnar. En það var aðalega liður sem sagt 6 og síðan 9, 10, 11 og 12 sem að mér fannst ákveðin leyti tala saman. Og mér finnst vantaðarleiti inn í þetta bara áhersluna á netofbeldi. Vegna þess að við sáum það til dæmis eins og í MeToo-byltingunni sem íþróttakonurnar stofnuðu til. Hvað upphaf rosalega margs af þessu eru netsamskipti til þess að byrja með. Og ég heyri það á skólafólki, bæði nemendum og kennurum og þeir sem að vinna í þessu umhverfi að hef ekki heyrt það samt frá íþróttahreyfingunni nema bara í gegnum þessa MeToo-byltingu að ofbeldið á sér mjög farið að færast að miklu leyti úr maður á mann eða hópur á mann í raunheimi og yfir í netheima. Og ég vil bara beina þeirri áskorun við loka drög á þessu að það verði tekið inn eins og varðandi gátt fyrir börn. Ég held að sé mjög mikilvægt að við segjum bara við ætlum að skoða hvort að rétt sé að opna fyrir gáttina. Alveg klárlega eru kostir og gallar á því að opna. Við gerum alveg ráð fyrir að fólk upplifi kannski ofbeldi eða börn með mismunandi hætti. En engu að síður þá er netið og samfélagsmiðlunni orðnir þeim sem tamnir til tjáninga. Og reyndar okkar fullorðna fólkinu líka. Og oftar en ekki heyrir maður fólk að börn segja ég ætla ekki að hringja í hann eða ég sendi bara SMS eða Snapchat eða Instagram. Það er fólk og einstaklingar eiga orðið í dag að miklu leyti til auðveldara með að tjá sig í gegnum samfélagsmiðlana. Og þess vegna finnst mér alveg rétt að skoða það með mjög víðsýnum gleraugum að þessa gátt fyrir börnin hvað það varðar. Og einnig inn í sífræðslu og árverkni átök að það sé ekki eingöngu bara kynningar eða námsefni prentað, heldur notum við okkur smátt á samfélagsmiðlana þar sem það á við. Og hvað varðar netofbeldi að þá hefði ég sérstaklega viljað sjá það undir lið 6 líka. Þess tekið einhverjum leiti allavega það skrifað inn í þessa tillögur sem við erum að fara af stað með hér. Því að skilgreining á kynbundnu og kynferðislegu áreitni og ofbeldi að það er alveg augljóst öllum að stór og mikill partur af þessu fer fram á netinu. Þar sem að oft einstaklingar undir lögaldri eru hvattir til þess að gera þar hluti sem þeir myndu ekki gera fyrir framan bekkinn sinn eða félagana, eins og til dæmis sendingar á nektarmyndum eða einhverju öðru slíku. En það er náttúrulega bara þröngsýni ef við höldum að það eigi sér ekki stað.
Þannig að fræðslan þarf að koma og taka alveg sérstaklega til þessa þátta. Að öðrum kosti að þá styð ég tillöguna og en að því gefnu að það verði sérstakir þættir tala netofbeldi í tengslu við kynferðis og kynbundið og kynferðislega áreitni og ofbeldi. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og þá tekur borgarstjóri næsta máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka bæði ofbeldisvarnarnefnd og forsætisnefnd fyrir þessar tillögur og vinnuna þar að baki og sérstaklega borgarfulltrúa Heiðu Björgu Hilmisdóttur sem að mælti fyrir þeim hér. Það bæði mikilvægt að bregðast við og útfæra þá þætti sem að eru ekki nógu þroskaðir og hefur komið í ljós að vanti á. Og hér eru veigamiklar tillögur eins og áhættumat á starfsemi borgarinnar sem að í raun aðferðafræði sem að lítur að því, en ég held að samtali við svona þriðja geirann, þriðju aðila sem að treyst fyrir mikilli ábyrgð, bæði starf með börnum og öðru skiptir líka mjög miklu máli, þannig að borgin öll og ekki bara starfsemi Reykjavíkurborgar standist þær kröfur sem við viljum gera til góðs umhverfis, bæði uppeldisumhverfis en líka samskiptaumhverfis í öllum samskiptum kynjanna. Ég held að þessar tillögur og samþykkt þeirra hér í dag sé mikilvægt skref í þá átt, en auðvitað bara skref. Það þarf að fylgja þessu vel eftir og standa vaktina og við höfum sýnt það hér bæði í umræðunni og í fyrri ákvörðunum sem hér hafa ágætlega verið raktar á undanförnum árum að þá vakt viljum við sannarlega standa. Þannig borg á Reykjavík að vera. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og þá tekur til máls borgarfulltrúinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, kæru borgarfulltrúar, ég þakka fyrir góða umræðu. Eins og þið sjáið í tillögunum þá eru þær sem hægt vera að kostnaðarmeta kostnaðarmetnar og annað mun verða þá lagt fyrir borgarráð eftir því sem út úr því kemur. Ég legg auðvitað til að þessar 12 aðgerðir verði samþykktar. Það eru reyndar fleiri tillögur, eins og borgarfulltrúi Sigurbjörn Blöndal kom inn á, hún varst mikilvægt að við færum út úr húsi. Eins og ég sagði fyrst, þá horfum við fyrst og fremst svolítið inn á við í þessari lotu, getur maður sagt. Upphaflega tillagan frá 5. desember var í rauninni bara starfsfólk borgarinnar og kjörnir fulltrúar, en síðan bættum við þjónustuþegunum við þegar á leið. En mannréttindastefnan vissulega mun vera víðar. Og líka í rauninni gátt fyrir börn samstarfi í íþróttahreyfinguna og fleiri atriði af þessum aðgerðum sem að munurinn líka ná út fyrir borgarumhverfið. Ég sammála borgarfulltrúa Elínu Einarsdóttur það. Guð, Elínu Oddnýju, já, fyrirgeðu Elínu Oddnýju, það að þessar tillögur eru auðvitað bara hluti af stærri heild og það mikilvægt að hafa það í huga eins og ég fór yfir í upphafi. Og við tókum svo sem ekki einu sinni til allt saman. Borgarstjóri hafði líka haft samband við Borgarleikhúsið og fleiri stofnanir sem tengjast Reykjavíkurborg með einhverjum hætti og við vorum svo sem ekki að tína það til í tillögunum. En þið vitið af því. Og eins og borgarfulltrúi Elín Oddný kom inn á, að þá búið ákveðið að gera sérstaka aðgerðaáætlun gegn kynbundnu ofbeldi og kynferðislegu ofbeldi og ofbeldi gegn börnum í ofbeldisvarnarnefnd, og ég held að það sé gríðarlega mikilvægt vegna þess að í ofbeldisvarnarnefnd sitja einmitt þessi þriðju aðilar sem að borgarstjóri nefndi hérna áðan. Þannig að inn í þeirri aðgerðaáætlun getur verið eins og árvekni átakir sem að Stígamótur í núna, sjúk ást sem ég vonaði að velkynnt ykkur og fleira slíkt sem að þá getum við náð þessu svona svolítið í heild hvað að vera í Reykjavíkurborg, hvað eru þessir aðilar og við öll, þá lögregla, embætti landlæknis,
Stígamót og kvennaathvarfi og fleira að gera til þess að koma í veg fyrir að í Reykjavík líðist ofbeldi, því það auðvitað það sem við erum alltaf að reyna að vinna gegn. Og þar inni auðvitað líka lögreglan, eins og þið þekkið, og við erum bara stöðugt að leita leiða og ég held að það verði gott að taka þetta allt saman í eitt skjal. Þó að vissulega sé þetta allt saman í mannréttindastefnunni með einhverjum hætti. Svo það hún Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir kom inn henni fannst vanta áherslu á netofbeldi. Það reyndar alveg rétt að það ekki nefnt sérstaklega í þessum tillögum neins staðar að ofbeldi á netinu sé eitthvað sem við ætlum að horfa á sérstaklega, en ég lít á það í rauninni sem annað ofbeldi og mér finnst þetta bara ágætis ábending því að þetta auðvitað orðið gríðarlega umfangsmikið og stór hluti af því ofbeldi sem fólk verið fyrir á netinu. Þannig að ég bara lít svo á að það sé hluti af eins og til dæmis tillögu 6 þegar verði farið að gera fræðsluefni árvekni að það verði bara líka fjalla ofbeldi á netinu. Og þegar undir hennar ræði þá rifjaðist upp fyrir mér að held að verið fyrra sem að danska mannréttindastofan vakti athygli á því að meðan ofbeldi og svona óeðlilegt samtal á sér stað á netinu þá það samkvæmt þeirra könnunum helmingur landsmanna í Danmörku sem ekki treystir sig til að taka þátt í opinberri umræðu á netinu af því að þeir eru bara hræddir við að verða fyrir einhverjum árásum eða eitthvað slíkt. Og það getur auðvitað ekki talist kannski lýðræðisleg umræða ef bara helmingur landsmanna þorir að taka þátt. Sökum þess að hinir eru hræddir að verða fyrir og þá sérstaklega konur. Og ég sá líka í fyrra að það var gerð könnun meðal 500 stjórnmálakvenna í 107 löndum. Þar sem að ríflega helmingur þeirra stjórnmálakvenna sagðist hafa fengið sendar ógnandi skilaboð eða einhvers konar hótanir. Þannig að þetta gríðarlegt vandamál líka á netinu þó það birtist auðvitað öðruvísi. Þannig að svo athugasemd var bara alveg mikilvæg. En annars þakka ég bara kærlega fyrir umræðuna. Við erum auðvitað bara full bjartsýni að við komum þessu allir í verk núna, bara hratt og örugglega. Þetta auðvitað mikið, áhættumatið mikið, það þarf að fara yfir margt. Það eru margir starfsmenn borgarinnar sem koma til með að vinna þessu með okkur, en ég finna að það mikill áhugi og ég held að við skiljum öll að þetta eitthvað sem við verðum að gera. Því auðvitað eigum við alltaf að gera allt sem við getum til að koma í veg fyrir að fólk verði fyrir ofbeldi. Þá hefur borgarfulltrúinn Heiða Björk Hilmirsdóttir lokið máli sínu öðru sinni og fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs. Forseti hyggst bera upp allar tillögurnar í einu nema þið séð andmælt sérstaklega. Nei. Samþykk. Það samþykkt samhljóða eða? Já. Takk. Já. Þá næsta dagskrá tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Bjartrar framtíðar, Vinstri grænna, Pírata og Framsóknar og flugvallavinna áskorun til Alþingis að tryggja fjármuni til brýnna endurbóta á Vesturlandsvegi. Ekki rétt að það eru tvær tillögur á dagskrá fulltrúa, ekki rétt að taka Endilega. Já, það sjálfsagt að vera við því. Að það sé tekið undir einu lið. Já. Þá tekur borgarstjóri fyrst til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ber fram svohljóðandi tillögu að áskorun til Alþingis að tryggja fjármuni til brýnna endurbóta á Vesturlandsvegi með leyfi forseta. Borgarstjórn skorar á Alþingi að tryggja fjármuni til brýnna endurbóta á Vesturlandsvegi í þágu umferðaröryggis. Alls voru 700 milljónir króna boðaðar til verkefnisins á samgönguáætlun skömmu fyrir þingkosningar 2016, en þeir fjármuni voru jafnharðan skornir niður á fjárlögum að kosningum loknum. Sömu sögur að segja af fjárlögum ársins í ár. Reykjavíkurborg hefur unnið á útfærslu framkvæmdanna ásamt vegagerðinu og deiliskipulag vegna verkefnisins tilbúið til auglýsingar, ekkert ætti því að vera vanbúin að fjármagna hana og koma til framkvæmda. Tilvitnun lýkur. Það kunnarinn frá þurfa að segja að
í undirbúningi allnokkuð skeið hafa verið úrbætur og umferðaröryggismálum á Vesturlandsvegi og lýsing að deiliskipulaginu var kynnt á síðasta ári og undirbúningur hefur staðið býsna lengi. Deiliskipulagið fór síðan ákveðinn hægagang þegar óvænt var fjármunum sem að höfðu verið boðaðir á fjárlögum tvisvar að ég hygg var kippt út af þeim á lokastigi. Þetta hefur verið ákveðinn pólitískur óstöðuleiki í landsmálunum og ríkisstjórnin ýmist setið eða ekki setið við afgreiðslu fjárlaga en það kom auðvitað mjög óvart þegar mjög svo metnaðarfull samgönguáætlun sem aðeins var nokkura vikna gömul var kippt úr sambandi haustið 2016. Það var svo komið svolitlir peningar inn í einhver verkefni síðan en þetta verkefni hefur ekki notið þess, þvert á móti að þá samkvæmt þeim upplýsingum sem að okkar fulltrúar í þessu samstarfi hafa ennþá óvissa það hvort að fjármunir í verkefnið verði á fjárlögum næsta árs. Á áætlun ársins raunar hringtorg og undirgöng við Esjumela og tilheyrandi stígagerð sem borguð af borginni en það eru 200 milljónir sem að ríkið leggur í þetta en ekki í framkvæmdinni í heild. Ég vonast til þess að borgarstjórn standi saman þessa áskorun og taki þar undir áskoranir íbúasamtaka Kjalarness og Hverfisás Kjalarness sem að hafa verið í fararbroddi og haldið þessari umræðu á lofti, auk raunar nágranna sveitafélaga Reykjavíkur á Vesturlandi. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Herra forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég tek undir þessa tillögu sem hérna lögð fram og óska eftir að fara meðflutningsmaður á tillögunni. Þá hefur borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og forseti telur sjálfsagt að verða við ósk borgarfulltrúans að vera meðflutningsmaður á fyrirliggjandi tillögum. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég fagna þessari umræðu enda mjög brýnt að málefni Vesturlandsvegar á Kjalarnesi séu rædd hér í borgarstjórn. Þetta mál ekki nýtt af nálinni, síður en svo. Þessi vegur hefur lengi verið með allra hættulegustu vegum á Íslandi og þar hafa orðið því miður mörg alvarleg slys og það langt síðan farið var að benda á nauðsyn þess að huga að úrbótum þarna. Þarna mikil og vaxandi umferð eins og við þekkjum og það hefur margoft verið bent á að vegur eins og þessi með hættulegustu vegarköflum á Íslandi. Það að segja þessir einbreiðu vegarkaflar svonefndu út frá borginni, Keflavíkurvegurinn, Suðurlandsvegurinn og Vesturlandsvegurinn. Og það hefur lengi verið bent á nauðsyn þess að þurfa að gera þá öruggari og það hefur verið helst gert með aðskilnaði akreina. Aðskilnaði akreina, annarkvort með 2+2 vegi eða 2+1. Og það í sjálfu sér útfærslu atriði hvaða leið verður fyrir valinu. Ef að við sjáum það að það ennþá, við ennþá eftir að ljúka Keflavíkurveginum eða Reykjanesbrautinni
Á stærstan hluta þess vegar komið 2+2 en ég hygg að sé 9 kílómetrar sem á eftir að ljúka. En það hins vegar þannig að á þeim kafla sem tvöfaldur þá hefur, ég held ég geti sagt að það hefur varla orðið banaslys síðan sem var mjög algengt áður. Ég hygg að á þeim kafla sem hefur verið tvöfaldar þar hefur semst öryggið stóraukist og ég held að þar með minnir að hafa orðið eitt banaslys síðan. En þessi vegir eru hættuleg vegna þess að þegar að þessir einbreiðu vegakaflar sem eru hálfgerðar hraðbrautir á íslenskan mælikvarða, þegar það gerist þess að það kemur eitthvað fyrir og ökumaður fer óvart yfir á rangan vegarhelming, þá svo umferðin svo mikil sem kemur á móti að við slíkar aðstæður þegar er mikil umferð þá eru yfirgnæfandi líkur á að það verði árekstur og þetta eru svokallaðir, leyfum mér slett á ensku, head-on árekstrar. Þeir verða gífurlega harðir af því það bíll sem kemur á móti bíl og yfirleitt á miklum hraða og yfirleitt miklu alvarlegir árekstrar sem verða til dæmis þegar bílar eru að aka samsíða og rekast saman. Þannig að við sjáum mörg dæmi það á þessum vegum, áður á Reykjanesbrautinni og núna á Suðurlandsvegi og Vesturlandsvegi, að þegar að slys verða þar þá geta þau orðið mjög alvarleg og það nú bara einu sinni þannig að ef ástandi var eins og ætti að vera í vegamálum landsmanna að fé til vegamála væri forgangsraðað algjörlega út frá umferðaröryggi, að það veri forgangsraðað þannig að fækka slysum, þá er algjörlega ljóst að fé væri forgangsraðað í þágu mislægra gatnamóta í Reykjavík á nokkrum stöðum annars vegar og hins vegar í því að aðskilja akreinar á þessum umferðarmiklu vegaköflum út frá Reykjavík á 3 stöðum. En eins og ég gat að brekkunin á Reykjanesbrautinni hefur tekist mjög vel út frá umferðaröryggislegu sjónarmiði. Á nokkrum stöðum á Suðurlandsvegi eru 2+1 kaflar. Það hefur líka gefist mjög vel. Þar hafa akreinar verið aðskildar og því verkið verður haldið áfram en þarna þarf að hefjast handa sem fyrst á Kjalarnesi og auðvitað verið aðskiljast að það geti orðið í tengslu við Sundabraut, eitthvað framkvæmdi þannig, en við vitum að þetta og það kannski önnur umræða, þetta að verða, þessi Sundabraut að verða erfiðari og erfiðari, þannig og við sjáum það að minnsta kosti að það þarf lengri undirbúningstíma heldur við erum að tala hér, þannig að við mögum auðvitað ekki falla í þá gryfju að fresta vegabótum á Vesturlandsvegi með því að fara að tala með Sundabraut í huga. Þessar úrbætur á Vesturlandsvegi eru svo aðkallandi að það þarf að ráðast í þær strax og hefði átt að vera búið að ráðast í það fyrir löngu og eru auðvitað hægt að ráðast í þær og svo bara kemur Sundabrautin seinna. En hins vegar það þannig að borgarstjórnin hér og þá sérstaklega meirihluti borgarstjórnar hefur ekki verið með vegamálinu við svo getum sagt í fókus. Skilaboðin sem hafa komið frá Reykjavík og borgarstjórn Reykjavík því miður árum saman hafa verið í þá áttina að það eigi engar stórframkvæmdir í samgöngumálum að eiga sér stað í Reykjavík og 2013 var talað 10 ára stopp í því sambandi og þó ég átti mig svo sem alveg á því að svo umræða átti kannski ekki endilega að ná til vegarkafla í nágrenni höfuðborgarsvæðisins, þá verður því ekki að móti með alltaf þarna upp á Kjalarnesi. Kjalarnesi hluti af Reykjavík. Þannig að ég hygg að mjög margir hafi skilið þannig að þetta stórframkvæmda stopp sem vinstri meirihluti beitti sig fyrir hér á síðasta kjörtímabili, hann hafi átt að ná til allra stórframkvæmda í vegagerð, einnig breikkun vegarins á Kjalarnesi. Þannig að það er ekki skrítið að samgöngu yfirvöld hafi ályktað sem svo að þetta verði ekki í forgangi hjá borginni. Það hefur einfaldlega ekki verið þannig. Og svo auðvitað líka ástæða að það hefur gengið erfiðlega að fá fé til vegaframkvæmda í Reykjavík bara yfir höfuð. Eitthvað höfum við þó fengið, en það verður bara að segjast eins og það hjálpaði ekki málstað okkar í þessu máli að meirihluti borgarstjórnar hér hefur unnið gegn samgönguframkvæmdum við umferðarmannvirki í Reykjavík á því svæði.
ef svo má segja, sennilega eina sveitarfélag landsins sem hefur barist gegn því að fá samgöngumannvirki, umferðarmannvirki á vegum ríkisins til viðkomandi sveitarfélags. En það verður vonandi Eyjólfur hersast þessu leyti og vonandi verður núna breyting á, því að nú sjáum við það líka fyrir 2 tillögur sem við ræðum undir þessum lið, sem báðar fela í sér úrbætur þar sem bent á þörfina í úrbótum af vegamálum á Kjalarnesi. Þessar tillögur eru keimlíkar og þó ekki alveg, og borgarfulltrúi kynnti áðan tillögu meirihlutans. Mér líst að mörgu leyti vel á tillögu. Ég velti fyrir mér bara það þarna setning eins og það sem verið að tala þessar söguna, 700 milljónir króna boðað til verkefnis samgönguáætlun. Þetta svona, þannig að sér maður, þetta er sennilega á að vera að pilla á ríkisstjórnina. Og eitthvað sögurskýring, ég hef ekki algjörlega kynnt þessa sögurskýringu, en ef úti það færi þá gæti sögurskýringin verið öðruvís og náðu lengra aftur, mín vegna. Öðru lítið líst mér ágætlega á þessa tillögu. En ég ætla að kynna tillögu Sjálfstæðisflokksins í þessum efnum. Kannski er hægt að krefast þess að sú tillaga sinna lengra, hún sé tekin fyrir á undan. Kannski er hægt að samþykkja bara báðar tillögur undir sama lið. Hver veit, það sjálfur sér ekkert sem bannar það væri kannski æskileg niðurstaða. En tillaga okkar Sjálfstæðismanna er svo hljóðandi með leyfi forseta. Borgarstjórn Reykjavíkur lýsir yfir eindregnum vilja sínum til þess að sem fyrst verði ráðist í úrbætur á Vesturlandsvegi og á Kjalarnesi í því skyni að draga úr slysahættu þar. Nýlegir atburðir hafa enn einu sinni sannað að umræddur vegakafli hættulegur og að nauðsynlegt að breikka veginn og aðskilja akreinar á honum. Borgarstjórn skorar á ríkisvaldið að veita sem fyrst fé til umræddra vegabóta og lýsir sig reiðubúna til þess að tryggja skjóta og vandaða meðferð varðandi skipulagsþátt málsins í góðri samvinnu allra aðila þess, þar á meðal íbúa Kjalarness. Eins og ég segi, ég held að tillögurnar séu báðar vel meinandi og fjalla svona mestuleyti sama hlutin. Það væri hægt að fara betur yfir söguna í þessu máli og hversu miklu þrýstingur hefur verið á þessar vegabætur á vegum borgarinnar, og ég held að stofnanir borgarinnar hafi ekki lagt nægilega áherslu á það við ríkið að fara þessar framkvæmdir, en við þurfum svo sem ekki að vera í miklum sögurskýringum hér. En mér finnst miklu máli í þessu skipta, í þessu sambandi, að þetta atriði eins og kemur fram í tillögu okkar Sjálfstæðismanna, að það verði rík áhersla lögð á skipulagsþátt málsins í góðri samvinnu allra aðila, þar á meðal íbúa Kjalarness. Við vitum að þetta er stórt mál fyrir þá. Þetta er, við getum sagt að við vitum að Kjalarnesi er íbúðahverfi með ákveðnum kostum. Þar er þéttbýli, 700 manna þéttbýli, síðan er þetta mesturhluta sveit, og við höfum nú fjallað um það þegar við fjallum málum í Kjalarnesinga, sem við gerum nú kannski betur á næsta fundi, að þetta er svona sveit í borg. Þegar að Kjalarnes sameinast Reykjavík þá var mikil áhersla lögð á það að þarna væru góðir landkostir, þarna væri stutt í náttúruna, og við vildum á sama hátt leið og við tækjum Kjalarnesi til Reykjavíkur, svo má segja, þá vildum við áfram leggja áherslu á þá kosti, því ótvíræðu náttúrugæði sem felast í því að búa á Kjalarnesi, og taka skipulagsákvarðanir svona út frá því. Og nú sjáum við að þarna er hraðbraut sem fer fram hjá þéttbýlinu, og eins og sumir hafa orðað, klífur þetta sveitarfélag í tvennt nánast. Það þarf auðvitað að standa þannig að framkvæmdum að þær séu gerðar í sem bestri sátt við Kjalarnesinga, og þetta skiptir líka máli varðandi einstök vegamót. Það eru eitt af því sem gerir Vesturlandsveg á Kjalarnesi hættulegan er það eru nokkur vegamót sem eru þarna mjög hættuleg, og rauninni furða þar skuli ekki hafa verið fleiri slys, vegna þess að þá erum við að tala um hæga umferð sem kemur úr íbúðahverfinu eða frá afleggjurum frá Brautarholti eða öðrum bæjum. Mjög hæg umferð sem kemur inn á það sem ekki hægt að kalla annað en hraðbraut. Og þess vegna skiptir miklu máli í útvarpstunni, held ég, að hafa gott samráð við íbúa og finna lausn sem eykur ekki síður umferðaröryggi Vesturlandsvegar á þessum stað sem svona innan sveitarvegi á Kjalarnesi, heldur en sem hraðbraut sem liggur í gegnum sveitarfélagið. Þannig að mér finnst
þetta mikilvægt og rauninni bara fagna því að á sama fundi þá komi 2 tillögur í þessa veru og í sjálfu sér, og ég velti því fyrir mér, ég las hérna fyrir fundinu, velti því fyrir mér þetta eru 2 tillögur sama efni, hvora tillöguna á að taka fyrir fyrst, þá sem gengur lengra. Nú kannski það álitamál, kannski bara hægt að taka það fyrir báðar. Áhugavert að heyra skoðun forseta á því máli. Ég persónulega tel ekkert vera því til fyrir stöðu. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og þá veitir borgarstjóri andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, bara til áréttingar. Þegar hér var verið að leggja eitthvað út frá því að hinn svokallagi vinstri meirihluti hefði verið að breyta samgönguáætlun á Alþingi og haft mikið það að gera hvað var skorið niður og það var jafnvel látið að liggja höfuðborgarsvæðið að fer alveg óvenju illa út úr þessu niðurskurði. Það er alls ekki rétt. Þetta var samgönguáætlun sem að þáverandi ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks setti fram nokkrum vikum fyrir kosningar, nánar tiltekið 12. október 2016. 2 mánuðum síðan voru samþykkt fjárlög. Það hefði þurft 14 milljarða en þessi stað voru 4,5 milljarðar. Stærstu verkefnin sem að voru skorin voru vegur Teigsskóg, Dettifossvegur, hringvegurinn Berufjörð og ný brú í Hornafjarðarfljóti. Sá landshluti sem kom vest var mest fyrir barna og svo voru vestfirðir með 1200 milljónir króna. Og næstmesti niðurskurðurinn var á sunnanverðum Austfjörðum. Og þannig mætti áfram telja. Það eru fyrir áhuga fólk þetta, það er mjög gagnlegt að leita fréttum Kristjáns Más Unnarssonar sem voru mjög grafískar þetta og listuð þetta allt saman. Og með því er ég ekki að gera lítið úr þessum landsvæðum eða þessum verkefnum, heldur bara í raun að undirstrika að svona málflutningur er bara alls ekki boðlegur. Við skulum bara ræða Vesturlandsveginn, ræða það hvernig þessum flokkum dettur í hug að gera gervi samgönguáætlun fyrir kosningar sem síðan er gjörbreytt eftir kosningar, ekki bara einu sinni, heldur 2 svar. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það er næstum því aðdáunarvert hvernig borgarstjóri reynir að breiða yfir eigin klúður og skussahátt í þessu máli með því að fara að tala allt aðra hluti. Þegar ég var að tala að það sem menn hefði mátt standa sig betur, þá átti að sjálfsögðu við þá stefnu vinstri meirihlutans í Reykjavík og í rauninni 2 síðustu vinstri meirihluta í því að afneita, hafna samgöngubótum frá ríkinu. Get alveg tekið til það eru í sögulegu samhengi þá höfum við fengið allt of litla fjármuni frá ríkinu til samgöngubóta í Reykjavík. En það sem gerðist þetta síðasta kjörtímabili 2013 mann rétt var það að í fyrsta sinn þá fór meirihlutin hér í borgarstjórn, þá hafnaði hann samgönguframkvæmdum. Þá hafnaði hann ýmsum hugmyndum sem ég hefur samgönguframkvæmdir í Reykjavík og stóða svo undir samgöngustoppi. Og það var þetta sem ég var að tala borgarstjóri góður. Það var þetta sem ég var að tala en borgarstjórinn, hann heyri bara það sem hann vill heyra og kom hér í andsvar og sagði að ég hefði verið að tala samgönguáætlun. Ég myndist ekkert að samgönguáætlun í mínu máli, en það má hins vegar alveg fjallum þessa samgönguáætlun. Ég er alveg sammála því, það er auðvitað miður að miklu fé var veitt inn á samgönguáætlun og svo verið eitthvað tekið út. En það er ekkert nýtt, það hefur bara gerst, það hefur gerst á hverju kjörtímabili, það hefur verið samþykkt á Alþingi metnaðfull samgönguáætlun. Svo lítur hún bara fjárlögum eins og annað og bæði vinstri og hægri stjórnir sem að þurft að skera niður til þess að fjárlögin gangi upp. Metnaðfullar áætlanir, ekki bara í samgöngumálum heldur miklu víðar. Þetta var í fjallum, en ég styð það að við skulum bara tala hérna Vesturlandsveginn og sleppa því að fara að tala Fjallabaksleið eða Teigsskóg eða Hornafjörð eins og borgarstjóri gerði hér. Við skulum bara einblína á Vesturlandsveginn, hann er málefni dagsins. Það er mjög gott að vinstri meirihlutin skuli vera að hverfa frá þeirri stefnu að hafna samgönguframkvæmdum í Reykjavík, stórframkvæmdum,
og þá skulum við bara sameinast það að biðja þessa stórframkvæmd. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, ég heyri að það örlar á því að borgarfulltrúinn viðurkenni að það sem þetta mál snýst að þetta verkefni var á samgönguáætlun en hlaut ekki fjárveitingu og fjárlögum og það þarf að fá fjárveitingu og fjárlögum til að verða veruleika. Þetta frestaðar framkvæmdir, þá iðulega verið að vísa til framkvæmdir sem voru aldrei á samgönguáætlun. Það önnur umræða. Nú erum við að tala Vesturlandsveg sem var á samgönguáætlun, var tekin út af samgönguáætlun og við höfum upplýsingar það að þessi ennþá í óvissu hvort það komist á samgönguáætlun. Og það ætlum við að senda áskorun vonandi öll sem eitt. Þá hefur borgarstjóri lokið að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti góða borgarfulltrúar, já, ég tek undir með borgarstjóra. Við skulum bara sameinast það að biðja þessa framkvæmd og biðja það að hún fari á samgönguáætlun. Það er alveg rétt að framkvæmdir þurfa að vera á samgönguáætlun en það sem ég var að draga fram áðan og ég vona að mér fyrirgefist það þó ég komi með þessa gagnrýni á meirihlutann. Við sjáum það með flestar stórframkvæmdir í vegagerð hvar sem þeir eru á landinu að þá er slíkar stórframkvæmdir fást yfirleitt ekki baráttulaust. Yfirleitt að baki margra ára, jafnvel áratuga barátta viðkomandi sveitarstjórna fyrir þessum framkvæmdum. Og ég bara mjög ánægður með að þessar tillögur þar skuli liggja hérna fyrir fundinum og sjálfsögðu þarf að koma hérna skýr viljayfirlýsing frá okkur að þetta fari inn á samgönguáætlun og fjárlög og hvað eina. En ég var bara að koma inn á þessa gagnrýni sem borgarstjóri var mjög viðkvæmur fyrir að þegar maður lítur til í síðustu ára þá hefur ekki verið nægur þrýstingur frá Reykjavíkurborg, frá borgarstjórn Reykjavíkur á að fá slíkar stórframkvæmdir í vegagerð hingað á höfuðborgarsvæðið. Hvorki þessa framkvæmdni aðrar. Þess vegna rauninni bara, hér þó kannski að vera tímamóta á þar sem við erum í borgarstjórn, bæði meirihluti og minnihluti sameinast það að biðja stórframkvæmd í vegamálum til Reykjavíkur. Yfirleitt það þarf að biðja þetta til þess að framkvæmdir fáist og setja þrýstingar á ríkið og það að við skulum núna vera þess að fundi sameinuð að biðja þetta, það er bara frábært og það eru bara kærkomin tímamót sem hefur svo sannarlega mátt verða miklu fyrr. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari öðru sinni og næst tekur til máls borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Herra forseti, borgarstjóri ágæta borgarstjórn. Já, ég var einmitt svo ánægð að sjá þessar tvær tillögur komnar hérna fram því að það liggur alveg ljóst fyrir að við erum sammála þetta. Það sem að skiptir máli náttúrulega fyrsta lagi og þess vegna ákveðið vera flutningsmaður á þeirri tillögu að tryggja fjármuni til verkefnisins. Tillaga sjálfstæðismanna, hún náttúrulega snýr kannski meira að því hvernig við ætlum síðan að vinna verkið. Þannig að ég trúi því að sambærileg tillaga verði að minnsta kosti lögð fram ef hún verður ekki samþykkt hér núna. Ekkert mál að samþykkja hana. Þegar það liggur fyrir að peningarnir eru komnir í verkið. En að því sögðu að þá náttúrulega öllum sem hérna inni sitja ljóst að þetta málefni á dagskrá því þarf að koma kosningar. Þá hefur borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti góðir borgarfulltrúar, ég fagna þeim tillögum sem hér eru lagðar fram í dag. Ég beið lengi eftir þeim. Ég hef oft talað fyrir því að við þurfum að fara í úrbætur í vegamálum á Kjalarnesi. Í mörg ár, fyrir daufum eyrum. Og ég tek undir með borgarfulltrúanum Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur að það ljóst að það styttist í kosningar. Það eru 27. maí. Og þá þarf að fara að gera bragarbót á því sem hefur ekki verið gert á Kjalarnesi í svo allt of mörg ár. Ég man ekki hversu margar ræður ég hef haldið hér í borgarstjórn og í nefndum og ráðum á vegum Reykjavíkurborgar málefni Kjalarness. Á þess að það væri tekið undir minn málflutning
eða tekið undir málflutning íbúana sem þar búa. Við fengum í gegn hér í meiri hluta sjálfstæðismanna og framsóknarmanna á kjörtímabilinu 2006-10 að það voru gerð undirgöng undir Vesturlandsveginn til þess að tengja betur Grundarhverfið við sveitina sem var mikil bót og var til þess að umferðaröryggi barnanna sem voru á leið í skóla var meira. Við fengum líka blikkskilti við Grundarhverfið sem að segir til hraða, sem til þess fallið að reyna að draga úr hraða við hverfið sjálft. Og þá fengum við líka hraðamyndavél á Vesturlandsveginn sem að ég veit að hefur líka dregið úr hraða. Ekkert er þessu að þakka vinstri meirihlutunum sem að hér hafa verið. Og ég minnist þess að borgarstjóri Dagur B. Eggertsson kom margsinnis á fund með íbúasamtökunum þegar ég var formaður í hverfisráði Kjalarness. Ýmsu var lofað, en ekkert var efnt. Og ég ætla að vona að þetta sé ekki bara kosningabrella og menn munu standa við það að fara fram á vegabætur og úr þeim verði. Það hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og þá veitir andsvar borgarfulltrúin Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, ég er algjörlega ósammála borgarfulltrúi Mörtu Guðjónsdóttur og Sveinbjörgu Birnu að kosningabrellu sé að ræða, að ræða áskorun til Alþingis og eins og borgarfulltrúarnir ættu að þekkja að þá er íbúafundur, þá standa íbúasamtökin á Kjalarnesi fyrir fundi núna eftir 2 daga í samvinnu við Hverfis á Kjalarnes, bæjar og sveitarstjórnir Kjósarhrepp, Hvalfjarðarsveitar, Skorradalshrepp, Akraneskaupstaðar og Borgarbyggð vegna Vesturlandsvegarins. Þannig að það er miklu frekar það að borgarstjórn er núna að verða við þessari áskorunum sem hafa verið og sérstaklega þau ljósi þessa fundar sem verður eftir 2 daga með því að bregðast við og skora á Alþingi að leggja fjármagn í þessar mikilvægu framkvæmdir. En auðvitað getum við staðið hér og rifist það hvort eitthvað sé að gerast eða á að gera eitthvað vegna þess að það eru kosningar eftir rúma 3 mánuði. Það sem skiptir mestu máli það að borgarstjórn er öll sammála það að skora á Alþingi að grípa til aðgerða og lagfæra þetta. Þá hefur borgarfulltrúin Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held að borgarfulltrúin Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir sé kannski ekki nægjanlega vel upplýst það að það hafa verið haldnir fjölmargir íbúafundir á Kjalarnesi, þar sem ýmsu hefur verið lofað og ekki verið efnt. Og samskonar fundur, og er núna 50 á Kjalarnesi, hefur verið haldinn mjög oft, þar sem að íbúar krefjast úrbóta, þar sem að íbúar hafa áhyggjur af börnunum sínum sem að eru í Kleppsskóla sem er rétt við Vesturlandsveginn án þess að á þá hafi verið hlustað. Þannig að auðvitað lítur þetta út sem kosningabrella, eins og svo margt annað sem er að koma fram núna á síðustu mánuðunum rétt fyrir kosningarnar. Þá hefur borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, tillagan sem liggur hérna frammi er áskorun til Alþingis. Það er ekki alþingiskosningar í vor, það eru sveitarstjórnarkosningar. Og það er nú alveg merkilegt með það að Sjálfstæðisflokkurinn er nú búinn að vera hérna í flestum síðustu ríkisstjórnum að það hafi ekki verið lagðir fjármunir í þetta. Og enn og aftur eru sjálfstæðismenn, borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, að reyna að kenna borgarstjórnum eitthvað sem Alþingi á að sjá um. Þá hefur borgarfulltrúin Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni
og þá svarar andsvarinu öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Borgarfulltrúanum Guðfinnu Jóhannu Guðmundsdóttur á að vera full vel ljóst það að sveitarfélagið þarf að vilja fara í framkvæmd sem þessa og óska eftir henni. Nei, það var gerður hér samgöngusamningur til 10 ára við Jóhönnu Sigurðardóttur og Steingrím Sigfússon sem hefur orsakað það að hér hefur ekki verið farið í þær framkvæmdir sem eru bráðnauðsynlegar sem þessi. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs. Hér liggja fyrir, borgarstjóri hefur kvatt sér hljóðs. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla ekki að lengja umræðina mikið með því að fara í orðaskak þessa hluti og samningin eflingu almenningssamgangna. Verð þó að segja að hið röklega samhengi þetta að þessi framkvæmd sem við erum að ræða hérna var inn á samgönguáætlun 2016, var sett þar. Ekki með vísan til samningsins heldur vegna þess að hún væri mikilvæg. Hún var tekin út ekki í tengslu við neitt samning eflingu almenningssamgangna heldur vegna þess að þingmenn sem settu 10 milljarða inn á samgönguáætlun fyrir kosningar tóku og jafnharðan út eftir kosningar og gera það aftur árið seinna. Og ég skil að það sé vandræðalegt, en það ekki bara vandræðalegt, það graf alvarlegt. En ekki bjóða upp á það að það tengist samningi eflingu almenningssamgangna. Ekki bjóða okkur upp á það vegna þess að þessi framkvæmd fór þarna inn og var tekin út vegna allt annara hluta. Það var ein af fjölmörgum framkvæmdum sem var tekin út í þessum 10 milljarða niðurskurði. En gott og vel, ég ætla að leggja til að við myndum fresta inn á fundinum afgreiðslu á tillögunum og getum þá haft eitthvað samráð hvort við getum brætt eitthvað saman og gert það einni. Mér finnst ekki að hafa engin bragur á því að vera með 2 nánar samhljóða tillögur og mér finnst líka eitthvað hallarislegt við að samþykkja aðra og vísa hinni frá vegna þess að vera búið að taka afstöðu til málsins. Mér finnst langbest ef að borgarstjórn getur bara sameinast eitt texta og klára máli hérna í breiðri pólitískri sátt. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu. Forseti fagnar tillögu borgarstjóra að reynt verði að sameina tillöguna 2. Þær hafa báðar nokkuð sinn til ágætis og fram hefur komið í máli borgarfulltrúa að full samstaða málið efnislega. Þannig að forseti leggur til að þess verði frestað að koma með inn á fundinn sameinaða tillögu sem að allir borgarfulltrúar geta fellt sig við. Þá næsta dagskrá til að borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins 3. mál sem sé á dagskrá úrbætur í málefnum nemenda sem hafa íslensku sem annað tungumál. Og þá tekur til máls borgarfulltrúinn fyrstur Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég ætla að flytja hér eftirfarandi tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem úrbætur í málefnum nemenda sem hafa íslensku sem annað tungumál. Hún hljóðar svo: Borgarstjórn samþykkir að óháðum aðila verði falið að greina sérstaklega stöðu nemenda í grunnskólum Reykjavíkur sem hafa íslensku sem annað tungumál, skammstöfun ISAT. Umræddur aðili kanni hvað farið hefur úrskeiðis í kennslu ISAT nemenda í Reykjavík og komið með tillögur til úrbóta. Niðurstöður síðustu PISA-kannana sýna að lesskilningi ISAT nemenda hefur hrakað enn hraðar en hjá nemendum sem eiga íslensku að móðurmáli samkvæmt greiningu Menntamálastofnunar. Rannsóknir sýna að lítill lesskilningur bitnar á námsframvindu í öðrum námsgreinum. Já, kæru borgarfulltrúar, þetta svona hljóðar þessi tillaga og svo þið hefur tekið eftir þá er komin
hefur komið ný skammstöfun í íslenskt tungumál sem er frekar óþjál, ISAT, en það eru sem sagt nemendur sem hafa íslensku sem annað tungumál, eða sennilega stendur þetta fyrir íslenska sem annað tungumál. Og það er eins og það heyrið í tillögunni, þá er staða þessa hóps alls ekki nógu góð. Þessi málefni þessara nemenda hafa verið lengi til umræðu. Ég man vel eftir því á sínum tíma þegar ég satt reyndar ekki í menntaráði eða skóla- og frístundaráði eins og ég geri núna, þá kom fyrir þegar ég var að byrja sem borgarfulltrúi að ég kom þar inn nokkrum sinnum sem varamaður og man þá frá þeim fundum eftir ítarlegri umræðu málefni nákvæmlega þessa nemenda. Sigrún Magnúsdóttir, þáverandi formaður menntaráðs eða fræðsluráðs sem kannski hefur heitið þá, hún hafði mikinn metnað í þessu málaflokki og þá voru þetta ekki svo margir nemendur, langt í frá eins margir eins og eru núna, og það var lagt í töluverða greiningarvinnu á þeim tíma til þess að þjóna þessum nemendum sem best. Og ég man ekki betur en á sínum tíma að þær greiningar sem þá voru gerðar, þær voru vel viðunandi ef ég man rétt. Það þótti takast manni í byrjun, það þóttist taka þetta nokkuð góður árangur. En það er mikið vatn runnið til sjávar síðan og það bendir ýmislegt til þess að þessi góði hópur nemenda í okkar kerfi sé ekki að fá þá þjónustu sem hann ætti að vera að fá. Og það auðvitað það geta verið ýmsar orsakir fyrir því. Nú, við vitum að það er mikil fjölgun innflytjenda hér á Íslandi og það er stórmál auðvitað hvernig staðið er að aðlögun þeirra í skólakerfinu og stórmál hvort að þeim sem kennt í hópi til dæmis eða hvort að hópnum sé tvístra eins og kallað er. Nú, nýlega hafa mér borist ábendingar frá kennurum í kerfinu okkar að þeir fái í hendur sem umsjónarkennari, þeir fái í hendur nemendur sem tala tungumál algjörlega óskildi íslenskunni og þeir fái í rauninni ekki aðra aðstoð heldur en bara Google Translate. Og þetta er alveg ótrúlegt að heyra þetta, en þetta er því miður rétt, það eru dæmi þetta. Og þessir kennarar hafa kallað eftir meiri auðvitað aðstofinn í skólana, þeir hafa líka kallað eftir því því að þeir vita, til dæmis, ég getur bara nefnt eins og í arabísku sem dæmi, það við eigum til fólki í kerfinu okkar sem talar málið, en það er ekki margir og það er spurning í hve miklu mæli eigum við að dreifa þessum nemendum í kerfið þegar það skiptir auðvitað mjög miklu máli eins og bara allir hljóta að sjá að kennari manns tali manns eigið móðurmál. Og þess að það er að veltaði fyrir sér hversu mikið á framfylgja stefnuna og að tvístra nemendum sem mest, af því við höfum ekki nógu marga starfsmenn tala þeirra móðurmál. Væri þarna til þess sagt eins og kennarar hafa bent mér á að standa öðruvísið að kennslunni þannig að það væri tryggt þó að þyrfti að aka börnunum einhverja vegalengd að þegar það kemist í sinn skóla að þá væri kennari eða starfsmaður sem talaði þeirra tungumála geti hjálpað þeim. En sem sagt, það hefur vakið athygli í þessum málum öllum að í þeim hópi sem á eitt erlent foreldri, þá er árangur betri þegar erlenda foreldri er faðirinn og verri þar sem erlenda foreldri er móðurinn. Þarna töluverðan mun að ræða og þetta má greina í öllum námsgreinum sem eru prófuð, það er í lesskilningi, stærðfræði og náttúrufræði. Nú, þetta er mjög alvarlegt mál. Við sjáum að hlutfall þessara nemenda, hlutfall svokallara ISAT nemenda sem eru í allra neðstu mörkum í lesskilningi er mun hærra á Íslandi heldur en í meðaltali OECD-ríkja. Á Íslandi er hlutfall þessara nemenda sem eru í allra neðstu mörkum í lesskilningi 57%. 57%. En meðaltali OECD-ríkjana er 32,7%. Þarna erum við að tala um mun
upp á, þannig að tala rauninni 72% mun. 72% mun, hvað fjöldi þeirra ísaltanemenda sem í allra neðstu mörkum í lesskilningi hjá okkur samanborið við meðaltal OECD-ríkjanna. Ef við tölum prósentustig, þá erum við að tala 24% stiga mun. Og ég verð að segja, borgarfulltrúar góðir, að þetta því miður ekki góð einkunn sem stefna okkar hér í borginni fær, varðandi þjónustu við nemendur sem hafa íslensku sem annað tungumál. Ég held mér að það sé hægt að tala um áfellistóm í þessu sambandi eða fallengun. Það er engan veginn viðunandi að útkoman sé þessi, og ýmsir skólamenn hafa, eins og þegar við kannski voru vör við, ýmsir skólamenn hafa fjallað þessi mál á undanförnum vikum eftir þess að tölu komið fram, og bara svo tekja eitt dæmi, þá tekja ég dæmi af merkum skólamanni sem Runólfur Ágústsson, fyrrverandi rektor Háskólans á Bifröst, maður sem ég held að við tökum öll marka á, minnst kosti í skólamálum. Ég held að hann sé einn helsti ráðgjafi meirihlutans hér í lestarsamgöngum, og þar minnst kosti tekið marka á honum, og ég held að við öll að leggja við hlustir þegar þessi maður kemur ábendingar til okkar. Og hann fjallaði þetta eins og þau voru verið í fjölmiðlum, en hann sagði þá meðal annars að sinnuleysi menntakerfisins í málefnum innflytjenda væri algjört. Sinnuleysi menntakerfisins í málefnum innflytjenda er algjört. Nú, ég ætla ekki að draga of víðtækar niðurstöðu strax að hve miklu leyti þetta eigi við skólakerfið í Reykjavík miðað við skólakerfið annar staðar, en ég held að þetta gefur það ákveðna vísbendingu það hvar við stöndum, vegna þess að við rekum, eins og menn vita, stærsta grunnskólakerfi á Íslandi, og grunnskóla Reykjavíkur og skólakerfi hér að mörgu leyti leiðandi í menntamálum í landinu. Þess vegna held ég að við eigum að nota okkur það að vera sveitarfélag sem getur kannski á auðvitað með að bregðast hratt við heldur í ríkisvaldið, og förum við sérstaka greiningu á þessu, til dæmis að við fáum það skýrt fram hver er munurinn á grunnskólum Reykjavíkur og öðrum grunnskólum hvað þetta varðar, og hvað við getum gert til úrbóta. Hérna sýnir í þessum málum held ég að sé mjög mikilvægt að bregðast hratt við og fara strax í málið, því að eins og við getum nærri þá er það bara reynt og klárt tap fyrir okkur ef að við svo mikinn vanda að etja. Við vitum að við erum að leggja mjög mikið í skólana, í fjármagni og stuðningi við þá, og ef að þessar tölur sem ég nefndi áðan eru ekkur leyti lýsandi fyrir það sem að gerast í Reykjavík, þá þarf að bregðast hér mjög hratt og vel við. Nú, ég held að sé mikilvægt að óháðum aðila verið falið að fara í þessa slíka úttekt eða greiningu fyrir okkur. Við í okkar að mörgu leyti góða kerfi þá eru vissulega starfsemi sem eru stöðugt að rýna til gagns hvað við getum gert betur og betur, en það sem umhugsunarefni í þessu sambandi er það að innflytjendastefnan okkar eða stefnan okkar í menntamálum innflytjenda einmitt eitt af því sem ég tel að hafi verið undir stöðugri gagnrýni okkar í borgarstjórn og skóla- og frístundaráði og okkar í eigin kerfi, og þess vegna er það umhugsunarefni ef að við slíkan vanda að etja þrátt fyrir það. En þess vegna tel ég að sem mikilvægt að óháður aðili annist þessa úttekt fyrir okkur og svo verið ráðið strax í aðgerðir í framhald af því. En þess ber reyndar að geta að það eru aðgerðir nú þegar í gangi og á mörgum undanförnum árum hefur með reglulegu millibili nokkur ára fresti þá kynntur nýr aðgerðapakki í þessu málum, en það virðist bara ekki hafa dugað til. Þannig að þetta úr þessu þarf að bæta sig fyrst, og ég vonast eftir því að það geti nást samstæða hér í borgarstjórn. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu.
Þá tekur næstu til máls borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Já, þetta á næstu þá. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég efast ekki það að þessi tillaga flutt af góðum hug sem viðbragð við mikilli umræðu stöðu íslenskra nemenda í PISA-könnunum alþjóðlegu. En sú umræða hún tengist því að Norræna ráðherranefndin birti skýrslu sína norrænan vinnumarkað og þar kafli menntamál sem byggir mjög mikið á niðurstöðum úr PISA. Eins og kemur fram í skýrslunni og málshefjandi Kjartan Magnússon borgarfulltrúi fór yfir verulegur munur á námsárangri innflytjenda eða barna af erlendum uppruna og þeirra sem innfæddir eru á Íslandi og árangur hinna fyrrnefndu nálægt því að vera fjórðungi lakari. Tillaga þessi sem hér til umfjöllunar missir hins vegar marks að mínu mati að því hún gefur sér að eitthvað hafi farið úrskeiðis í kennslu barna sem hafa íslensku sem annað tungumál. Þegar það liggur alveg ljóst fyrir og Kjartan Magnússon borgarfulltrúi og allir sem hafa setið í skóla- og frístundaráði eiga muna að staða þessa hóps á undanförnum misserum og árum tilkomin að því þessi málaflokkur hefur verið alvarlega vanfjármagnaður og ekki bara undanfarin ár heldur, mér liggur við að segja undanfarin 20 ár. Og þetta höfum við alveg skýrt eftir vinnu starfshópa sem hafa farið í gegnum þessi mál og sömuleiðis djúpgreiningarvinnu sem stóð yfir á undanförnu ári. Aðalmáli í þessu að við þessu hefur verið brugðist mjög myndarlega og þar munar mestum stórauki framlagi í íslensku kennslu barna af erlendum uppruna þar sem að fjárveitingarnar voru tvöfaldaðar í fyrra og dugar fjárveitingin núna til þess að kenna 2100 börnum með annað móðurmál en íslensku í stað innan við 300 barna undanfarin ár. Þið sjáið þessa þróun hér á myndinni sem að hér uppi á skjánum eða á veggnum og það þessi 20 ára þróun sem að vægasagt sláandi á þessari mynd að við sjáum að fjöldi barna sem að fá kennslu í íslensku sem öðru tungumáli liggur að jafnaði á bilinu 200-300 börn, stekkur upp í 600 börn rúmlega á aldamóta árinu en lækkar síðan skart aftur og við á þessu bili reyndar rúmlega 400 þegar að best lætur þarna í kringum 2007-2008 en aftur komið niður í 300 2014. En síðan verður mikið stökk frá 2016 og 2017 og það út af því að við förum í það 2015 að breyta úthlutunarreglunum. Áður var kerfið þannig að fjármagnið fór til skóla sem voru með hátt hlutfall af börnum af erlendum uppruna en það tengdist því ekkert hvernig þau stóðu varðandi málþroska. En 2015 því breytt, þá búið að sérhanna fyrir borgina sérstakt málkönnunarpróf sem heitir millimála og hefur verið notað síðan. Var unnið í samvinnu við Elínu Þöll sem var og prófessor upp í háskóla, menntavísindasviði. Það var lagt fyrir fyrst veturinn 2014-2015 og með þessu fáum við miklu betri grunnar að standa á þegar teknar eru ákvarðanir það hvað ræður fjármagni til umræddra barna. Þannig að eftir að milli málaprófi var tekið upp þá það börn sem koma illa út á þessu málkönnunarprófi sem fá fjármagnið en ekki öll börn af erlendum uppruna því að sem betur fer það þannig að mjög mörg börn af erlendum uppruna þau standa sig bara mjög vel. Við sjáum það til dæmis þegar við erum að veita íslensku verðlaunin að þar algengara ár frá ári að börn af erlendum uppruna komi fram sem fulltrúar sinna skóla og þar í fararbroddi þegar kemur að íslensku námi. En þetta þróunin, þetta það sem að gerast í þessum málaflokki og það á Kjartan Magnússon að vita að umræðan PISA-niðurstöðurnar sem núna í umræðinni hér og tengist skýrslu Norrænu ráðherranefndarinnar. Þetta eru 3 ára gamla tölur. Þannig að allt sem hér hefur gerst undanfarið 2 ár birtist að sjálfsögðu ekki í þessum tölum. Nú ég ekki að halda því fram að það verði allt hér eins og blómstrið eina við þessa breytingu á fjármagninu en við að minnstakosti búin að bæta hér verulegum betur og höfum einsett okkur að halda því áfram á þeim árum sem að framöndan eru.
Þetta er stóra breytingin í grunnskólakerfinu hjá okkur. Önnur veigamikil nýleg breyting til batnaðar tengist leikskólunum, en það var þannig árið 2006 samþykkti leikskólaráð að setja 25 milljónir króna í að þjóna börnum af erlendum uppruna sem þá voru 600 talsins í leikskólum borgarinnar. Á næstu 10 árum tvöfaldaðist fjöldi barna í leikskólunum og hlutfalli fóru 10% upp í 20%, þannig að 1 af hverjum 5 börnum í leikskólum borgarinnar voru af erlendum uppruna, en fjárveitingarnar hins vegar stóðu í stað. Það var ekki fyrir en 2016 og aftur 17 sem að fjárveitingarnar tóku að hækka, fóru upp í 40 milljónir, en stóra breytingi þarna verður síðan í raun og veru í fjárhagsáætlun síðasta árs eftir einmitt djúpgreiningu og nákvæma rýni á þessum málum, að þá er tekin ákvörðun það að tvöfalda framlögin í það sem kallað er fjölmenningarlegt leikskólastarf og fjárveitingarna fara úr rúmum 40 milljónum í rúmlega 90. Og samhliða verða breytingar á úthlutunarreglunum þannig að skóla með hátt hlutfall barna af erlendum uppruna fá mest og stærsti hluti fjármagnsins rennur til leikskóla sem eru með 15 börn eða fleiri af erlendum uppruna. Það væri hægt að halda hér langar ræðu þróunina í þessum málum undanfarin ár. Ég ætla aðeins að stikla á stóru í þeim efnum og nefna nokkur atriði sem skipta máli. Árið 2008 var verkefnastjóri fjölmenningar í leikskólum ráðinn og það var síðan 2014 sem að fjölmenningarstefnan Heimurinn er hér var samþykkt í skóla- og frístundaráði. Og þar var að ræða fyrstu heildstæðu stefnuna sem að byggði á ítarlegri þarfagreiningu og víðtæku samráði við fjölda aðila með hlutverk og aðkoma að þessum málaflokki. Þessi fjölmenningarstefna hefur verið hryggjarstykkið í stefnu borgarinnar síðan og hún hefur verið innleidd í áföngum undanfarin ár og helstu vörðurnar eru síðan, og það sem að hangi hefur á þeirri spýtu í kjölfarið er stefnumótun okkar frá 2015 móðurmálskennslu barna af erlendum uppruna, ráðning kennsluráðgjafa í fjölmenningu á grunnskólastiginu á skrifstofu skóla- og frístundasviðs, ráðning móðurmálskennara og brúarsmiðja á síðastliðnu ári sem starfa á vegum miðjumáls og læsis og er kennslufræðilegt teymi sem er að þjónusta bæði í leikskóla og grunnskóla og reynda frístund líka. Og þar hefur vakið mikla athygli að þau byrjuðu sína starfsemi haustið 2006 á því að láta vinna viðhorfskönnun og fá á hreint hvar er mest þörf fyrir okkar starfsemi, okkar þjónustu á sviði málþroska og læsis. Og það var yfirgnæfandi að starfsstöðvarnar komu tilbaka og sögðu við þurfum langmest á því að halda að fá stuðning, ráðgjöf og handleiðslu í vinnu með börn af erlendum uppruna. Þannig að þeirra fókus hefur verið mjög mikið á þau mál. Og það nýjasta sem að er að gerast í þeim efnum er að við höfum tekið ákvörðun í skóla- og frístundaráði og ég held að það sé á dagskrá borgarráðs núna á 50. að tengja rekstur tungumálavers sem að hefur verið að kenna norsku, sænsku og pólsku við miðjumáls og læsis þannig að það sé full samþætting á milli þessara aðila. Ein af tillögunum í stefnunum móðurmálskennslu barna af erlendum uppruna tengdist gjaldfrjálsri frístund fyrir börn af erlendum uppruna og hún var samþykkt og innleidd 2016 þannig að núna er það þannig að öll börn sem að koma inn í okkar kerfi þau fá gjaldfrjálsa frístund fyrstu 3 mánuðina eins konar aðlögun að okkar kerfi í öllum borgarhlutum. Það er til viðbótar við tilraunaverkefnum gjaldfrjálsa frístund í Breiðholti sem að tekið var upp áður. Fjölmenningin var skilgreind og er í gildi sem einn af 4 umbóta þáttum skóla- og frístundaráðs og hefur samkvæmt því verið eitt af helstu forgangsmálum í þessum málaflokki undanfarin ár. Og að því að menn er að tala áfellisdóm yfir stefnunni, sinnuleysi og fallengun, að þá er rétt að rifja það upp að fræðimenn jafnt frá Evrópu og Ameríku hafa lofað þessa fjölmenningarstefnu sem að er hryggjarstykkið í okkar stefnu gagnvart börnum af erlendum uppruna. Nefni 2 dæmi, kanadíski fræðimaðurinn Jim Cummins lýsti því yfir eftir að hafa kynnt sér stefnuna að ef að þessi stefna yrði innleidd að fullu þá værum við hjá Reykjavíkurborg að spara okkur 30 ára sögu af mistökum sem aðrar þjóðir hafa gert í þessum málaflokki út allan heim. Og norsku prófessor við Hamar-háskóla, Lise Iversen Kulbrandstad, sem hefur verið ráðgjafi skóla og sveitafélaga á Norðurlöndunum, segir þetta athyglisverðustu stefnuna í fjölmenningarmálum sem hún hafi séð á öllu Norðurlöndunum. En það dugir auðvitað ekki að horfa í baksinnisspegilinn þó margt hafi breyst til betri vegar undanfarin 4-5 ár, þá erum við ekki komin í fyrirheyrna landið
og þurfum að sækja enn fram til þess að bæta stuðning við börn með annað móðurmál en íslensku. Stóra verkefni auðvitað þetta að veita börnum af erlendum uppruna góðan grunn í íslensku en jafnframt stuðla að því að þau fái þjálfun og kennslu í sínu móðurmáli. Og þar vil ég leggja sérstaka áherslu á það. Við þurfum að styrkja enn frekar samstarf borgarinnar við samtökin móðurmáli. Þau hafa haldið úti stórmerkilegu starfi árabil og boðið hundruðum tvítyngdra barna móðurmálskennslu í 20 tungumálum frá árinu 1994. Þessi samningur borgarinnar eða skóla- og frístundasviðs sem móðurmál hefur verið stækkaður undanfarin misseri og stendur til að efla enn frekar það góða samstarf sem við höfum átt við þau. Til dæmis hefur verið rætt í því sambandi að það væri mikilvægt að létta foreldrum þeim kostnaði sem að þeir hafa þurft að bera vegna barna sem að sótt hafa móðurmálskennslu samtakana. Þetta er ekki stóra tölur, kannski 10-11 milljónir á ári, en það myndi létta talsverðum byrðum af foreldrum það bil 600 barna sem að þarna hafa farið í gegn á ári. Samstarf við foreldra er einmitt lykilatriði þegar við horfum fram á veginn í þessum málaflokki og gagnkvæmt traust milli heimilis og skóla skiptir sköpum árangur þeirra barna sem ræðir. Vandamáli er hins vegar kannski skortur á þekkingu kennara til þess að vinna með mál og læsi fjöltengdra barna og það hefur birst, eins og ég nefndi áðan, í mikilli eftirspurn eftir þjónustu miði máls og læsis. En aftur, þetta er eitt af því sem kennarar hafa bent á sérstaklega og ítrekað undanfarin ár að þurfi að styrkja mjög í kennaranáminu sjálfu og það var brýnt að háskólarnir hlusti á þessar raddir og taki mark á þeim. Það er sem sagt mín skoðun að við höfum öll gögn og upplýsingar sem við þurfum til þess að styrkja enn frekar stöðu barna af erlendum uppruna í reykjavíska skólakerfinu. Og mér finnst það áhugavert að Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, sem hefur ítrekað í þessum ræðustól, nýtti það að það sé alltaf verið að eyða tíma í starfshópa og greiningar. Að nú vilji hann bjóða upp á sérstaka greining á því hvað hafi farið úrskeiðis, að þegar hér séu 30 ára gamlar tölur sem að sýni að allt sé í kalda kóli. Ég hef rakið það að staðan hefur breyst í grundvallaratriðum síðan síðasta PISA-könnun var gerð, en auðvitað er áhugavert að fá óháðan aðila til þess að segja í lengra máli en ég get gert hér í einni ræðu þessa sögu það sem að úrskeiðis hefur farið undanfarna áratugi hjá borginni og það er því sársaukalaust að minni hálfu að við vísum þessari tillögu til meðferðar skóla- og frístundasviðs en aðalmálið er þó þetta: eyðum ekki frekari tíma í greiningar, starfshópa, rýnivinnu þegar við vitum nákvæmlega hvað þarf að gera. Og við erum með rétt plan, við erum að vinna samkvæmt milli málaprófunu, við erum að koma auga á þau börn sem þurfa sérstaklega á stuðningi halda og setja fjármagnið þangað. Og eins og við sjáum á þessari mynd, við erum að tvöfalda fjármagnið í stuðning við börn af erlendum uppruna bæði í leikskólum og grunnskólum borgarinnar. Það hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið máli sínu og þá veitir andsvarið ræðu borgarfulltrúans borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ansi hljómar þetta kunnulega, vísa tillögunni til meðferðar skóla- og frístundasviðs. Það var nefnilega annarri tillögu að vísa til meðferðar skóla- og frístundasviðs. Það var gert í nóvember síðastliðnum, rétt fyrir áramót. Það var gert fyrir ári síðan. Fyrir ári síðan. Þá var henni vísað, 2016, til meðferðar skóla- og frístundasviðs. Það var ekki spurst til hennar síðan. Hvenær megum við frétta af þessari tillögu sem hér er til umræðu ef henni verður vísað til skóla- og frístundasviðs? Við skulum alveg hafa það á hreinu að það gætir ekki jafnræði til náms hér í Reykjavík. Niðurstöður úr skýrslu Norrænu ráðherranefndarinnar bera vitni það. Þegar að börnin sem hafa íslensku að móðurmáli eru 23% hærri en börnin sem hafa ekki íslensku að móðurmáli og eru af erlendu bergi brotin. Eru af erlendu bergi brotnu, vildi ég sagt hafa. Og hvað vilja menn gera í því? Ætla þeir að vísa endalaust til meðferðar, til sviðsins og það kemur ekkert út úr því. Ég bara óska eftir svörum við því hvað varð tillögun okkar sem við fluttum hér 2016. Auðvitað eigum við að greina niðurstöðurnar og auðvitað eigum við að vinna með þær
og við eigum að vita hvað við getum gert betur. Við eigum að nota svona mælingar til þess. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, nú reyndar kom það ekki fram í máli Mörtu Guðjónsdóttur hvaða tillögu hún er að vísa til sem hafi verið lögð fram 2016. En ég læt mér það í léttu rúmi liggja. Mér er slétt sama um það hvað verður einstaka tillögur. Aðalmálið hvað erum við að gera fyrir þessi börn af erlendum uppruna sem að þurfa meiri íslenskukennslu, þurfa að fá viðurkennt sitt móðumál og stuðning við að efla það. Samkvæmt þeirri stefnu að virktvítingi það sem skilar okkur mestum árangri. Og ég vona að Marta hafi heyrt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi þá ræðu sem ég flutti hér áðan og virði fyrir sér þessar tölur sem að þarna eru mjög afgerandi á myndinni fyrir ofan. Það búið að tvöfalda framlögin í íslenskukennslu barna af erlendum uppruna í grunnskólunum. Það líka búið að tvöfalda framlögin og verið að deila því fjármagni út núna í fjölmenningarlegt leikskólastarf. Þannig að það ekki hægt að segja annað en að þessi meirihluti að taka hraustlega á í þessum efnum, en það alveg rétt að við erum með 30 ára gamla tölur sem sýna að Ísland hefur allt og lengi verið með allt niður sig í þjónustu við þennan hóp. Og við getum alveg verið sammála það. En í Reykjavík að minnsta kosti góð vitneskja það að þarna var sannarlega tilefni og þörf til þess að gera miklu betur og við höfum sýnt það í verki með því að setja þessi mál í forgang, bæði efnislega en líka í okkar fjárveitingu. Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið við að svara andsvari. Fleiri hafa ekki óskað eftir andsvörum. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Herra forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að koma hérna upp og aðeins bara ræða lestrarkennslu almennt. Við erum í ófá skipti hérna í borgarstjórn, þessu kjörtímabili, búin að ræða alls konar niðurstöður, kannana og vinnuhópa og annað slíkt og niðurstaðan alltaf svo sama. Það eins og þetta séu bara mestu geimvísindi í heimi að læra að lesa. Hversu flókið þetta? Við vitum það að fyrir 80–85% af börnum þá lestur bara æfing. Eins og æfa sig að fara í splitt eða standa höndum eða fótbolta. Og það bara æfing að hverjum einasta degi. Hvernig lærðu þið alltaf að lesa? Bara með endalausum greiningum og einhverju vinnu á baku og eitthvað að finna eitthvað hjólið upp á nýtt. Það lestraðferð í skóla Ísaks Jónssonar sem hefur bara virkað alveg þrusu vel. Og ég held að við bara öll hérna inni verðum bara að fara aðeins að horfast í augu við það. Við getum ekki, alveg svo borgarfulltrúinn Skúli Helgason, þið þýðir ekki að vera alltaf að setja þetta í nefnd eða fá einhverja fleiri sérfræðinga. Við vitum alveg hvað að. Það vantar bara að æfa sig að lesa og taki þessi til sín sem eiga það. Foreldrar og forráðamenn og kennarar og síðast en ekki síst ef einhver nemendur að hlusta. Eins og segir börnin mín, þið verðið að æfa ykkur. Ég bara enn og eins við myndum að fara örugglega fram á kosningu nokkru sinni upp og ræða örugglega endurskoðun menntastefnunnar eða finna upp hjólið upp á nýtt. Fyrir stærsta hlutan af börnum þá virkar aðferðin að kveða að og læra stafina og æfa sig að lesa. Við getum síðan verið algjörlega sammála það að þeir sem falla ekki í þetta módel að við ættum að veita þeim aukið stuðning. Og þar eigum við að spýta vel í lófana. Því það ekki bara þessi niðurstaða hér með nemendur sem eru með annað tungumál heldur en íslensku sem kemur illa út. Ég meina niðurstöður sína drengir að dragast langt fram og aftur úr, við erum að koma verr og verr út þessu könnunum. Horfum bara á hlutina eins og þeir eru. Þetta bara æfing. Það eru allir hérna inni læsir, þau vita alveg hvað til þar. Við þurfum enga greiningar að skýrslu til þess. Og svo setjum við aukið pening í þá sem að standa höllum fæti.
En búum ekki til þessa hópa, búum ekki til vandamál. Þetta kannski bara heimagert með því að taka til dæmis upp þessa nýju lestraraðferð sem hefur nú bara verið gagnrýnt töluvert. Lesa til þessi gagns. Veit ekki hvort ég að vísa til þess, en það er borgarfulltrúinn að kom með skemmtilega leið. Hann segir, látum alla setja saman IKEA húsgögn. Þá læra þær að lesa og framkvæma, skilja og gera. Það er ekki spurning að koma með nýja bók eða endilega nýja aðferðafræði, það er bara búin að sýna sig að bara fyrir íslenska þjóðin hefur bara verið vel lesandi í gegnum aldirnar og við hefum verið stolt af því. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúinn Elín Oddný Sigurðardóttir. Já, ég ætla bara að þakka fyrir þessu umræðu og sérstaklega yfirferðina sem borgarfulltrúi Skúli Helgason fór yfir hérna áðan. Þetta er mjög upplýsandi allt saman. En það er eitt sem ég bara vill vekja athygli á því að ég er svo mikið fyrir stóra samhengið að þegar við erum að ræða stöðu þessa hóps nemenda í íslensku skólakerfi eða reykvískum grunnskólum að þá þurfum við alltaf að horfa líka á samfélagið. Hvernig við þjónustum innflytjendur í víðari skilningi, vegna þess að það er ekkert barn sem að býr í einhverju einangraðri búblu í kennslustofu. Börn eiga fjölskyldur og foreldra og eru þáttakendur í samfélaginu og ég vil bara benda á bæði þessa vinnu sem í gangi núna með innflytjendastefnunni og aðgerðaáætlun sem snýr að henni og þáttöku okkar til dæmis í verkefnum að borð við Intercultural Cities, það sem hefur reynst farsælt í því að skapa samfélag þar sem allir íbúar geta tekið þátt óháð því hvar fæðingarstaður þeirra hefur verið, að þá hafa reynst langbest verkefni þar sem hort á nærsamfélagið, hort á fjölskyldur og hort á að styðja við fjölskyldur og íbúa í víðari samhengi, ekki bara að horfa á skóla sem eitthvað einangra fyrirbæri heldur sem hluta af þessu stærra verkefni og ég vildi bara minna á það í þessari vinnu og þeirri rýni sem að framfer og ég veit að í fullum gangi á skóla frístundasviði að það er svo mikilvægt að horfum á fjölskylduna, tómstundirnar og þetta víðara samhengi hlutana. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Elín Oddný Sigurðardóttir lokið máli sínu. Þá tekur næstur máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti góði borgarfulltrúar, ég þakka fyrir þær umræðar sem að verið fram tillöguna. En ég verið að segja, ég var fyrir vonbrigðum með viðbrögð borgarfulltrúans Skúla Helgasonar við tillögunni. Það er alveg ljóst að hér svo alvarlega tölur að ræða að það verður að greina þetta og það verður að fá óháðan aðila til þess. Þótt að kerfið okkar sé gott, þá er það ekki alltaf sem það getur verið, þá er það ekki alltaf sem það er besti dómarinn í eigin sök. Við vitum það bara mislítið í borgarkerfinu, við vitum það með stjórn borgarstjórnar, maður er ekki alltaf besti dómarinn í eigin sök og það er bara viðurkennt í stjórnun og stefnumótun og málefnum þessum að óháður aðili, hann kemur auga ýmislegt sem kannski kerfið sem er að vinna málinu kemur ekki auga á. Og þetta er dæmigerð held ég afgreiðsla hjá meirihlutanum, nú eins og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi kom inn á, það er að vísa málum til meðferðar hingað og þangað. Vinstri meirihlutinn hér í borgarstjórn, hann virðist vera haldið þeirri þráhyggju að geta helst ekki samþykkt neina tillögu sem kemur frá minnihlutanum. Það hefur þó komið fyrir, það kemur öðru hvoru fyrir, ekki oft að slík tillaga er samþykkt, en þá er henni yfirleitt ekki framfylgt. Stundum fellir meirihlutinn tillögur, ekki kannski mjög oft, það er miklu algengar hann vísi tillögunum út og suður.
við erum með stórt og flókið borgarkerfi. Stundum vill meirihlutin ekki verið þekktur fyrir að fella tillögu eitthvað slíkt ef vísinni frá, heldur vísar henni til skoðunar eða meðferðar. Og þetta hljómar alveg vel, ég meina það bara oft sem er sjálfst að skoða tillögur, reyndar þegar tillagan kemur hingað þá hafa menn haft nokkra sólarhringa til að skoða hann á veltinni fyrir sér og fá umsagnir hann inn á kerfinu og allt það. Það hljómar þess ekkert illa, stundum málum frestað 1 fundi, því mér vísi eitthvað að skoða það þar. Ef að það verið þá gert í trausti þess að síðan verið tekið af málinu og viðkomandi tillaga fengi síðan einhverja tilhlýðilega meðferð. En svo er ekki. Ef menn líta á tillöguflutning hér í borgarstjórn, þá sjáum við það að meirihlutin hann vill helst hafa sem minnstar umræður í borgarstjórn og sem minnstan tillöguflutning. Þegar að minnihlutin kemur með tillögur, þá er þeim vísað inn í kerfið, hingað og þangað, annarkvort til meðferðar eða skoðunar eða ég veit ekki hvað. Og við sjáum að þetta er ákveðin aðferð sem meirihlutin nota til að svæfa tillögur. Með því að vísa tillögunni til meðferðar skóla- og frístundasviðs, ef henni hefur verið vísað til ráðsins, þá var nú tekið fyrir í skóla- og frístundaráði. Nú með því að vísa henni til meðferðar skóla- og frístundasviðs, þá er ekki einu sinni verið að vísa henni inn í ráði, þar sem bæði borgarfulltrúar og embættismenn sitja, heldur er verið að vísa henni til sviðsins, til embættismannanna, til sviðsstjórans á skóla- og frístundasviði, sem getur þá gert bara nákvæmlega það sem hann vill við þessa tillögu. Hann getur gleymt henni, hann getur frestað henni, eitthvað fram á næsta kjörtímabil, eitthvað slíkt. Hann getur sendt hana til skoðunar út í bæ, hann getur gert hvað sem er við hana. Og eins og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi kom inn á þá, hún nefndi dæmi tillögu sem var vísað til meðferðar sviðsins árið 2016 eða 17 og hefur ekki heyrst af síðan. Og öll þekkjum við þetta, ég á fjölmargar tillögur. Ég persónulega fjölmargar tillögur sem ég hef flutt hér eða í borgarráði sem hefur verið vísað til meðferðar eitthvað sviðs og ég frétti ekkert aðeins síðan. Ég gera stundum að ganni mínu, ég tek stikkpröfu ekkur í tillögu, sendi kannski póst á sviðsstjóra, þessari tillögu var vísað til meðferðar þín sviðs fyrir 3 árum, hvað varðum hana? Og maður fær yfirleitt þá bara fær maður svara að hún sé bara ennþá í skoðun eða ekki hafi þótt ástæða til aðgerða. En við borgarfulltrúar sem flytjum tillögurnar, við fáum hins vegar engar upplýsingar það hvenær svo ákvörðun var tekin. Bara viðkomandi sviðsstjóri sagt við mig, bara sendi mig póst 3 árum seinna þegar ég spyr hann. Ákveðið var að aðhafast ekki þessu mála svo stöddu og hann sendi mér ekkert upplýsingar það þegar hann tók það ákvörðun og sagði mér ekkert hvernig hann hefði tekið hana. Þannig að það er bara meirihlutinn ætlar að taka þessa tillögu svæfingartakinu sem hann er reyndar orðið mjög vanur. Og það er mjög athyglisvert að heyra frá Skúla Helgasyni, borgarfulltrúa af öllum mönnum, að nú er ekki að eyða mér í tíma í greiningu, starfshópa, rýnivinnu og svo framvegis. Vegna þess að ég verð að segja svo að ég hef ekki orðið var við mikið annað í skóla- og frístundaráði á þessu kjörtímabili, heldur en einmitt þetta, greiningar, starfshópar og rýnivinnu. Í lok síðasta sumars, sem sagt 1. júní á síðasta ári, eða í lok sumarsins, þá kom svar við fyrirspurn í borgarráði fjölda starfshópar sem eru skipaðir á kjörtímabilinu. Og sem sagt frá byrjun kjörtímabilsins mitt ár 2014 og fram til 1. júní 2017, þá hafði verið skipaður 351 starfshópur, stýrihópur eða rýnihópur í stjórnkerfi borgarinnar. Og það var nú gaman að fá þessa tölu uppfæri fyrir kosningar, en svona var staðan þegar 3 ár voru liðin af kjörtímabilinu og það var nú allnokkrir starfshópar við skipaði síðan. En ef við tökum þessi 3 ár samkvæmt þessu svari, þá lætur nærri að með þessum 351 starfshópi þá hafi starfshópur verið skipaður 3 hver dag í borgarkerfinu. Og það er athyglisvert að heyra það frá einum helsta forvegismanni meirihlutans að hann vil ekki eyða meiri tíma í starfshópa, greininga og svo rýnivinnu. Það verður þá líka að segjast að af því að hann talaði þessi mál og setti hér línur upp á vegginn sem við sjáum, að þessi mál, menntamál, innflytjenda eða fólks af erlendum uppruna, var mjög til umræði hér á síðasta kjörtímabili líka. Og ég vil að segja það sem að
ég held að það er ekkert að segja að það hafi vantað áhugan hjá menntaráðinu þá eða skóla- og frístundaráðinu 2010-2014 sem var þá undir forsæti samfylkingarinnar eins og núna. Og núverandi borgarstjóri var þá formaður borgarráðs og hafði þá þetta mjög mikið menntamál að segja í borginni. Og það fór ekki á milli neinna mála að samfylkingin stýrði þá menntamálum í borginni. Það var töluverðin tíma eitt í umræður eins og málið deilum hvað var gert. En ég veit alveg að þáverandi meirihluti taldi sig vera að vinna mjög metnaðarfullt starfi í þessum málaflokki. En svo koma þessar niðurstöður. Það hefur ýmislegt verið sagt en þess að tala niðurstöður úr könnunum og prófum, til dæmis var þetta PISA-könnunina, það hefur oft verið sagt að hún sé ekki nógu góð, nú það nota þetta sér 30 ára gamla tölur og staðan sé miklu betri síðan. En ég verið að segja það borgarfulltrúar góðir að þeir kennarar sem hafa sendt mér upplýsingar þessi mál og fylgjast vel með þessu, kennarar sem standa meðal annars þessari kennslu, þeir eru hræddir að ástandi hafi ekkert batnað, þeir eru ekki vissir þeir fagna auknu fjármagni, þeir eru ekki vissir allt sem hefur verið gert og mér sýnist að með þessi fjárveitingu sem við sjáum þannig á veggnum þá hafi fyrst og fremst með henni þá hafi menn verið að viðurkenna þann mikla fjölda sem hafi orðið í þessu mikla aukin fjölda nemenda af erlendum uppruna sem þurfa á þessari kennslu að halda og auðvitað gott að auka fjármagni. Við getum sagt að kerfið hafi bara verið að viðurkenna þá fjölgun sem hafi orðið vegna þess að það hefur mikil fjölgun orðið. En það er ekki þar með sagt að kennslan hafi batnað í sama hlutfalli. Það eru svo marga breytur sem koma inn í þessi mál menntamál nemenda sem hafa íslensku annað tungumál. Við vitum að þetta er flókið, þessi sýnt á mörgum stöðum, marga breytur sem koma inn í þetta. Ég segi fyrir mig að við fáum töluvert miklar upplýsingar inn í menntaráðum þessi mál og maður getur ekki alltaf gripið þetta og fellt dóma. Þess vegna held ég að það væri þó það sé búið að tvöfalda framlögin, en það var hins vegar áhugavert að sjá töflu. Hér er sýnt á fram á miklu aukningu framlaga. Það var hins vegar fróðlegt að sjá aðra töflu sem sýndi okkur aukningu framlaga í sama hlutfalli við fjölgun nemenda. En ég ætla ekki að halda því fram að staðan hafi neitt versnað. Ég vona að það sé betur staðið að þessari kennslu núna náður og maður vel verið að það sé gert að mörgu leyti. En þessar tölur sem við fyrir framan okkur, þær eru svo alvarlegar að ég tel að við þurfum að fá óháðan aðila sem er óhræddur við að benda á það sem betur má fara. Eðli málsins samkvæmt, þá eru þetta alltaf feimni í kerfinu sem sinnir þessari sömu kennslu við að koma fram í slíkar athugasemdir. Það höfum við margoft reynt. Þegar við erum að fá þegar við fáum fólk innan kerfisins við að gagnrýna starfsbræður sína og starfssystur, þá eru þetta alltaf hætt á því að svo gagnrýni verði ekki jafn beitt eins og hún þyrfti að vera vegna þess að menn eru einmitt að gagnrýna samstarfsfélaga sína. Alveg svo við sjáum bara hér í borgarstjórn þar sem við skiptum nokkra flokka, auðvitað er alltaf auðveldara að gagnrýna þá sem eru ekki með mann í flokki heldur þá sem eru með mann í flokki. Þetta er svipuð lögmál sem gilda. En ég held að það sé öllu ljóst að þessi tillaga er mjög þörf. Við getum ekki fallist á að henni sé bara, við erum að biðja skoðun á kerfinu og við getum bara ekki fallist á að slíkri tillögu sé vísað inn í kerfið. Það er bara ekki þannig. Það sem Skúli Helgason borgarfulltrúi lagði til bara tillögu að óháður aðili skoði kerfið er vísað til meðferðar kerfisins. Svona er þessi tillaga bara í hnotskurn. Við getum ekki fallist á það. Við óskum eftir að tillagan verið borin upp og við óskum eftir að óháðum aðila verið falið að gera þetta. Þetta þarf ekki að vera dýr vinna og hún þarf alls ekki að taka langan tíma. Við höfum fengið skýrslur flóknari atriði en þetta á skömmum tíma sem hafa gagnast okkur vel. Þannig að ég held að sé mjög nauðsynlegt að samþykkja þetta og þetta er mikið óþurftaverk að vísinu til meðferðar kerfisins og tel að ef það verður gert þá er í rauninni meirihluti bara að svæfa þetta óþægilega mál. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og þá svarar andsvar borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti, ágæti borgarfulltrúar. Ég ætla að byrja á því að segja bara nokkur orð starfshópa
umræðuna almennt séð. Alveg hárrétt að það var margir starfshópar verið að verki hér í borgarstjórn, minnst að hvort undan farið kjörtímabil, og það bara af mjög einfaldri ástæðu. Við setjum niður starfshópa þegar að við erum með tiltekin áform, stefnu sem að við viljum hrinda í framkvæmd, en viljum fá rýn í bestu manna á því með hvaða hættir sé best að útfæra einstakar aðgerðir. Þetta er ekki einhvers konar trúarbrögð eða blæti sem að þarna á sér stað. Maður setur niður starfshóp ef að það eru tiltekin mál sem að þarnast þess að menn setjist niður og rýni þau vandlega. Þetta hefur við gert varðandi læsismálin, varðandi einmitt móðurmálskennslu barna af erlendum uppruna og fjölmörg önnur mál. En við þurfum ekki starfshópa eða óháða aðilar til þess að taka út mál þar sem við erum með skýra stefnu og erum þegar búin að fá niðurstöður úr einmitt starfshópum eða greiningarvinnu sem að hefur jafnvel tekið mörg misseri eða ár. Og þannig það í þessum málaflokki að hér eigum við mjög góð gögn, betri gögn en nokkru sinni fyrr, og þetta stefna sem að hefur vakið athygli og lof erlendra aðila, af því hér talað að menn eigi ekki að vera dómarar í eigin sök sem fín regla, og ég vitnaði í 2 þeirra hér áðan, annan frá Kanada og hina frá Noregi. Tillagan, það mér sársaukalausu að fella hana, af því að hún hefur að mínum að hún bætir engu við og hún svona lýsir líka ákveðinni vanþekkingu sem að sumuleyti dálítið vandræðaleg að mínum að Við þurfum bara aðallega að setja undir okkur hausinn og bæta ofan á það sem þegar hefur verið gert. Bæta enn frekar í kennslu, íslensku kennslu fyrir börn af erlendum uppruna og fjölmenningarlegt leikskólastarf, málörfin og svo framvegis, og tryggja að það sé starfsmannahópurinn í heild sinni sem að sinnir því en ekki eingöngu sérkennarar eins og verið hefur of mikið. Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið að veita andsvar, eða svara andsvari, það segið, og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það stendur því miður ekki steinn við steini í röksemdafærslu borgarfulltrúans Skúla Helgasonar. Hann talar hér að það sé skýr stefna í þessum málum sem hafi hlotið athygli og lof erlendra aðila. Það má nú deila á fundum skólamál, það kemur skýrt fram að við erum oft gagnrýnd fyrir stefnuleysi í skólamálum og ég velti líka fyrir mér ef að af hverju erum við að móta nýja menntastefnu Reykjavík ef að það skýr stefnu í þessum málum. Ég vek athygli á því að það var undir forystu Sjálfstæðisflokksins sem var samþykkt hér í borgarstjórn árið 2009 að hefja mótun menntastefnu, skýra menntastefnu. Fyrsta sem Samfylkingin gerði þegar hún komst í valda 2010 var að fella niður þessa vinnu, setur hana síðan af stað að 9-7 árum síðar, væntanlega vegna þess að stefnan í skólamálum ekki nógu skýr. Þess vegna fara menn í stefnumótun ef þeir telja að stefnan sé ekki skýr og þurfa að skerpa á henni. Nú vísa því algjörlega að buga þetta, það fel í sér að það sé eitthvað vandræðaleg vanþekking sem komi fram í þessari tillögu. Ég vísa því á bug. Þrátt fyrir að þetta séu 3 ára gamla tölur, við höfum einfaldlega ekki nýrri tölur þessu leyti, en við höfum hins vegar nýrri vísbendingar úr okkar kerfi að öðru leyti, úr öðrum prófum og öðrum athugunum, og þær gefa líka til kynna að staðan sé ekki nógu góð eða mætti að minnsta kosti vera miklu betri. Þannig að mér finnst að vera mjög klíðan rök að segja vegna þess að þetta sé orðið 3 ára gamla tölur, þá séu það ekki góðar. Nú, ég get tekið undir það sjálfur sér að það sé æskilegt að bæta ofan það sem vel er gert fyrir, en við vitum ekki með skýrum hætti að það sem sé verið að gera nú þegar eða hefur verið gert í nokkur ár, að það hafi verið að gagnast. Þess vegna mjög mikilvægt að fá óháðalega aðila til þess að meta þessi mál fyrir okkur. Alveg rétt sem borgarfulltrúinn segir, ég sagði líka áðan, þetta eru stöður til rýningu, en þær niðurstöður og þær rýningar, þær hafi aðalega verið gerðar af okkar innan kerfis fólki sem mjög gott, en við vitum að það alltaf ákveðin tregða þegar að kerfis fólkið að skoða eigin kerfi og gagnrýna það. Það er kannski ekki jafn heilsteypt gagnrýni og kemur út úr slíkri vinnu eins og þegar við fáum óháðalega utanaðkomandi aðila óháða til að meta þessi mál. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið að veita andsvar öðru sinni. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljós.
hér liggur fyrir svo meðferðartillaga að vísa tillögunni til meðferðar skóla- og frístundasviðs. Samþykk því. Þessum á móti. Það samþykkt með 9 atkvæðum gegn 6. Þá næsta á dagskrá 5. liður sem er umræða stöðu reykvískra nemenda á PISA-könnun og þar tekur fyrstu til máls borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum á svipuðum slóðum og í síðasta máli. Við erum að fjalla hér áfram skýrslu norrænu ráðherranefndarinnar vinnumarkaðsmál á Norðurlöndum. Og þar eins og fram hefur komið fyrr á fundinum, einn kafli menntun, þar sem varpað upp samanburði milli Norðurlandana á gengi nemenda í PISA-prófum. Það nemenda í efsta bekk grunnskólans, þar sem 3 þættir undir, lesskilningur, starffræði kunnátta eða starffræði læsi og læsi á náttúruvísindi. Það alveg klárt og ég dreg ekki úr því að niðurstöðurnar eru áhyggjuefni fyrir Ísland og íslenskt menntakerfi. Það kalla á aðgerðir sem að sumu leyti hefur verið gripið til, sérstaklega af hálfu menntamálaráðuneytisins varðandi læsi, en að öðru leyti ekki. Og það kannski sérstaklega alvarlegt að við höfum ekki séð neinar markvissar aðgerðir af hálfu ráðuneytisins þegar að kemur á stöðunni í náttúruvísindum þar sem staða okkar þó sínu verst. Og það eitthvað sem að menn þurfa að skoða betur og vandlega í framhaldinu að það þörf á aðgerðum þar. Og það mjög gott að umræðu menntamál sé mikil og margir taki þátt í henni. En það hins vegar líka mikilvægt og gagnlegt hér í borgarstjórn að við greinum myndina nákvæmlega og skoðum sérstaklega hvernig staðan hjá okkur í Reykjavík. Í stuttumáli sagt þá staðan betri í Reykjavík en víðast hvar á landinu og í þessum 3 greinum frammistaða nemenda ýmist sú besta eða næst besta ef að bornir eru saman einstakir landshlutar. Ef við skoðum þróunina yfir tíma frá aldamótum þegar að fyrsta PISA-könnunin var birt að þá hafa ekki orðið jafnmikla breytingar á niðurstöðu nemenda frá aldamótum hér í borginni eins og víðast annar staðar og í 2 af 3 tilvikum voru breytingar milli 2 síðustu PISA-kannana ekki marktækar. Þar með ekki sagt að við eigum ekki að hafa áhyggjur, bregðast við og hafa metnað til þess að gera betur. Auðvitað eigum við að gera það. Við viljum sjá framfærir hjá okkar nemendum og það klárlega þangað sem við stefnum. Ég með nokkra myndir sem ég ætla að varpa fram og sýna ykkur varðandi stöðun í Reykjavík og þessi yfirlitsklæra sýnir í hnotskurn stöðuna. Þarna sjáum við svart á hvíta staða reykvískra nemenda í öllum tilvikum yfir meðaltalinu á Íslandi. Reykvísku nemendurnir eru þessi punktar, appelsínuguli punkturinn læsi á starffræði, sá blái á lesskilning og sá græni á náttúruvísindin. Og þarna kemur fram að reykvísku nemendur standa talsvert betur en nemendur annars staðar á landinu í starffræði og eru yfir meðaltali nemenda í OECD-ríkjónum. Í lesskilningi árangur reykvískra nemenda rétt undir meðaltali OECD-ríkja, munar þar 4 stigum af tæplega 500, en í náttúruvísindum árangurinn talsvert undir meðaltali OECD-ríkjana þó staðan sé betri hér en á landsbyggðinni. Þessi mynd sýnir okkur árangurinn í náttúruvísindum sérstaklega. Þar staða reykvískra nemenda sú besta á landinu öllu. En þarna eins og áður sagði, staðan alvarlegust fyrir Ísland af þessum 3 greinum og mesta tilefni til aðgerða sem þó hafa látið á sig standa. Og það kannski ein alvarlegasta birtingamyndin sú að það mjög tilfinnanlegur kennaraskortur, það að segja skortur á faggreinakennurum í náttúruvísindum á Íslandi. Og það eru allt of fáir sem velja þær greinar í kennaranáminu og þarf verulegt átak til þess að snúa þeirri þróun við. Hér mynd sem sýnir þróunina í 8
helstu sveitarfélögunum. Þarna kemur fram marktæk niðursveifla í Garðabæ, Kópavogi og Mosfellsbæ. Reykjanesbær og Árborg sækja verulega í sig veðrið milli kannana frá 2012 til 2015, en munurinn í Reykjavík innan skekkjumarka og þar með ekki marktækur. Það áhugavert svona þessi þrenging að það miklu minni munur á milli þeirra sem eru efstir og lægstir í könnunum frá 2015. Til dæmis munur á árangri nemenda í Garðabæ og Reykjavík, hann minnkar úr 28 stigum í 11 á þessu tímabili. Nú, hérna stærðfræðin. Samanburður við OECD og Norðurlöndin sýnir að reykjavískir nemendur eru yfir meðaltali OECD-ríkjana. Við erum líka yfir meðaltali nemenda í Svíþjóð og rétt undir meðaltali nemenda í Noregi. Þarna staðan sem sagt best af þessum 3 greinum hjá okkur. Og Reykjavík þarna í miðjum hópnum eins og við sjáum. Reykjavískir nemendur tæpum 10 stigum yfir meðaltali nemenda á Íslandi í heild. Hér má sjá svipaða mynd og við sáum áðan, landshlutaskiptingin í stærðfræðinni. Þar eru Reykjavík og nágrannasveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu nánast jöfn, munar 1 stigi og við erum 7 til 8 stigum yfir meðaltali OECD-ríkjana, en aðri landslutar hér innanlands talsvert langt á eftir, eins og við sjáum á þessari mynd. Svipumynd og áðan nema hún kannski ekki eins skýr að því leyti að það eru litlar breytingar og yfirleitt ekki marktækur munur milli 2012 og 2015, yfirleitt munurinn innan skekkjumarka, en þó mælist munurinn marktækur niður á við í Reykjavík þó að stigabreitingin sé lítill, fer úr 504 stigum niður í 497 á það reyndar að verða þó að þarna standi 496, en það þó niðursveifla á höfuðborgarsvæðinu nokkuð áberandi sem þó stendur betur en landsbyggðin. Og síðan það lesskilningurinn. Þar árangur reykjavískra nemenda talsvert yfir meðaltali íslensku nemendana almennt, næst hæstur á landinu, 4 stigum undir meðaltali OECD. Sama þróun liggur niður á við í Garðabæ, Kópavogi og Mosfellsbæ. Þar marktæk niðursveifla. Það ekki marktækur munur í Reykjavík, en reykjavískir nemendur bilið á milli þeirra og nemenda í Garðabæ þar sem niðurstöðurnar eru bestar. Bilið minnkar talsvert úr 27 stigum niður í 10. Þetta staðan sem sagt í Reykjavík, þannig að borgarstjórn sé upplýst það. Staða okkar nemenda sem sagt betri en nemenda almennt á Íslandi og þeir eru með þeim hæstu. En við viljum auðvitað sjá betri árangur og það ekki síst út af því sem við lögðum mikla áherslu á það hér 2014 og það færi strax í gang skoðun á því hvað getum við gert betur þegar kemur að læsi. Við fengum vorið 2015 það leyti sem að þessi mæling var gerð, þá fengum við niðurstöður frá þeim faghópi sem að lagði með mikla áherslu á það að við myndum skerpa mjög á öllum miðlægum stuðningi og kennsluráðgjöf við okkar skóla og miðamáls og læsis var síðan sett á fót til þess að sinna því hlutverki. Ýmislegt fleira var gert samhliða því og passað upp á að það séu upplýsingar málþroska sem að fari á milli leikskóla og grunnskóla og við séum að nýta þessi próf eins og millumálaprófin til þess að meta stöðuna og targetera stuðningin þangað sem að þörfin mest. Nú, að lokum áhugavert að fá svona nýjustu tölur, af því að við erum alltaf að horfa á að PISA sýnir okkur stöðun eins og hún var 2015. Hvað að gerast akkurat núna? Hvað eru nýjustu tölur sem við höfum stöðu okkar nemenda? Og við horfum þar mest á samræmdu könnunarprófin sem fara fram á hverju ári. Og hér eru niðurstöður úr samræmdum prófum í íslensku og stærðfræði í 7. bekk og 10. bekk sem voru lögð fyrir nemendur í fyrra. Og þau sýna að staða reykjavískra nemenda yfir meðaltali landsins, þegar hún sterk miðað við nemendur annar staðar á landinu. Í öðru sæti þarna rétt fyrir neðan nágrannasveitarfélögin í íslensku í 7. bekk og reykjavískir nemendur eru í efsta sæti í stærðfræði í 7. bekk og hér staðan í 10. bekk eftir landshlutum. Þar Reykjavík í öðru sæti í íslensku og í öðru sæti sömuleiðis í stærðfræði og eftir
nágranna sveitarfélagunum, munar þar tiltölulega litlu. Forseti ágæta borgarstjórn, ég hef hér sýnt myndir og reifað stöðu reykvískra nemenda í innlendum og alþjóðlegum samanburði í þeim greinum sem að PISA mælir. Nú PISA auðvitað engin algildur mælikvarði, en það bara tekin á 3 ára fresti og í einungis 3 námsgreinum, en auðvitað tökum við niðurstöðunar alvarlega eins og aðra niðurstöður frammistöðu okkar nemenda og þróun yfir tíma. Nú, ég hef auðvitað reifað það að þetta eru 3 ára gamlar upplýsingar, þannig að aðgerðir sem við höfum gripið til frá 2015 eru augljóslega ekki mældar hér. Það á við aðgerðir tengdar læsi, aðgerðir tengdar málefnum barna með annað móðurmál en íslensku, sérstaklega, en við samþykktum sem sagt hvort tveggja árið 2015 og þær hafa verið innleiddar síðan í kjölfarið frá árinu 2016 og á fullum þunga á síðasta ári. Hvað miðja máls og læsis að gera? Hún með stuðning við leikskóla, grunnskóla og frístund, markvissa kennsluráðgjöf og handleiðslu, sérstök áhersla og vaxandi reyndar á börn með annað móðurmál en íslensku og nýir liðsmenn þar eru starfsmenn sem að sinna eingöngu þeim barnahópi, eru þá að sinna jöfnum höndum móðurmálskennslu og brúarsmíði sem þá aðlögun barnanna að íslensku skólakerfi. Ég nefndi það í umræðunum síðasta mál að það var ákveðið á síðasta fundi skóla og frístundaráðs að tengja tungumálaver sem hefur verið rekið í Laugalækjarskóla við starfsemi miðjumáls og læsis og við fáum út úr því miklu markvissari vinnu með mál og læsi heldur en verið hefur og ég sannfærður að það mun skila okkur betri árangri á komandi misserum. Það hins vegar full ástæða til þess að skerpa enn frekar á þessari vinnu og við óskuðum þannig eftir því í lok síðasta árs að fá nánari útfærslu á markmiðssetningu fagráðsins eflingu málþroska, lestrarfærni og lesskilnings varðandi framfæri nemenda. Það ákveðin markmiðssetning sem var lögð fram af fagráðinu í þeirra vinnu að innan 5 ára myndu 90% nemenda ná lágmarksviðmiðum í lestri samkvæmt lesskilmyndaprófum, svo ég taki það sem dæmi. Og við viljum fá það brotið niður á ár, þannig að við getum fylgst betur með því hvort að við erum að ná settu marki og ef ekki að það sé þó að endurskoða aðferðirnar. Við munum fá þessa aðgerðaáætlun í hendurnar núna í síðasta lagi í apríl. Nú hitt stóra máli í skýrslu norrænu ráðherranefndarinnar síðan brotthvarfið í framhaldsskólum og það, ef við höfum vitað lengi að við þyrftum að styrkja stöðu okkar varðandi læsi og náttúruvísindi, þá brotthvarfið auðvitað ennþá eldra vandamáli, svo má segja, þetta eru eldgamla fréttir. Ég man eftir því þegar ég var að byrja að fylgjast með pólitík af alvöru í kringum 1985-90, þá var brotthvarf í framhaldsskólum með mestamóti á Íslandi. Þannig að þetta allavega 30 ára gamla fréttir, ef ekki meira, og við höfum árabil verið í þeirri stöðu að brotthvarf úr framhaldsskólum á Íslandi helmingi meira en gengur og gerist innan OECD-ríkjanna. Og þarna erum við ekki að gera næstum því nógu mikið. Við samtali á milli grunnskólans og framhaldsskólans þessi mál í algjöru skötulíki. Það verið að gera ákveðna hluti í grunnskólanum sem eru jákvæðir og hjálplegir. Framhaldsskólinn að gera ákveðna hluti á sér. En samtalið allt og lítið og auðvitað það þannig að þeir sem að falla brott í framhaldsskólum, þeir eiga sér langa sögu, þeir hafa kannski upplifað sig hornreka eða ekki fundið sig í skólakerfinu í mörg ár, verið taparar innan gæsalappa, verið haldið að greinum og námi sem að hentar þeim illa, sem þeir hafa ekki áhuga á og nýtir ekki þeirra hæfileika. Við höfum verið að stytta námi í framhaldsskólum, ætli það sé hjálplegt eða líklegt til að draga úr brottfalli, það ekki einmitt að valda meira álagi, meiri kvíða, meiri þunglindi hjá nemendum. Það eru vísbendingar það. En þetta eitt af því sem að okkar menntastefna getur ávarpað og á að ávarpa. Það að segja að skólinn og frístundastarfið sé þannig hvetjandi og nærandi að það haldi mönnum við efnið og þar sé verið að vinna með styrkleika, áhuga og alhliða þroska nemenda en ekki bara einstakar námsgreinar. Það að minnsta kosti mín sýn á þau mál og vonandi náum við betra samtali við nýjan menntamálaráðherra einmitt þetta. Samstarf á milli grunnskóla og framhaldsskóla leiðin til þess að vinna á brotthvarfinu svo munar.
Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið máli sínu. Þá hafa fleiri ekki hvað sér hljóðs. Þá förum við í... Ætlar þú að... Písa? Já, gjör svo vel. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir næst kveðið sér hljóðs. Gjör svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, það er mikilvægt að ræða niðurstöður PISA. Við gerðum það hérna í liðnum á undan og það er gott mál að við skulum hafa 2 liði hér á dagskránni sem að fjalla þetta mikilvæga mál. PISA-könnunin er eina alþjóðlega mælingi sem gerðir hér á landi á skólakerfinu og þess vegna er hún mikilvæg. Aðrar þjóðir nota þessa mælingu til þess að bæta skólastarfið sitt. Við vitum þjóðir sem að hafa komið illa út úr PISA-mælingum sem að hafa nýtt þær til að gera betur og þeim hefur tekist það, til dæmis Noregur. En við vitum líka að önnur sveitarfélög en Reykjavík hafa nýtt þessar niðurstöður mjög vel, til dæmis eins og Reykjanesbær, Árborg og Seltjarnarnesbær og þeir hafa bætt stöðu sína verulega. Við í skólafrístundaráði fengum kynningu niðurstöður PISA þegar þær voru birtar 2016 og við fengum líka kynningu á því hvernig önnur sveitarfélög hefði staðið að því að bæta stöðu sína. Og ég sakna þess að við skulum ekki hér í Reykjavík hafa farið sömu leið vegna þess að ég veit að ef við hefðum gert það og nýtt okkur það módel sem önnur sveitarfélög hafa gert til þess að bæta sína stöðu, þá værum við kannski komin svolítið lengra. Þess vegna höfum við verið að flytja tillögur hér í borgarstjórn það að þessar niðurstöður séu teknar alvarlega. Við eigum að taka mark á þessum mælingum. Við eigum líka að taka mark á eigin mælingum eins og þegar að lestrargetu hrakar. Og síðustu mælingar sýna líka fram á það og það er dapurlegt. Borgarfulltrúinn Skúli Helgason fór hér yfir áðan að við stæðum betur en mörg önnur sveitarfélög. Það kann vel að vera rétt, en við erum jú stærsta sveitarfélagi og við eigum að hafa metnað til þess að vera í fararbroddi á öllum sviðum, líka í skólamálum. Það er ekki nóg að við séum að semja flottar og fínar stefnur sem að við ætlum síðan ekkert að vinna með. Sama með mælingarnar. Það er ekki nóg að gera mælingarnar og nýta þær svo ekki til gagns. Sem að ég hef saknað verulega. Við eigum ekkert að sætta okkur við það að vera undir meðaltali OECD. Það er ekki ásættanlegt. Þá er eitthvað mikið að. Og þá þurfum við að finna hvað er að og við þurfum að bregðast við því. Við eigum ekki að skella skollaeyrum við því þegar að svona alvarlega niðurstöður eru birtar. Við verðum að taka þær alvarlega. Vegna þess að þetta snýst börnin okkar hérna í borginni. Og við viljum að börnin okkar í borginni fái góða menntun. Hvort sem þau eru af erlendum uppruna eða íslenskum. Það er alveg ljóst. Við þurfum líka að greina börnin sem eru af erlendum uppruna og sjá hvað veldur því raunverulega að þau standa svona höllum fæti. Jú, það er tungumálakunnáttan, það er íslenskukunnáttan, við vitum það, en það er líka fleiri þættir sem við þurfum að taka alvarlega og skoða. Eru þau að aðlagast nógu vel íslensku samfélagi? Eru þau að taka þátt í tómstundum til jafns við börnin sem að hér eru fædd? Ég held ekki. Tölur hafa sýnt okkur fram á það. Við þurfum líka að bæta okkur þar. Okkar menning er mjög ólík menningu margra þessara barna
og einmitt þess vegna þurfum við að kynna tómstundastarf mjög vel fyrir þessum börnum. Vegna þess að tómstundir orðin stór hluti af skólastarfinu. Eitt af því sem í okkar menningu ekki í menningu margra annarra landa og þjóða, það sundið okkar og sundlaugarnar og það að við förum kannski daglega í sund eða börnin fara með foreldrum sínum helgar í sund. Sum af þessum erlendu börnum hafa jafnvel aldrei komið í sund fyrir en þau koma í skólasund. Þess vegna segi ég það að það mikilvægt að við tökum líka þessa aðlögun inn í, vegna þess að leið og þau eru farin að aðlagast og við bætum þeirra félagslegu stöðu og félagslegan þátt og þáttöku þeirra í tómstundum, þá getur það verið stór liður í því að efla þau líka í skólanum og í því að mennta sig. En við verðum fyrst og síðast að gæta þess að passa upp á það að þessi börn hafi sömu tækifæri og önnur börn á öllum sviðum. Og það verk að vinna og við eigum að taka það alvarlega. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúinn Eva Einarsdóttir. Kæri forseti og kæru borgarfulltrúar og aðrir sem gætu verið að hlusta á. Ég ætla nú bara verandi fulltrúi í skóla- og frístundaráði þá mér nú skylt kannski aðeins að koma upp og þetta ekki fyrsta skipti sem ég stend hér og ræði PISA, kannski síðasta skipti, ég veit það ekki, en þegar kemur á skólamálum þá skal ég þó viðurkenna það að PISA ekki það sem að mér yfirleitt hæst í huga. Ég vil þakka borgarfulltrúanum Skúla Helgasyni fyrir mjög góða yfirferð og í rauninni hún róaði mig og sýndi mér að ég held að við þurfum ekkert að fara að panika neitt kannski yfir þessu niðurstöðum. Eins og það rétt sem borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir sagði hér að þetta vissulega alþjóðleg könnun á námi, en eins og við höfum líka bæði rættum hér og jafnvel þrættum hérna í sal borgarstjórnar að þá PISA að mæla skólakerfi og oft ekki kannski alveg marktækt á meðan mér finnst miklu betra að skoða þær kannanir sem að við vinnum inn í okkar kerfi hérna í Reykjavíkurborg sérstaklega og þar erum við virkilega að taka mark á með því einmitt að setja á stað mikið af góðum verkefnum sem að vinna því að bæta bæði jöfnuð milli nemanda og svo framvegis. Að því að við tölum PISA, þá verðum við heldur líka að taka mark á því að það eru einmitt margar þjóðir sem hafa verið að mælast hvað hæðst í þessum könnunum sem að tala, til dæmis þjóðir í Asíu, sem að tala núna í þá áttina að þær vilji snúa sér í burtu frá að horfa bara í niðurstöður í PISA. Af hverju? Jú, út af því að til dæmis hafa aðra þjóðir, til dæmis við, þótt betur mig að gera, sýnt fram á að samt líður börnunum okkar ágætlega í okkar kerfi, eða bara líður vel, þannig að aðrar þjóðir sem hafa verið að skara fram úr, þá sérstaklega í náttúruvísindum og annað, eru farin að sjá og horfa til hvað eru þó hina þjóðirnir að gera sem að eru kannski með meira skapandi skólakerfi og svo framvegis. Þannig að ég held til dæmis með því og með þeirri miklu og góðu vinnu sem við erum búin að vera í síðastliðin ár, menntastefnu borgarinnar, að þar séum við einmitt að taka mark á að bæta skólakerfið okkar hérna í Reykjavík með því að horfa þá til dæmis til þessar 5 lykilþáttar sem þar eru aðalega unnið út frá: félagsfærni, sköpun, sjálfsefling, læsi og heilbrigði. Ég held að þessi stefna muni virkilega gera eitthvað sem er gott fyrir alla nemendur, og að því að Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi talaði að allir ættu að fá tækifæri á öllum sviðum, þá einmitt eru við með öllum þessum verkefnum að
gera það, ekki bara horfa í náttúrufræði og almennt læsi sem svo sannarlega mjög mikilvægt. Heldur erum við þá að gefa nemendum enn meiri færi á að bæta sig. Eins og ég segi, félagsfærni og sjálfsefling, þetta það sem að önnur menntakerfi að fara að byrja að horfa til og þess vegna önnur menntakerfi sem hafa mælst hvað hæst að snúa frá PISA. Að því sögðu auðvitað eigum við alltaf að skoða hvað við getum gert betur og ég til dæmis bara fagna umræðum nýs menntamálaráðherra að skoða stöðu nemenda með íslensku manna tungumál. Hún nefndi þó kannski sérstaklega þá PISA í því samhengi. Ég heldur við að taka PISA alltaf, við höfum ekki alltaf að PISA í samhenginu. Ég bara fagna því að menntamálaráðherra sé þó allavega að taka meiri þátt í umræðunni, ekki veitir af, og ég þykist vita að formaður skólafrístundaráðs og borgarstjóri eigi fljótlega fund með ráðherranum og þar vona ég svo sannarlega að það verði ekki bara rætt PISA, heldur hvernig viljum að stuðla að betri vellíðan og betri jöfnuð, það kom líka fram að þessari skýrslu, því að með betri jöfnuði og vellíðan nemenda þá virkilega fyrir hann á góðum niðurstöðum. Þá hefur borgarfulltrúinn Eva Einarsdóttir lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég hef langað að byrja á að þakka borgarfulltrúa Skúla Helgasyni fyrir greinargóða yfirferð á niðurstöðum PISA og kannski niðurstöðunum hérna í Reykjavík. Ánægjulegt að sjá að niðurstaðan alls ekki nein katastrófa, þó auðvitað séu alltaf að reyna að leita leiða til þess að gera betur og bjóða börnunum okkur upp á bestu mögulegu menntun. Og við viljum auðvitað alltaf fá bestu niðurstöður. En ég myndi segja að það munaði nú ekki miklu á að við værum með það og hef aðeins verið svona að kynna mér, nú hef ég ekki verið lengi í þessari pólitík og ekki oft rætt PISA í borgarstjórn, en já, oft undrast það líka bara sem foreldri af hverju horft svona rosalega mikið akkurat á þessar mælingar OECD. Það ekki allir stjórnmálamenn sem hafa á öllum mælingum á OECD, en þessar PISA mælingar virðast einhvern veginn ná alltaf svo rosalegum mikilli athygli. Og það eru einhver ákveðnir hæfniþættir sem OECD vissulega að mæla þarna og mæla alþjóðlega sem auðvitað mikilvægt. En það eru auðvitað aðrir þættir líka sem að mæla árangur skólakerfis og ég held að það sé ekkert síður mikilvægt að við kannski nefnum það eins og hér. Við erum að bera saman til dæmis bara hvernig börnunum okkar líður, bera það saman í Evrópu. Við sjáum að börnunum okkar líður frekar vel í skólanum hér á Íslandi ef við berum saman við önnur lönd. Þau drekka síður og reykja síður heldur en jafnaldrar þeirra víða og þau stunda tómstundir og það kannski það sem að mér finnst að við ættum að ræða líka, því ef við viljum að börnunum okkar gangi vel í skóla þá þurfum við að tryggja að þau geti stundað tómstundir, að þau geti skapað, að þau hafi aðgang að listnámi eða tónlist eða hverju sem að þau langar. Og ég held að vera ekkert síður mikilvægt að mæla það. Mér fannst svona aðeins örl á því í máli borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur eins og þetta væri svona svolítið fjallaði svolítið börn innflytjanda versus börn sem fæddir á Íslandi. En það alls ekki þannig að það séu endilega börn innflytjanda sem standa sig verr og eins og borgarfulltrúi Skúli Helgason benti á að þá eru þau börn jafnvel að koma út sem sterkustu nemendurnir. Þeir verið að veita verðlaun, þannig að þetta fjallar alls ekki það. En hins vegar finnst mér mjög mikilvægt að við tölum stétt og stöðu þegar við tölum skólakerfi. Og ef við erum ekki að vinna því að auknum jöfnuði í samfélaginu okkar, þá munum við sjá lakari árangur í skólum. Og við erum að vinna því að hverfi borgarinnar sé félagslega blönduð og það gríðarlega mikilvægt. Berglindi Rós Magnúsdóttir sem prófessor upp í háskóla hefur verið að rannsaka áhrif stöðu fólks á menntun og tækifæri til náms og það mjög áhugavert að fylgjast með því sem hún hefur verið að gera og ég veit að þær eru bara í miðjum klíðum núna.
En hún benti til dæmis á að börn helmingsríkustu 20% landsmanna, helmingur barna 20% ríkustu landsmanna eru í 3 skólum á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að það er opaslega mikil, þó við séum að reyna og virkilega reyna að tryggja þessa félagslegu blöndun, að þá er það kannski ekki að takast. Þannig að þessi skólanagreiningar, við kannski glemdum einhvern veginn, hann þarf líka að taka til skólanagreiningar milli skóla, ekki bara skólanagreiningar inn í skóla. Og eins hefur hún bent á að í sumum skólum eru 80% foreldra með háskólanám og þá hugsanlega með betri aðstæður til þess að styðja börnin sín í námi, en í öðrum skólum er það kannski 17% eitthvað slíkt. Þannig það er margt þarna sem við þurfum að jafna og þarna, mér finnst þetta bara að styðja undir þau markmið okkar að tryggja félagslega blöndun í hverfum, styðja við það að það er mikilvægt að við leggjum áherslu á tómstundir og annað, ekki endilega stærðfræði, náttúrufræði og lest og læsi, þó að það sé akkurat það sem OECD mælir. Af því ef við leggjum áherslu á hitt, þá batnar þessir þættir sem OECD mælir líka. En svo er OECD auðvitað alltaf, þau eru að breyta sínum mælingum og eru að bæta við, og ég sá menntamálaráðherra var að bæta við fjármálalæsi og langaði að mæla það líka. Það er bara fínt þegar þau eru að meta alls konar umhverfisvitund og slíkt, og Ísland getur verið með í því eða ekki. Og ég held að það sé alveg gagnlegt að fá svona niðurstöður, en ég held maður megi bara ekki einhvern veginn setja allt á hvolf út frá þeim. Eitt af því sem hefur verið talað sem væri svona sterkasta aðgerðin til þess að bæta aðbúnað barna og tryggja það að þau fái bestu mögulega menntun, það er að mamma þeirra og pabbi geti verið meira með þeim. Þannig að það má segja að verkefni okkar líka með styttingu vinnuvíkunar geti verið liður í því að bæta menntun barna. Af því ef við styttum vinnuvíkuna og foreldrarnir nýta þá tíma til þess að vera með börnunum, og þessi eftirlitslausi tími barna sem alltaf er talað að geti haft mest áhrif á þeirra líf, ef hann styttist, þá kannski sjáum við árangur. Þannig það getur verið svo margt annað sem við erum að gera sem hefur þarna áhrif. Eitt af því sem er líka svolítið skemmtilegt núna, það er svona þessi mál, sko það er svo mikið að breytast núna í Íslandi, ég veit að þetta nú er komin langt út fyrir það sem ég vita á, en það er enskan er orðin svo sterk hjá krökkum og ég held að það geti haft mikinn áhrif á þennan lesskilning, og það er verið að tala að ekki það að íslenska sé orðin annað mál hjá íslenskum börnum, alls ekki, en það er svona, maður finnur þetta vel þegar maður er að lesa fyrir börnin sína, þau skilja bara oft ekki margar setningar sem í börnum síðan, eða sem bókum síðan að við vorum ung, og það er bara, við erum ekki alveg í sömu orðræðu og sama orðaskilningi, og enskan hefur bara meiri áhrif á málin barna núna heldur en var, og þetta er örugglega eitthvað sem gæti haft áhrif. Við erum auðvitað með flókið tungumál líka fyrir innflytjendur að læra, en þetta er örugglega eitthvað sem skólakerfið er að takast á við, og skóli án aðgreiningar tekur vel utanum líka þetta. En mér langaði bara að koma upp á þetta. Í því mörgum samanburði þjóða þá erum við að standa okkur mjög vel, og það er horft til þess að Ísland sé skapandi land og slíkt, og ég held að við verðum að einhvern veginn tryggja að við missum ekki þau sérkenni okkar bara af því við horfum of mikið á svona sérstakar mælingar frá OECD. Þá hefur borgarfulltrúinn Heiða Björk Hilmisdóttir lokið máli sínu, og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, og það er borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já það er rétt hjá borgarfulltrúanum Heiðu Björk Hilmisdóttur að við erum að mæla fleiri þætti. Við erum að mæla líðan nemenda og við erum að mæla þátttöku í tómstundum. Það er mikilvægt. Allar þessar mælingar eru mikilvægar og það er ætti í rauninni að vinna saman og við erum að stuðla því. Og það er líka rétt að þeir nemendur sem taka þátt í tómstundum, þeim gengur betur í skóla. Það er staðreynd. En ég vil leiðrétta borgarfulltrúan Heiðu Björk Hilmisdóttur þegar hún talar um það að þeir nemendur sem eru af erlendu bergi brotnu, að þeir standi sig ekki vel. Niðurstöður úr skýrslu Norrænu ráðherranefndarinnar
sýna ótvírætt að því miður það svo. Vegna þess að íslenski nemendur eða þeir sem hafa íslenska móðurmáli eru 23% hærri en hinn börnin. Því miður það þannig. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúinn Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti borgarfulltrúar, já, ég þakka bara fyrir þetta andsvar. Ég var, og kannski fá að þá útskýra það sem ég var að meina. Ég var ekki að meina að það væri ekki rétt að börn af erlendum uppruna ættu erfiðar uppdráttar í skólakerfinu. Það hafa auðvitað rannsóknir sýnt. En það ágætt við öll erlend börn af erlendum uppruna. Mörg þeirra pluma sig mjög vel og ég held að við ættum jafnvel að horfa ekkert síður og stétt og stöðu. Það var kannski minn punktur. Heldur en akkurat uppruna. Af því að þau íslensku börn sem eru fædd á Íslandi og sem að upplifa sig í lægri stétt eða eru í verri stöðu, að þeim gengur ekkert endilega betur. Þannig að ég held að við ættum að reyna að horfa á þetta frekar út frá því, heldur en út frá uppruna. Þá hefur borgarfulltrúinn Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að svara andsvari og þá hafa fleiri ekki kvatt sér hljóðs undir þessum lið. Og þá næst á dagskrá 7. liður sem umræða úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála vegna lóðarinnar 19 við Klapparstíg og númer 1 við Veghúsastíg og það borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir sem fyrst á mælum dagskrá. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, þessi úrskurður, hann snýr að ákveðnu húsi hér í bæ og ákveðnu svæði hér í bæ sem Veghúsastígur 1. Þessi málsmeðferð hefur verið með ólíkindum. Hún hefur tekið allt of langan tíma. Hún hefur kostað þessa eigendur sem eiga þetta hús mikið vesen, miklar áhyggjur og örugglega heilmikla fjármuni líka. Og það með ólíkindum að Reykjavíkurborg skuli hafa staðið að þessu máli eins og hún hefur staðið að því. Þrátt fyrir að við sem sitjum hér í minnihlutanum, við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í umhverfis- og skipulagsráði, höfðum margoft bent á það að það þyrfti að skoða þetta mál betur, það þyrfti að fara betur yfir alla málsþætti en ekki vera með sleggjudóma og einhverja fordóma gagnvart þessu húsi eða gagnvart þeim sem eiga það. En því miður hefur það verið svo. Og það var oft óþægilegt að sitja undir umræðum slíkt í umhverfis- og skipulagsráði. Það á náttúrulega ekki að eiga sér stað í stjórnsýslunni að menn vinni þannig að málum. Við eigum að vinna faglega að málum. Það var ekki gert hér í þessu máli. Það hefur fallið úrskurður. Þegar að máli kom til meðferðar í umhverfis- og skipulagsráði og til ákvörðunar, þar segja deiliskipulag sem lagt var fyrir ráðið það að húsið við Veghúsastíg myndi víkja og nýtt deiliskipulag samþykkt þar, þá var lítið gefið fyrir rök. Það var lítið gefið fyrir rök. Þrátt fyrir ítrekar ábendingar þeirra sem hér stendur það að fyrir fundinum lægju gögn sem að okkur bæri að skoða og okkur bæri að taka alvarlega. Það var umsögn Minjastofnunar það að það væri búið að affriða húsið og húsið væri óíbúðarhæft og það væri ónýtt. Það kom líka umsögn Heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur það að húsið væri óíbúðarhæft. Minjastofnun affriðaði húsið og lagðist ekki gegn því að það yrði rifið. Þrátt fyrir þessar staðreyndir
kaus meirihlutinn að hafna þessu deiliskipulagi sem lá fyrir fundinum. Nú fallinn úrskurður og það tilefni til þess að fara ítarlega í saumana á þessum úrskurði og umhverfis- og skipulagssviði og ráðinu ber að gera það og ég velti því fyrir mér hvað hafi gerst í framhaldi af þessum úrskurði, hvort að eigendunum hafi verið að frumkvæði borgaryfirvalda boðið til fundar til þess að fara yfir þessa niðurstöðu, hvort að eigendum þessa hús hafi verið boðið að koma til skipulagsins til þess að ræða framtíðar plön. Og ég velti líka fyrir mér hvort að eigendurnir hafi verið beðnir afsökunar á þessari arfaslöku stjórnsýslu sem hér hefur verið viðhöfð. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og þá tekur borgarstjóri næst til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér vakið máls á því að úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála felld úr gildi ákvörðun borgarstjórnar frá 20. desember 2016 að synja tillögu að breytingu á deiliskipulagi Skúlagötu Reits vegna lóðarinnar nr. 19 við Kleppastíg og nr. 1 við Veghúsastíg í Reykjavík. Og þessi úrskurður féll 1. febrúar síðastliðinn og hefur verið farið yfir hann allavega í borgarráði og að ég hygg í umhverfis- og skipulagsráði líka. Niðurstaðan í stuttumáli sú að það var deilt lögmæti þeirra ákvörðunar umhverfis- og skipulagsráðs að synja breytingu á deiliskipulagi lóðarinnar sem að ráðið hafði áður ákveðið að auglýsa. Og úrskurðarnefndin segir að það verði að fella þessa ákvörðun úr gildi, tekur fram í upphafi niðurstöðunar að einstakir aðilar eigi almennt ekki lögvari rétt til að knýja fram slíka breytingu gegn vilja skipulagsyfirvalda, en hins vegar verði að gæta málsmeðferðarreglum stjórnsýsluréttarins meðal annars hvað rökstuðning ákvörðunarinnar varðar. Og það sem vegur þyngst í niðurstöðu úrskurðarnefndarinnar að það verður, eins og segir í úrskurðunum, að bókun borgarstjórnar verður ekki með afgerandi hætti ráðið á hverju svo niðurstaða meirihluta borgarstjórnar byggð að varðveislu gildi hússins að Veghúsastíg 1 sé mikil, tilvitnun lýkur. Það bent á það að hvorki umsögn Minjastofnunar né umsögn Borgarsögusafns hafi tryggilega verið bókuð inn við afgreiðslu málsins í borgarstjórn og þess vegna í raun mikilvægt það sem framkom í máli borgarfulltrúans hér áðan að þessi gögn lágu sannarlega frammi við meðferð málsins en voru sem sé ekki bókuð inn og þess vegna segir nefndin með leyfi forseta verulegur vafi leikur þannig á því að borgarstjórn hafi fengið fullnægjandi gögn við afgreiðslu málsins og verður að telja að vegna framkominnar umsóknar hafi verið tilefni fyrir skipulagsyfirvöld til frekari rannsóknar, tilvitnun lýkur. Nefndin telur sem með öðrum orðum að rannsókn málsins hafi verið verulega áfátt og rökstuðningurinn einnig ófullnægjandi. Af þessu verðum við að læra og að því að hér spurt það hver verða næstu skrefa þá hafa þeir sem að kæri til úrskurðarnefndar óskar eftir fundi með mér og verður hann seinna í þessari viku og verða þar næstu skref rædd. Þetta ef til vill ekki mikið meira að segja á þessu stigi, en úrskurðurinn tala sínu máli.
Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu. Þá hafa fleiri ekki kvatt sér ljós undir þessum lið. Þá eru 7, þurfum við ekki fundarliðin. Er það bjallan? Áður en við förum í 7. lið þá óskar forseti eftir fundarliðin. Það er
Þá fundur settur aftur. Við tökum þá 7. lið sem umræða verklagsreglur vegna kynferðisofbeldis gegn börnum að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Og fyrst tekur til máls borgarfulltrúin Áslaug María Friðriksdóttir. Forseti, borgarfulltrúar. Við setjum þessa umræðu á dagskrá hér í borgarstjórn vegna þess að við teljum ástæðu til að ræða hvernig borgarkerfið á að bregðast við þegar við fáum upplýsingar að hugsanlega megi gera betur í því að vernda börn í borginni. Það hefur auðvitað komið fram í fjölmiðlum að börn hafa orðið fyrir kynferðislegu ofbeldi. Nú verðum við auðvitað anda rólega og ekki að fara að draga neitt fyrir dómstóla í þessari umræðu eða einhvern veginn ákveða hvernig málsatvikin eru og fara bara, og þessi umræða á alls ekki að snúast einstök mál. Heldur hvernig við bregðumst við sem stjórnendur borgarinnar. Það sem flaug gegnum huga minn þegar ég les í fjölmiðlum upplýsingar að upp hafi komist svona erfið mál, að þá finnst mér eins og einhver staðar hefði einhver átt að sjá eitthvað og getað gert eitthvað betur en gert var. Og maður fer að velta fyrir sér hvernig fólk ráðið til dæmis í vinnu. Nú það svo að þeir sem eru ráðnir til starfa og eru að starfa með börnum þurfa að gefa leyfi að kanna verði sakavottorð og fortíð að könnuð einhverju leyti. Hins vegar það ekki svo að það sé gert reglulega, skilst mér, og maður velti þá fyrir sér, það eitthvað sem til dæmis á að gera, myndum við bæta verklagi með því að einhvern veginn að ítra slíkar aðgerðir? Ég veit það ekki, þess vegna þetta umræða, þetta ekki tillögur. Hér vil ég bara gefa fólki færi á að koma fram með það, hvernig þeim finnst og hvernig salinu telur að best sé að bregðast við. Og maður velti fyrir sér einmitt þessu auðvitað á eftir að fjalla betru mál þau mál sem núna eru í rannsókn og eflaust getum við lært eitthvað af niðurstöðu þeirra þegar það liggur fyrir allt saman og þau liggja fyrir, niðurstöður í þessu máli liggja fyrir. Hins vegar getum við eflaust líka bara farið í gegnum hlutina, lið fyrir lið, jafnvel sett einhvern hóp í það, að skoða það, þannig að við séum svolítið að svona taka utan það og bara fullviss okkur að við séum með besta fáanlega verklag. Manni finnst auðvitað svona skrítið að það geti verið svo, eins og ég skil kerfið núna, það geti verið svo að maður sem ráðinn í vinnu á ákveðnum tíma án þess að hafa neitt saknæmt, neitt saknæmt, hann geti svo fengið á sig kærur, án þess að einhvern veginn það komist til skila á rétta staði. Þetta einhvern veginn í mínum huga finnst manni að þetta eigi ekki að vera hægt, en svo þegar maður pælir auðvitað betur í því, þá auðvitað fólk ekki það ekki hægt að segja fólk sé sagt eða fyrir búið að rannsaka málið. Annað sem að mjög finnst svona athyglisvert að tengja saman í þessari umræðu það sem að við ræddum nú hér í fyrsta lið, og það að við erum auðvitað búin að vera að samþykkja alls konar aðgerðir gegn ofbeldi og áreitni. Og það sem að verið hvað á maður að segja,
veita ljósi á það og reyna að upplýsa það og vinna því einhverjum reglum hvernig ber að fara með slík mál. Það tengist auðvitað þessu mjög mikið og einhverju leyti þetta eflaust inn í þessari vinnu felast eflaust einhverja lausnir. En það vantar aðeins samt svona tenginguna þarna á milli. Af því þarna erum við öðrum megin erum við að fara að horfa svolítið út á bara út fyrir stofnunina Reykjavík á meðan á hinum stöðunum erum við meira að fjalla svona innanhúsmál. Hins vegar það líka þannig að tillögurnar sem að hér voru samþykktar áðan til dæmis frá ofbeldisvarnanefndinni það fjalla hvað maður að segja, það fjalla auðvitað til dæmis, ég meina hvernig eiga vinnustæðir að taka á þeirra starfsmenn kæra einhverja samstarfsmenn áreitni, hvernig eiga þeir að taka á því? Það auðvitað eitthvað sem þarf að fara í gegnum. Alveg eins með þessi stóru mál sem eru lögreglumál. Manni finnst eitthvað svo skrítið þegar við erum komin í huganum að ræða, hvernig við bregðumst við áreiti á vinnustöðum sem kannski langt frá því að verða lögreglumál. Þá ætlum við ekki þá finnst mér að við verðum að fara og hljótum að vilja taka mjög fast utan það hvernig við ætlum að hefða okkur þegar þessi stóru erfiðu mál ber að garði. Ég ætla ekki að hafa það lengra. Þetta eiginlega bara opnun. Þetta bara opnun á umræðu þar sem að við viljum heyra bara, hvernig sjáið þið þetta? Hvað hefur farið í gegnum ykkar huga? Ykkur hérna búin að hugsa eitthvað eða komið með einhverja lausn eða vill breyta ykkur eða hvað? Við sjálfstæðismenn köllum bara eftir því að þessi farið í gegnum þetta lið fyrir lið. Í raun og veru allar upplýsingar allt mögulegt verklag verði skoðað. Ráðningar á starfsfólki, hvernig má gera betur, hvernig má hafa eftirlit með, ef fólk svo kært einhvern mann síðar á ferðunum, það eitthvað sem á að fljóta á milli eða það brot á mannréttindum starfsfólksins? Þetta eru stóru spurningar og flóknar en af því að við erum með börn og ungmenni í höndunum sem eiga það skilið að njóta vafans, þá verðum við að sjálfsögðu að taka ábyrgð á þessari vinnu. Og það það sem við viljum gera með því að hefja umræðuna svona. Þá hefur borgarfulltrúinn Áslaug María Friðriksdóttir lokið máli sínu og þá tekur borgarstjóri næstur máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, það óvanalegt að taka mál sem falla undir lögum barnavernd fyrir í sölum borgarstjórnar af þeirri einföldu ástæðu að svo bundið í lögum að sveitarstjórn beinlínis óheimilt að gefa barnaverndarnefndum fyrirmæli meðferð einstakra mála og sveitarstjórn óheimill aðgangur að gögnum og upplýsingum einstök barnaverndarmál. En af því tilefni sem að hér nefnt og þau mál sem hafa verið til umfjöllunar þá rétt að taka fram að barnaverndarnefnd Reykjavíkur og velferðarsvið taka þau mál að sjálfsögðu mjög alvarlega og hefur verið unnið að því að afla upplýsinga þau frá því að lögregla tilkynnt þau. En ég held við verðum þó að halda rækilega til haga í umfjöllun það sem snýr að borgarkerfinu að þessi 13. grein barnaverndarlaga í lögum númer 80/2002 sem ætlað að tryggja sjálfstæði barnaverndarnefnda einkum gagnvart sveitarstjórnum. Og það lögfestar meginreglur sem undirstrika faglegt sjálfstæði barnaverndarnefndanna þar sem starf þeirra ópólitískt. Þetta endurspeglast í lögunum þannig að
það sérstakt eftirlit með störfum þeirra, þannig eru barnaverndarnefndir háðar eftirliti Barnaverndarstofu og ákvarðanir þeirra kæranlegar til kærunefndar barnaverndarmála eða dómstóla en ekki sveitarstjórnar. Það sem að lítur að ábyrgð borgarinnar gagnvart börnum almennt hins vegar miklu víðtækara en það sem snýr að barnaverndarnefndum eða barnavernd, og það alveg rétt hjá borgarfulltrúunum. Það ýmsar almennar spurningar sem koma upp og við þurfum að leita svara við í tengslum við þetta umhverfi. Við höfum heyrt af því að nýleg mál leiddu til innri athugunar hjá lögreglu af hálfu borgarinnar eða velferðarsviðs var innri endurskoðun kölluð til, þannig að það væri óhlutdrægur aðili sem að færi yfir það sem að snýr að borginni, og það alveg öruggt að við munum þurfa að ræða það hvernig hægt að búa ráðningar og ráðningaferli þannig að við getum sagt áhættan sé lágmörkuð. Velferðarsvið og barnaverndarnefnd Reykjavíkur hafa lagt ríka áherslu á að allir fletir verði kannaðir rækilega í samvinnu við innri endurskoðun, og við vorum að samþykkja fyrr á þessum fundi áhættumat yfir alla starfsemi borgarinnar, en það hefur verið ákveðið líka sérstakt áhættumat á allri starfsemi barnaverndar, þar með talið allir verkferla varðandi ábendingar og tilkynningar til barnaverndar, með það að markmiði að koma í veg fyrir að mistök eigi sér stað. Síðan vert að nefna, eins og ég hygg nú að komi fram í starfsáætlun velferðarsviðs fyrir þetta ár, að viðamikil úttekt hefur verið í undirbúningi á barnaverndarstarfi Reykjavíkurborgar í heild sinni og starfsaðstæðum barnaverndarstarfsmanna sem hafa verið undir miklu álagi lengi. Sú rannsókn eða úttekt var raunar ákveðin fyrir allnokkru síðan, en þau mál sem hafa verið að koma upp munu hafa áhrif á innihald þessara úttektar. Ég held að ég láti þetta nægja að sinni, en vona að ég hafi getað gert grein fyrir bæði þessu sambandi borgarkerfisins og barnaverndar annars vegar og þeim úttektum og athugunum sem velferðarsvið og barnaverndarnefnd hafa þegar sett af stað. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og þá tekur borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir næst máls. Já, góðir borgarfulltrúar, forseti góðir borgarfulltrúar, hér erum við að ræða mjög alvarleg mál og mér finnst það rétt að borgarstjórn ræði þau vegna þess að þetta eru mál sem að Reykjavíkurborg verður að taka alvarlega, sem að stjórnsýslan þarf að taka alvarlega og við sem kjörnir fulltrúar þurfum að taka alvarlega. Við eigum að gera allar þær ráðstafanir sem í okkar valdi stendur til þess að tryggja það að það sé ekki starfsmenn á okkar vegum sem að beita aðra kynferðislegu ofbeldi. Við erum búin að tala hér mikið MeToo. Hér hafa margir fundir farið í þá umræðu. Hún hefur verið góð, svo umræða. Það hafa komið margar fínar ábendingar í gegnum þá umræðu það hvernig við getum staðið besta málum. Þannig að mér finnst gott að við ræðum þetta í dag vegna þess að það ljóst að við þurfum að fara yfir alla verkferla Reykjavíkurborgar hvað þessi mál varðar. Við eigum að hafa eitthvað kerfi í gangi sem að
er þannig að það sé stöðugt verið að fara yfir það hvort að þessi ekki lægi með það verkferla sem fyrir hendi eru. Því það er ekki nóg að búa til verkferlana, við þurfum að vita hvort þeir virka. Og það hafa alvarleg mál komið upp á undanförnu, eins og fram hefur komið í fjölmiðlum, sem að við hefðum viljað að hefði ekki gerst. Og ég held kannski að við hefðum þurft að skerpa svolítið betur á verkferlunum. Þannig að mig langar til að spyrja hér tveggja spurninga. Hvernig gat það viðgengist að starfsmaður Reykjavíkurborgar sem grunar hefur verið kynferðislegt ofbeldi gagnvart börnum starfaði áfram með þeim? Það er fyrri spurningin. Seinni spurningin er svona: var borgarstjóri upplýstur um málið? Hvernig var brugðist við og hvaða ráðstafanir voru gerðar? Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og þá veitir borgarstjóri andsvar í ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér er væntanlega verið að vísa til þess máls sem kom upp í janúar þegar að lögregla átti fund með barnavernd og upplýsti það að starfsmaður skammtímaheimili hefði verið ákærður fyrir kynferðisbrot gagnvart börnum. Viðkomandi starfsmaður hefur setið í gæsluvarðhaldi frá þeim degi, það er 19. janúar, daginn eftir að tilkynnt var þetta til barnaverndar. Og þegar í stað var sérstakur viðbragðsferill barnaverndar virkjaður varðandi það hvenær mér var tilkynnt þessa stöðu, að þá út af þessu sambandi barnaverndar og borgarinnar sem ég lýsti fyrir í máli mínu, að barnaverndin heyrir ekki undir sveitastjórnina, þá kom það í hlut sviðsstjóra velferðarsviðs sem míns næsta undirmanns að upplýsa mig um málið. Og þá hafði lögreglan þegar gripið til þessara aðgerða og það var úr að fulltrúar velferðarsviðs og barnaverndarnefndar fóru ítarlega yfir málið í kjölfari bæði á fundi borgarráðs og á fundi velferðarráðs. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Næsta mál á dagskrá er borgarfulltrúinn Birna Sveinbjörnsdóttir. Herra forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Já, þessi umræða sem hérna fer fram snýr auðvitað á eins og málshefjandi Áslaug María Friðriksdóttir nefndi hér í pontu verkferla og hvernig við sem kjörnu fulltrúar komum að eða getum komið að verkferlum í barnaverndarmálum. Og þegar við fjöllum það, þá er kannski mjög gott að taka að skoða hvað við höfum að gera til dæmis í öðrum viðkvæmum málaflokkum. Og mig rekur minni til þess þegar það var umræða mansal, sem er mjög mikilvægur málaflokkur, að það var hvernig getur Reykjavíkurborg sem stjórnvald brugðist við með ákveðnum hætti eða réttum hætti ef að kemur upp grunur slíkt. Og þá vorum við einmitt að ræða að það geti komið frá heilbrigðiseftirlitinu, einhverjum úttæktaraðilum til dæmis á skemmtistöðum
eða úttektar á húsnæði, byggingafulltrúa og öðru slíku, að því við höfðum, það hafði alveg svona verið, það hafði alveg verið þannig að það myndi að vera svolítið svona stoppa kannski á borðinu einhvers staðar. Og því var fylgt eftir hjá, ef ég man rétt, hjá ofbeldisvarnarnefnd, þar sem að þeir skoðuðu og tóku á því, þar sem að öllum stofnunum Reykjavíkurborgar var einsett að tilkynna, sama hvar það kæmi, tilkynningar mansal. Og mér fannst nokkuð vel einmitt tekið á því viðkvæma máli og langar svolítið að heimfæra þá umræðu á þetta svið sem við erum að tala hér um. Það sem að auðvitað ólíkt að barnaverndarnefnd starfar algjörlega sjálfstætt og við sem að kjörnir fulltrúar höfum raunverulega ekki boðvald gagnvart henni á neinn hátt, en við getum aftur á móti vantilega komið fram með bara áeggjan til allra sem að málum koma og síðan ég veit ekki, breytt verklag, bætt verklag, fræðslu og í því skyni að þá einmitt getur verið að það komi upp tilkynning, símtal, tölvupóstur, bréf, grunur, rökstuddur eða órökstuddur á einhverju allt öðru sviði borgarinnar. Og auðvitað tilkynningaskyldan hjá skóla og frístund alveg skýr, en þetta getur komið upp alveg á mörgum öðrum stöðum innan borgarkerfisins. Og þá mjög mikilvægt að við séum með kerfi sem að tekur við því. Við fengum núna fyrir borgarstjórnarfundin í dag senda verkferla barnaverndarnefndar varðandi tilkynningar frá árinu 2013, ég fara rétt með það. Og það mín skoðun að í svo hröðu samfélagi eins og við búum í á tíma upplýsingatækninnar og þess, að þá alveg jafn mikilvægt til dæmis að endurskoða verkferla reglulega, alveg sem við endurskoðum til að mynda siðareglurnar okkar, því þær eru lifandi plagg og taka tillit til breyttra aðstæðna, breytt samfélagsmynsturs, breytt þjóðfélagsmynsturs, og þess vegna hef ég til dæmis velt því fyrir mér eins og verkferla frá 2013 að núverandi stjórn barnaverndarnefndar, sem ég veit ekki fyrir víst hvort að sé sú sama og starfa á síðasta kjörtímabili, að hún gengur inn í bara þetta skjal. Og eitt af því sem ég sæi fyrir mér væri hvort að væri flötur á því að nýjar stjórnir sem að taka við eftir á nýju kjörtímabili fari yfir þá verkferla sem þeir eru að fara að vinna eftir. Í því máli til dæmis að þá langar mig að vísa til umræðu reyndar sem að við áttum á sínu tíma strætó, þar sem að ég kom fram með tillögu að það væri að fráfarandi stjórn myndi skila inn minnispunktum til núverandi stjórnar og hvað svona málefni væru sem þau væru raunverulega að taka yfir. Auðvitað framkvæmdastjórinn ákveðin brú þarna á milli og embættismenn, en engu síður að þá kannski vantar samtalið, og ég held að verkferlar á árinu 2013, hvort sem þeir eru hjá barnavernd, hvort sem þeir eru hjá velferðarsviði, skóla og frístundi, eða bara ef við værum með verkferla í borgarráði borgarstjórn, þetta þarf að vera í stöðugri skoðun. Þannig að þessu sögðu að þá auðvitað vonast ég náttúrulega bara til þess að úr þeirri vinnu sem að nú þegar farin í stað og borgarstjóri gerði grein fyrir, að það komi skjal, það komi punktar eins og innri endurskoðun vön að leggja fram og leggja í hendurnar okkur kjörnu fulltrúar, sem að við getum með stolti og reisn tekið saman
og gert borgina, stjórnkerfi Reykjavíkurborgar enn betri. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, kæru borgarfulltrúar, kannski bara taka undir því orðauðvitað og alltaf að gera allt sem við getum til þess að koma í veg fyrir að börn verði fyrir ofbeldi. Ég held að við séum öll saman það og það alltaf hræðilega fréttir ef grunur kemur upp slíkt. En mér langaði bara að rétta að því hér kallað eftir því að við förum að skoðum verklag og siðareglur og slíkt, að það var einmitt það sem við vorum að samþykkja í lið 1 á fundinum. Þar ákváðum við að það yrði endurskoðaðar siðareglur starfsmanna Reykjavíkurborgar og það yrði farið yfir verklagsreglur og viðbragðsáætlanir til að tryggja að þær nái yfir áreitni og ofbeldi og þá á það sjálfsögðu við ekki bara ef þú áreitir eða beitir samstarfsfélagin ofbeldi heldur einnig í starfi almennt. Síðan töluðum við gátt fyrir börn og íþróttir og gera ýmislegt til þess að koma í veg fyrir fræðslu og annan til þess að börn verði fyrir ofbeldi, en það kannski 12. liðurinn sem við kannski grófum okkur ekki mikið ofan í, en það talað að gera áhættumat á öllum starfsstöðum Reykjavíkurborgar og fara þá bæði út frá því hvernig sem snýr að starfsmönnum en einnig út frá þjónustuþegum, og þar sérstaklega tiltekið barnavernd og í þjónustu við fatlað fólk og börn. Þannig að við erum í rauninni þegar búin að samþykkja á þessum fundi að fara í úttektir á því hvernig áhættumat gert og fara í viðbragðsáætlanir gagnvart því og síðan að breyta þá verklagi ef að upp kemur að þess þurfi. Og það bara mikilvægt að við gerum og séum alltaf, við höfum að hafa eftirlit með þessu þó að barnaverndin í sjálfu sér heyri ekki beint undir okkur, þá hennar hlutverk auðvitað mikilvægt og þess vegna bættum við til dæmis inn þessari gátt, þannig að börn geti, ef að barnavernd hugnast það, þá erum við tilbúin til þess að vinna með þeim að því að búa til slíka gátt þar sem börn geta þá alltaf látið vita ef þeim finnst eitthvað, ef þau taka eftir einhverju í sínu umhverfi eða finnst eitthvað athugavert við framkomu fullorðinna í þeirra garð. Þannig að ég bara fínt að ræða þetta almennt og ég held að við séum að grípa til þeirra viðbragða hér í dag sem að við getum í rauninni með við aðstæður. Þá hefur borgarfulltrúinn Heiða Björg Hilmisdóttir lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki hvasst til hljóðs undir þessum lið og þá boðar forseti matarhlé í 25 mínútur sem að þýðir að við hittumst aftur 20 mínútur yfir 6.
Það er fundur settur að nýju í borgarstjórn. Við göngum til 8. liðar á dagskrá sem er umræða málefni Grafarholts og Úlfarsárdals að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Og þar tekur fyrstur til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, í kvöldu tökum við hér til umræðu málefni Grafarholts og Úlfarsárdals að beiðni okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem telur það vera gott verk að setja málefni einstakra hverfa hér á dagskrá í borgarstjórn. Í rauninni mætti maður segja að við séum líka fjallum málefni Reynisvatns ás sem er eiginlega þriðja hverfið. Grafarholt byggðist fyrst og svo Úlfarsárdalurinn og svo er Reynisvatns ás að byggjast. Þetta er eins og við vitum nýjasta hverfið í Reykjavík og þar búa núna samkvæmt síðustu talningu 6.664 íbúar og hefur fjölgað 7% á síðustu 2 árum, cirka eða tæplega 500 manns. En það verður þó að segja eins og er að mjög oft hefur verið örari vöxtur en það í nýjasta hverfi borgarinnar. Það er mörg dæmi það að þessi hverfi byggist miklu hraðar upp heldur en á minnst hlutfallslega heldur en Grafarholt Úlfarsárdalur hefur gert og ætti að vera umhugsunarefni fyrir okkur borgarfulltrúa að þetta hverfi skuli ekki byggjast hraðar vegna þess að ekki vantar eftirspurnina eftir lóðum undir alls konar hús í Reykjavík. En það er auðvitað hluti af þeirri stefnu, skipulagsstefnu sem meirihlutin hefur fylgt að upphaflega átti þetta hverfi að verða miklu stærra. Ef við getum talað þetta sem eitt hverfi, Grafarholt, Reynisvatns ás, Úlfarsárdalur. En eins og menn vita þá ákvað síðasti meirihluti Samfylkingar og Besta flokksins eða Bjartrar framtíðar að draga mjög úr byggingamagni þarna og ég til að hafa komið fram með margvíslegum hætti, það hefur verið röng stefna að gera það. Við eigum að bjóða sem flesta velkomna til Reykjavíkur, auðvitað eigum að þétta byggð, en við hefum líka að bjóða upp á búsetu í nýjum hverfum, þannig að fólk hafi bara þetta val og svo má þetta vel halda því fram að þetta hverfi, vegna þess að það er búið að byggja það töluverðum hluta, þá sé meiri byggð í það hverfi, sé bara þétting byggðar og það er alveg klárt að minnsta kosti að þetta hverfi, það er ekki mörg hverfi sem beinlínis kalla eftir þéttingu byggðar, en þetta er þá minnsta kosti eitt af þeim. Það er alveg óhætt að fullyrða að þetta séu frábær hverfi. Má deilum það hvort að það á að líta þetta sem eitt hverfi eða 3, það við getum lítið á þetta sem eitt hverfi svona þjónustulega. Nýtt hverfi, það eru þetta frábærir útivistarmöguleikar þarna, þetta hverfi er í næsta nágrenni við náttúruna. Hverfi byggðist upp úr aldamótum. Þetta er fyrsta hverfi sem R-listinn skipulaði frá grunni og tókst að mörgu leyti vel til eins og við sjáum þegar við komum hverfið. Þó hefur verið bent á það að það hefði mátt gæta meiri fjölbreytni þarna í húsagerðum. Lóðir í þessu hverfi, Grafarholt og Úlfarsárdal líka, voru seldar nokkuð háu verði, hærra verði heldur en menn hefur kannski áður þekkt í Reykjavík í almennum húsum og í nýjum hverfum og þannig að það byggðist öðrum hætti mörg önnur hverfi. Tímabili áttu fjármálastofnanir hluta lóðana þarna og ýmislegt gerðist þannig að það hefði kannski mátt verið meiri fjölbreytni í húsagerðum og þarna tímabili þá eiginlega gleymdist að gera ráð fyrir íþróttaaðstöðu og leikvöllum inni í sjálfu hverfinu, þá í Grafarholti og þurfti svona að grípa til úrbóta eftir á með því. Nú í þessum hverfum, þetta er auðvitað mikil barnahverfi og þarna er mjög öflugt skólastarf
og eftir því sem kemst næst þá bara ríkir nokkuð almenn og mikil ánægja með skólana. Grunnskólarnir eru þarna Dalsskóli, Ingunnarskóli og Sæmundarskóli, Dalsskóli í Ólafsárdal og Ingunnarskóli og Sæmundarskóli í Grafarholti og þykja að vera framalega á sínu sviði. Síðan það líka mikil ánægja þarna með leikskólastarfið, þarna eru nokkrir öflugir leikskólar líka og það helst þegar maður kallar eftir ábendingum þetta að það er kallað eftir bara að borgarstjórn leggi aukna áherslu á að manna leikskólana betur og þá ekki síst fagmenntuðu fólki. Þetta vitum við að það horfir til vandræða víða vegna þess að það vantar fólk og það er kannski langtíma verkefni en þetta mikið barnahverfi þannig að skortur þarna á fólki í skólunum kemur auðvitað niður á hverfinum og þarna til dæmis mætti leggja aukna áherslu á að fjölga dagforeldrum sem myndi svo sannarlega bæta úr skák þarna. Nú, eitt mál sem er mjög leiðilegt að skuli ekki vera búið að koma í viðunandi horf og því miður endist manni kannski ekki aldurinn til að sjá það verða að veruleika hér í borgarstjórn. Það er óánægja með skólalóð Ingunnarskóla og frístundaheimilisins Stjörnulands. Þetta er vandamál sem hefur verið grassandi í mörg ár að lóðin til dæmis við frístundaheimili Stjörnuland, hún er í slæmu ásigkomulagi. Þar þarf að taka til hendi og ég hef margoft flutt þetta tillögur í borgarráði og borgarstjórn og skóla og frístundasvæði. Það hefur verið mikil tregða í kerfinu við að laga þetta mál og í hvert sinn reyndar sem að flytja tillögur þá talaðum að það eigi að laga til. Það sem er staðið í mönnum er það að borgin lagi leiksvæðið á sinn kostnað og þarna hef ég því miður upplifað ótrúlegt áhugaleysi hjá meirihlutanum hér í borginni og ég verð að segja og fullyrði það að þetta mál hefði ekki verið látið dankast svona lengi ef viðkomandi frístundaheimili væri til dæmis í 101 í borginni. Það held ég geti bara fullyrt. Nú, íþrótt- og æskulýðsmál, það er öflugt íþrótt- og æskulýðsstarf í hverfinu. Það hefur auðvitað verið stórmál hvernig þessum málum er fyrir komið og auðvitað löng saga á bak við það. Það er náttúrulega hefur samið við íþróttafélagi fram að taka sér starfið þarna í hverfinu og það tók og það verið ákveðin vandræði kringum það þegar að það reyði við kreppa sökum efnahagsástandsins og það þurfti að lengi þeim samningi en hins vegar framarar sýndu því mikinn skilning auðvitað hver aðstæðarnar væru og síðan hefur síðustu árum það hafi verið ákveðin vandræði vegna þess að borgaryfirvöld vildu ekki efna samning við fram sem í rauninni hafi verið skrifað undir og þetta mál held ég að hefði verið mjög auðvitað hægt að leysa bara með því að gefa út yfirlýsingu það að það væri stefnt að stóru hverfi þetta í kringum 15 til 18.000 manns eins og var stefnt að því að með því móti verið tryggt að öll íþróttamannir gerðu þarna full nýtt en það hafi verið vandræði kringum það en sem betur þá náðu menn samkomulagi það var orðin ákveðin leiðinda milli fram og borgarinnar og menn náðu samkomulagi sem var rauninni bara ágætt og nauðsynlegt fyrir íþróttastarfi í hverfinu og íbúana þar en ég held eins vegar að ef það verður skipt hérna meirihluta í vor sem ég vona þá er þetta fyrsta verkefnis meirihluti að endurskoða alla byggð og auka byggðina í Ólafsárdal og það myndi gefa tilefni til þess að endurskoða þá samningi við fram líka því að stærra hverfi kallar auðvitað á fleiri og öflugri íþróttamannvirki. En nú sem sagt kvarta íbúar töluvert yfir því að það vanti jafnrétti til tómstundaiðkunar, það sé ekki nægilegt. Margvísleg íþróttastarfsemi fyrir börn í hverfinu fer fram utan hverfisins, handboltaæfingar í Safamýri. Það auðvitað stendur til bóta þegar íþróttahúsið rís og verður tekið í notkun. Skólahljómsveitin er í húsaskóli í Grafarvogi, þannig að þarna er mikið um skuttl. Foreldrar að sækja og skuttla og þeir kvarta mikið yfir því að strætó nýtist illa í þetta skuttl. Ekki tryggt að börnin komist legar sinnar nógu greiðfærnislega í strætó, komum betur á því seinna. Og
og svo er mjög stórt mál í hverfinu, það vantar sundlaug í hverfið. Henni hefur held ég verið lofað lengi af öllum flokkum og hún verður vonandi góð þegar hún kemur og það er undirbúningur hafinn að sundlaug og hefur reynda verið í undirbúningi í 10 ára eða svo. En hana vantar og okkur sjálfstæðismönnum fannst óviðunandi að þegar þurfti að velja á milli 2 sundlaugarverkefna í borginni fyrir 2 árum þá lögðum við sjálfstæðismenn til að sundlaugin í Grafarholti Úlfarsárdal hefði forgang, en meirihluti var ósammála því og felldi tillögur okkar þar að lútandi og lét út í sundlaugina fyrir utan Sundhöllina við Barónsstíg í forgang og við vorum bara ósammála því. Þetta er glæsilegt mannvirki, nýja út í sundlaugin við Sundhöllina, en við bentum hins vegar á að þar væri verið að bæta við sundlaug í hverfi sem væri sjálfur sér ekki vandræðan, til dæmis í Skólasundi. Þarna væri verið að bæta við sundlaug, út í sundlaug við hliðin á Sundhöll sem hefði inn í sundlaug og Vesturbæjarsundlaug og Laugardalslaug ekkert mjög langt undan, ekki mikil vandræði í þessu hverfi, en sundlaugin í 101 hún var látin hafa forgang með að fá viðbót á sundlaug fram yfir Grafarholtið, þar sem okkur fannst vera miklu meiri þörf á sundlaug. Bæði hjá íbúum en ekki síður skólabörnunum sem hafa þurft að sæta því að vera send með rútum í önnur hverfi og jafnvel önnur sveitafélög í skólasund. En út í sundlaugin við Sundhöllina hafði sent forgang og hún hefur verið tekin í gagnið, auðvitað glæsileg. Og hún kostaði 1600 milljónir króna. 1600 milljónir króna kostaði út í sundlaugin við Sundhöllina og er 4 brautir í mannrétt þar. Og ég held að það hefði fyrir þessar 1600 milljónir, þá leyfi ég mér að fullyrða að það hefði verið hægt að reisa sómasamlega sundlaug hérna í Grafarholti. Og þá er það skipulagsmálin. Þegar maður tala við íbúa í Úlfarsárdal og Grafarholti, þá leggja ég mikla áherslu á að hverfið í Úlfarsárdal verið stækkað í samræmi við upphaflegar hugmyndir. Og hvað eru upphaflegar hugmyndir? Einhvern tímann var meira að tala 30.000 manna byggð þarna, svo 25.000 manna, en það var smá saman að dregið úr þessu, en á sínum tíma þegar Sjálfstæðisflokkurinn og Framsóknarflokkurinn voru hér í meirihluta, þá var aðeins dregið úr umfangi henni í hverfinu og talaði og full sátt við íbúasamtökin og íþróttafélaginu að það er miðað við 15 til 18.000 íbúa. Það er kannski sú tala sem ég tel að stefna að. Og því að með þeim hætti þá yrði Úlfarsárdalurinn fullbyggður og þá fengi borgin tækifæri til að koma í hendur þeirra sem vilja byggja íbúðarhúsnæði fyrir sig eða aðra, stóraukna tekjur fyrir borgina. Nú það eru lóðir, þá sé ekki margar, eru þarna held í lausar, en það virðist vera eitthvað klúður með það virðist taka langan tíma að selja þar. Ef ég man rétt, það bara leiðréttu það ekki rétt, þá voru lóðir teknar tímabundið úr sölu þarna, það voru einhverjar lóðir eftir, en þar voru teknar tímabundið úr sölu haustið 2016 fyrir 1,5 ári til þess að í því skyni að breyta og auglýsa nýtt skipulag. Það voru bara góð rök fyrir því og maður hélt að þetta tæki ekki langan tíma, en þetta hefur dregist von úr viti og er auðvitað þá eina skýringum á því af hverju það er lóðaskortur í borginni. Frestuð til athugasemdar rann út síðasta sumar og átti að auglýsa þessar lóðir að nýju held ég haustið 2017, en hefur þetta ekki verið auglýst, þannig að ég held að ég geti fullyrt það að engin lóð í Úlfarsárdal hafi verið til sölu í á annað ár. Og ég vil bara hvetja borgarstjóra til að láta til sín taka í þessu máli og sjá til þess að þetta mál verði bara klára sem fyrst og þannig að við getum þó sett í sölu aftur þar fáu lóðir sem þarna eru eftir og þetta vilja síðan brotið land undir nýja lóðir. Nú, síðan er það Reynisvatn. Það er Reynisvatnið eins og þeir vita sem að það var séð. Þetta er mikil náttúruperla þarna í þessum hverfum og íbúar telja held í flestir að það eigi að leggja til hliðar allar hugmyndir byggð við Reynisvatn. Við Sjálfstæðismenn fluttum tillögu það á síðasta ári að leggja allar hugmyndir byggð þarna til hliðar og ég held að menn flesti geti bara verið sammála það. Þarna er bara mjög dýrmætt útivistarsvæði sem býður upp á marga möguleika og þarna var hægt að koma fyrir kaffihúsi einhverju slíkri þjónustu, en hins vegar eru margir þéttingamöguleikar fyrir hendi eins og ég hef áður getið inn í þessum hverfum. Og
þarna eru Grafarholti gæti svo sannarlega tekið þátt í þéttingarverkefnum, það myndi efla hverfið og skjóta stoðum undir nærþjónustu. Íbúar kvarti við því að það sé lítið verslanir og þjónustu í hverfinu. Það segir sig auðvitað sjálft að hverfi með 9.000 manna hverfi, það er ekki jafn öflug þjónusta sem þrífst þar eins og í 18.000 manna hverfi, þykir ekki vera kannski góður grundvöllur fyrir íþróttafélag. Íbúar þurfa þá að sækja þjónustu í nærliggjandi hverfi og það hafa verið alls konar hugmyndir í gangi, til dæmis að taka miðjuna í hverfinu til gagngera endurskipulagningar, þétta byggð þar, hitaveitugeymarnir verði fluttur burtu og þar komi byggð í staðinn og þá verður hægt að endurhanna verslunarkjarnan og eins og ég held að sé nú verið að gera einhverju leyti og byggja þar til 3 hæðir ofan á hann. Þannig eru ýmsar hugmyndir í gangi og einhverjir þeirra eru í vinnslu, veit ég. Svo líka bent á að það séu mörg opin svæði í hverfinu og þar mætti gróðursetja á og mynda þannig kærkomið skjól, því að þarna getur vissulega orðið svolítið næðingsamt. Nú, já, orðið skipulagsmálið, þarna er bensínstöð sem er þarna rétt á lóð Ingunnarskóla, það er mjög furðulegt mál. Bensínstöð sem kom þar fyrir sennilega 2005 eitthvað svoleiðis og það sem hefur gerst síðan er það síðan hafa komið færanlegar skólastofur við skólan, þannig að það er kannski svona á lögfræðilega óvissu í þessu máli hvort að bensínstöð svo nálagt skólabyggingum eða byggingum skóla, frístundaheimilis og félagsmiðstöðvar, hvort að það samræmist lögum og reglugerðum brunavarnir til dæmis. Og ég verð að segja, síðan 2011 þá hef ég óskað eftir lögfræði áliti þetta mál, að bara fá úr því skorið með einföldu lögfræðilegum hætti innan borgarinnar, hvort að þetta samrýmist lögum og reglugerðum. Ég fékk einhvern skýrslu frá verkfræðistofu, það sem var svona verkfræðilega að fara yfir máli og það var komið inn á það líklega samræmdist þetta ekki reglugerðum. En ég sem sagt, ég lagði fyrst fram ósk lögfræðiálið 2011 og svo lagði ég fram ég hef lagt ítrekað þetta síðan og lagði fram nýju beiðni þetta í borgarráði í síðasta mánuði og er mjög þakkláttur að fá ef maður fengi nú þetta lögfræðiálit í hendur áður en maður lýkur hér störfum. Nú, hugmynd sem kom frá einum íbúa í Ólafsárdal sem segir svolítið mikið kannski hvað er þar varðandi þjónustu borgarinnar. Hann er með þá hugmynd að það verði skipaður einhver einn aðili sem beri ábyrgð á öllu hverfinu. Skoði þetta svona heildstætt og hafi jafnvel aðsetu þar, en hann beri ábyrgð á hverfinu þá varðandi sölu lóða, framkvæmdir borgarinnar og þjónustu við húsbyggindur. Hann bendir á að borgin virðist ekki ráða við að halda byggingarlóðum hreinum og öruggum þrátt fyrir alveg endalausar ítrekaðar óskir íbúum það. Kvartar yfir það bendir hver á annan en að borgarkerfisins og enda með því að enginn gerir neitt. Það væri kannski hægt að bæta þarna úr með því að fá einhvern einn aðila sem að þetta er nýbyggingarhverfi margt þarf að gera sem tekur á þessu. Og það benti á það sem íbúa vöruðu við að koma á daginn með því að draga úr fjölda íbúa þá sé þjónustin í hverfinu ekki nægilega öflug eins og nætti að vera og hafi jafnvel versnað. Þetta hafi þegar gerst með strætó. Benti á að þetta sé eina hverfi sem fá ekki þjónustu næturstrætó sem mikið er búið að koma af og heldur engin bein strætótengingu í Árbæ þar sem þjónustumiðstöð hverfisins er. Og mér skilst að með skiptingu það taki 40 til 60 mínútur að komast milli Árbæjar og þar sem þjónustumiðstöðin er og Grafarholts Úlfarsárdals. Nú einnig óskum að skipta pottinum betri hverfi niður á hverfisluta en ekki hafa allt í einum potti með ákveðinni slagsi á milli hverfisluta sem helgast af því að ef við horfum á þetta sem 2 hverfi, Grafarholt og Úlfarsárdal, þá er stór hluti íbúanna í Grafarholti mjög fáir í Úlfarsárdal. Og það er kvartað yfir því að sömu lóðum sem hafa verið úthlutað til fyrirtækja, byggingarfélaga, þar standi og lengi óbyggðar. Kvartað yfir því að fyrirtæki fjárfesti í lóðum en sitja á þeim og bent á að það sé æskilegt að breyta þessu þannig að menn fái frest til að byggja. Og lóðum sé síðan bara tekin á þeim með byggingina tilskilins frests. Nú, það er mikið kvartað yfir slælegri umhirði í hverfinu, sagt að þurfa að bæta garðslátt, misbrestur til dæmis á ýmsum svæðum, til dæmis austan Urðarbrunns, grænusvæðinu þar og almennt svona í hverfinu það sé ekki nógu vel staðið að snjómóstri á göngustígum og götum. Þessi hverfi séu hálfpartinn út undan þessu leyti og þetta kom ýmsum illa, til dæmis fötluðu fólki sem þurfa að komast leiðar sinnar hverfið og eða bara í strætó. Og í samgöngumálunum svolítið kvartað yfir að Grafarholti sé annars flokks þegar kemur að samgöngum. Það þurfa að bæta samgöngur inn og út úr hverfinu.
vísa til almenningssamgangna eins og með þessa þjónustu í Árbæ, heilsugæslu þjónustu í Árbæ, þjónustumiðstöð Árbæjar og Grafarholts, fólk þarf að sækja þjónustu þangað. Og áskorunum að bæta frekar þjónustu strætisvagnanna milli þessara hverfa heldur en að setja fókus á borgarlínu sem muni ekki bæta samgöngu við þessi hverfi í sjálfu sér. Það kvartað yfir því að það bent á að það þurfa að stilla umferðarljós í hverfinu, þau séu víða vanstilt. Það þurfa að bæta samgöngur af stofnbrautunum inn í hverfið. Til dæmis Krókháls, afrein af Vesturlandsvegi inn í hverfið þurfi. Það sé umferðarstífla mjög oft á Þúsöld sem hægt var að bæta úr með hringtorgi og svo mætti bæta tengingar til norðurs og suðurs með ofanbyggðavegi til Mosfellssveitar og á Suðurlandsveg. Og það þurfi einnig að gera eitthvað í samtíð við aðgengu í Krónuna, það sé fáránlegt hvernig uppferðin teppist alltaf þar og þetta séu atriði sem til dæmis að opna frá bílastæðinu á beintina Reynisvatnsveg, það þurfi að laga þetta sé tiltölulega einfalt að laga þetta en hefur ekki verið gert þrátt fyrir ábendingar þar að lútandi í mörg ár. Ég er búið með tíman en ég er búin að fara svona yfir margar ábendingarna sem mér bárust út af þessum hverfum en nú skulum við hleypa fleirum að og sjá síðan betur til á eftir. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínum og þá tekur borgarstjórinn næstur til máls. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja því að þakka fyrir beiðnum þessa umræðu málefni Grafarholts Úlfarárdals. Ég ætla að taka aðeins forskot á sæluna. Við gerum ráð fyrir því að vera þar með íbúafund samkvæmt áætlun í næstu viku eða þarnæstu. Þar sem að meðal annars verður farið yfir tímalínu framkvæmda því að þarna eru stærstu framkvæmdirnar á fjárfestingaáætlun borgarinnar á 5 ára áætlun. En þetta eru auðvitað hverfi í byggingu, það er að segja Úlfarsárdalsmegin og Dalskóli er þar með samþætt starf leikskóla, grunnskóla og frístundaheimilis, áherslu á listsköpun og smiðjur, umhverfismennt, læsi og skilning. Núna vorum við að uppfæra nemendaspá fyrir Úlfarsárdalinn og Dalskólann þar með og gerum ráð fyrir því að það geti bæst alltaf 150 grunnskólabörn og alltaf 140 leikskólabörn í fullbyggðu hverfi. Þannig að nemendafjölgun þarna yrði þá svona 50 til 70 nemendur á ári á næsta árum. Hérna sjáum við hvernig þetta teiknar sér næstu árin og síðustu ár hefur verið nokkuð jafn stígandi í þessu. En Sæmundarskóli sem Grafarholtsmegin góður skóli með markvissri útikennslu og mjög lausnamiðuðu skólastarfi, mikil samkennsla og slíkt. Og Ingunnarskóli jafnframt, þeir hafa báðir verið kannski þekktir fyrir að vera brautryðjandi í notkun samnýttra rýma og nýjunga í skólaháttum. Hönnunin byggir á samráði sem var mjög mikið á hönnunastiginu. Það á reyndar líka við Dalskóla sem hefur síðan farið í gegnum skipulags og hönnunasamkeppni. Við erum búin að taka í notkun fyrsta áfanga sem að verður í framtíðinni í leikskóla en núna notaður til kennslu á grunnskólastiginu. Gerum ráð fyrir því að taka annan áfangan í notkun í haust og síðan seinni hluta þess áfanga haustið 2019. Síðan það menningarmiðstöðin og innilaugin. Áætlunum varðandi það hefur reyndar verið flýtt 1 ár með við það sem var ráð fyrir gert og ég vil nú þakka borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni fyrir hlý orð í garð laugarinnar og svona. Hingað til hefur hann skammað okkur fyrir að hafa skellt fram hugmyndum laug í hverfinu við fjárhagsáætlun 2013 og ég skil reyndar ekki tilhneigingu borgarfulltrúans til þess að reyna að etja saman íbúum í Úlfarsárdal og Grafarholti annars vegar og þeim sem nota sundhöllina hins vegar. Þetta er búið að vera plága núna í nokkur ár
en staðreyndin svo að bæði verkefni eru lífsgæðaverkefni sem eru mjög mikilvæg, verða góð fyrir borgina og ég held að það væri nær að fella þetta tal og bara fagna þeim báðum. Útilegin verður svo klár 2021 ásamt torgum af öllum hann í kring og síðan verður þá knatthús og lóðafrágangur og önnur íþróttamannvirki í kjölfarið. Þetta er allt í hönnun. Mér langaði að segja aðeins til að dvelja hérna við skipulagið sem að við vorum að samþykkja á og kalla var eftir upplýsingum lóða úthlutunina. En hérna sjáum við heildar uppdrátt af skipulaginu fyrir stakkaðan Úlfarsárdal og við skiptum þessi A og B. A er þá hverfið, núverandi hverfið að segja má, sem var líka endurskipulagt í þessari umferð og B er þá viðbótin. Við sjáum að upprunalega að þá var gert ráð fyrir þarna í A-hlutanum 904 íbúðum og því var breytt við meirihlutaskipti 2006 og íbúðum fækkaði í 773. Rýnin núna leiddi merkilegt nokk til þess að þeim var fjölgað aftur, þannig að það var svipuð breyting og það er rétt að eins og framkomi á borgarfulltrúunum að einbýlishúsalóðir sem höfðu verið lengi til og höfðu lítið hreyfst, að þær voru teknar úr sölu og skoðað hvar væri hugsanlegt að gera breytingar á skipulagi til þess að gera þetta áhugaverðari kosti fyrir þá sem vildu byggja. Og síðan er það nýja svæðið við Leirtjörn, það er 350 íbúðir sem að munu bætast þar við hverfið, þannig að þetta verður og það er bæði fjölbýlishús og raðhús þar. Þannig að hverfið stakkar umtalsvert, bætast við 500 íbúðir í gegnum þetta breytta skipulag. Og ef við löpum aðeins yfir þetta þá er þetta sem heildar uppdrátturinn af nýja hverfinu við Leirtjörn. Þarna sést það aðeins nær og þarna sést þetta svona sambland af fjölbýlishúsum og raðhúsum. Þarna erum við á norðursvæðinu og Skyggnisbrautin sem eru þetta byggð öðru megin núna fær þá aðeins lágræstara byggð hinum megin. Þarna sjáum við húsin sem eru komin í dag og þarna sést móta fyrir því hvernig þetta verður svona standarn á móti þeim. Urðartorgið er sem sagt hluti af Leirtjarnarhverfinu og það myndar svona, það verður svona torgmyndun á milli fjölbýlishúsanna og kannski ein af stóru breytingunum varðandi deiliskipulagsgerð er að skilmálarnir eru skýrari líka fyrir svæðin á milli húsanna, þannig að þetta er svona svolítið klárað og þarna sjáum við Urðartorgið áfram, A-reitur Urðartorgs og F-reitur. Og síðan er Leirtjarnarsvæðið sjálft, þar þarf að fara í nokkrar umhverfisframkvæmdir til þess að gera lóðirnar byggingarhæfar en við vonumst enga síður til þess að þær verði byggingarhæfar síðar á þessu ári, aðrar lóðir verða byggingarhæfar fyrr og að því var spurt að þá er yfirferð úthlutunarskilmála á lokastigi en borgarráð sem fól skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar að undirbúa það í haust með sérstakri samþykkt og úthlutunarskilmálarnir ættu að geta verið klárir jafnvel á fundi borgarráðs í næstu viku. Þannig að þetta var svona yfirferð yfir svona það nýjasta í þessu sem lýtur að þessum tveimur góðu hverfum. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka þig
borgarstjóra fyrir að sína okkur fína myndir af hverfinu, ég veist að myndi ekki klikka á því og bara benda á vegna þess að maður sagði við sundlaugarnar að ég kannast nú ekkert við það að hafa ekkert mann eins og maður skilja borgarstjóra að vera á móti hugmyndum lög í Úlfarsárdal, Grafarholt Úlfarsárdal, sagði ég vitnaði í einhver orð mín að ég hefði verið að tala að vera gagnrýna menn var að skella fram hugmyndum lög. Það sem ég bara fjallaði á sínum tíma var það að það blöstu 2, jafnvel 3 sundlaugarverkefni við okkur ef við tökum Fossvogsdalinn með og það var fljótlega ljóst að valið stóð á milli þess að byggja lög í Grafarholti Úlfarsárdal fyrir þau hverfi eða út í sundlaug við Sundhöllina og við sjálfstæðismenn tókum bara skýra afstöðu með þeim kosti að byggja Grafarholti Úlfarsárdal. Það var ekki lög í því hverfi, þess vegna ætti sú lög að vera í forgangi. Og þetta tókumst bara á hérna með skýrum hætti, bæði hér í borgarstjórn og í borgarráði og íþrótta- og tómstundaráði og eins og menn vita þá er það bara þannig með stjórnmálamenn að það er ekki hægt að gera allt í sömu svifum, það var ljóst að þetta gera upp á milli. Ég man að borgarstjóri liti það að skína á þessum tíma að það ætti jafnvel að fara í þessi verkefni samhliða, en það var ekki tækt. Það varð að velja annað verkefnið og það var bara mjög skýrt að eins og okkar starf gengur út á forgangsröðun að við vildum velja Grafarholt Úlfarsárdal, lögina þar og meirihluti var bara annar skoðun og valdi út í lög við Sundhöllina. Og þetta hefur ekkert með það að gera, við höfum verið á móti löginni við Sundhöllina, við töldum það alls ekki, við töldum bara hinn ætti að vera í forgangi. Og alveg fráleitt að tala það að menn séu eitthvað að etja saman hverfum borgarinnar þó menn takist á forgangsröðun hér í borgarstjórn. Bara önnur þjónustan var til staðar í öðru hverfinu, hún var ekki til staðar í hinnu hverfinu og þá vildum við forgangsraða með þeim hætti. Þetta mál var bara svo einfalt og hafði ekkert með það að gera að við varum á móti bættir þjónustu í Sundhöllinni eða móti íbúum einhverja hverfa borgarinnar. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið að veita andsvar og þá svarar borgarstjóri andsvar. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég held að það hefur bara komið skýrt fram eins og borgarfulltrúinn í raun staðfesti að Sjálfstæðisflokkurinn var með beina tillögu það að setja ekki peninga í útilög við Sundhöllina. Setja ekki peninga í það, heldur í staðinn setja peninga upp í Úlfarsárdal. Við gerðum bæði. Við gerðum útilög við Sundhöllina og stiltum upp verkefni sem eru 11 milljarða uppbyggingaverkefni í Úlfarsárdal. Því síðan var forgangsraðað innan þess og íbúar voru alveg skýrir á því að skólinn ætti að vera í fyrsta forgangi, þannig að það var byrjað á honum. En meirihlutinn hér að hann vildi fara í hvoru tveggja. Þá hefur borgarfulltrúi reyndar og borgarstjóri lokið að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held að þessi ruglandi borgarstjóra staðfestir unni alveg það sem ég segi. Borgarstjóri lét á sínum tíma skín í það að það væri hægt að fara í bæði verkefni samtímis. Og við sögðum bara já, allt er lagi, ef það verður farið í bæði verkefni samtímis þá getur það alveg verið ágætt. En við vissum það bara, við sáum það út frá fjárhagsáætlun og 5 ára áætlun borgarinnar að það var ekki hægt. Það var þessu yrði forgangsraðað. Við sáum það að það yrði farið í aðra lögin á undan, hún er tilbúin, hún var tekin í notkun áramótin. Og þá vildum við að það væri skýrt að það yrði forgangsraðað í þágu þess hverfis þar sem var engin sundlaug fyrir, Grafarholt og Úlfarsárdalur. Það væri bara forgangsraðað í þágu hennar. Það fól ekki í sér eina ályktun það að það ætti að hætta við hitt verkefnið. Síður en svo. Þegar maður með 2 verkefni fyrir fram að sig og vil forgangsraða, setja annað undan, það þýðir ekki að maður sé á móti hinu verkefninu. Og það er rétt að bæði verkefni komið til framkvæmda, en hitt verkefni kemur bara til framkvæmda allt og seint. Þetta er mjög furðuleg röksemdafærsla á borgarstjóra og kannski rétt að við munum hana og svona veltum henni fyrir okkur í framtíðinni, til dæmis bara þegar við sjáum til dæmis að hverju viðhaldi frestaði. Þið munið það að þegar Orkuveitan frestaði viðhaldi veitukerfa að mestu leyti nokkur ár. Var þá með þessari frestun, var þá meirihlutann taka ákvörðun að ekki farið í viðhaldsverkefnin? Nei, það var ekki verið að taka ákvörðun að ekki farið í þau. Heldur að þeim frestað, það farið í síðar. Eins held ég að þetta hafi verið með þessum hætti, ég held að
Ég held að meirihlutin hafi ekki ætlað að slá af sundlaugina í Grafarholti Úlfarsárdal með því að fara ekki í hana þarna fyrir 2 árum, en hann bara forgangsaði málum þannig að hann vildi frekar koma með viðbótarlaug í 101 á Barónsstíg heldur en að setja laug í hverfi sem hafði ekki slíka laug fyrir. Það alveg á hreinu og það sama hvað borgarstjórinn að snúa út úr þessu, þá bara, það mjög skipti þessu máli að það eru verkin sem tala. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lukkið að heita andsvar öðru sinni og þá svarar borgarstjóri andsvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég veit ekki hvað það þýðir að standa í þrasi við borgarfulltrúan. Það sem liggur fyrir að hann hefur amast við sundhallaframkvæmdinni og amaðist þetta líka við því þegar við kynntum fyrirætlanir að vera með sundlaug inn í verkefninu upp í Úlfarsárdal. Og það á ekkert að þurfa að rífast það. En við erum samt að því og það bara það sem fylgir þessu starfi, gerir ráð fyrir. Þá borgarstjóri lokið við að heita andsvar öðru sinni og þá gerir borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon stunda athugasemd. Já, það verður að gera athugasemd við það hvernig borgarstjóri reynir með orðkingi eða jafnvel fjölkingi að koma bara ósannindum á framfæri í þessu máli í krafti þess að hann er með hljóðnemann, hann er annar hljóðnemann hér í salnum. Hann segir það fullum fettum að Sjálfstæðisflokkurinn hafi amast við sundhallaframkvæmdinni og hann hafi líka amast við, nú bætir hann í ósannindin með því að halda áfram að skrökva og segir að við höfum líka amast við sundlauginni í Úlfarsárdal. Það bara mjög velt að fara og fletta upp fundargerðir frá þessum tíma. Sjálfstæðisflokkurinn flutti tillögur það að það yrði lögð áhersla á að reisa fyrr sundlaugina í Grafarholti Úlfarsárdal. Vorum við með því að flytja þessa tillögu að amast þeirri framkvæmd og þótt við flyttum það tillögur á sínum tíma að sundlaugin í Grafarholti Úlfarsárdal yrði höfð í forgangi, þá vorum við að sjálfsögðu ekki að amast við sundhöllinni. Ég bara man vel eftir þessu vegna það fyrsta sem borgarstjóri gerði þegar við lögðum til þessa forgangsröðun, þá fór hann að saka okkur það að vera á móti þessari góðu framkvæmd við sundhöllina. Þannig að við þurftum að taka það fram í hvert einasta sinn sem málið kom til umræðu hér að við værum ekkert á móti þeirri framkvæmd, það væri fín framkvæmd. Við vildum bara forgangsraða þannig að hinn framkvæmdin yrði á undan. Það er sama hvað borgarstjóri grípur til mikilla ósannindi í málinu, hann getur ekki breytt þessum staðreyndum. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að gera stutta athugasemd. Borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir er komin að mælendaskrá. Samkvæmt fundasköpum þá ef við biður andsvar. Þetta ekki andsvar? Já, Guðfinna er á undan. Já, ég var að útskýra þetta allt á flókin hátt. Sem Guðfinna var búin að byrja móður eða undan. Þú ert næst. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúinn Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar. Mig langar til að spyrja borgarstjóra eitt atriði. Yfirverkfræðingur umhverfis- og skipulagssviðs kom á fund Hverfis á Grafarholts og Úlfarsárdals 8. janúar síðastliðinn, meðal annars til að ræða umferðarhraða í hverfinu sem hefur ítrekað verið kvartað undan og meðal annars undan gatnamótum við Reynisvatnsveg, Víkurveg og Þúsöld. Og þar var í rauninni fjallað að besta lausnin væri eflaust að setja hringtorg á því svæði. Þannig að mig langar til þess að spyrja borgarstjóra hvar það verkefni er statt, hvort að það sé byrjað að vinna í því að setja þar upp hringtorg eða einhverja aðra lausnir. Við í minnihlutanum, Framsókn og flugvallavinir og Sjálfstæðisflokkur höfum ítrekað allt kjörtímabilið fjallað það að við teljum nauðsynlegt að fjölga byggðinni í Úlfarsárdal.
því að ég ætla nú ekki að fara að rekja það eins og við höfum margítrekað bent á að þá hefur uppbyggingin gengið hægt í borginni, meðal annars vegna þess að það hefur verið að byggja á lóðum sem að í rauninni borgin hefur í rauninni ekki kannski stjórn á hvernig og hvað er byggt nema auðvitað samkvæmt skipulagi, en það hefur gengið hægt og við sjáum það bara núna í nýjustu tölum sem að hafa birst í fasteignaskrá hjá Þjóðskrá Íslands að það eru eingöngu 322 íbúðir sem þeim fjölgaði á síðasta ári í Reykjavík og þá er miðað við íbúðir sem eru komnar á minnsta kosti byggingarstig 4, það er að segja fókaldi, þannig að það náðist ekki að klára ekki einu sinni allar þessar íbúðir á síðasta ári og ef við horfum bara á síðustu 8 ári með við tölurnar á fasteignaskrá, það er að segja frá árslokum 2010 til ársloka 2017 að þá eru þetta 1966 íbúðir sem hefur fjölgað á 8 ára tímabili í Reykjavík og það er ekki einu sinni flutt inn í allar þessar íbúðir því að skráning fasteignamatsins miðar í rauninni við matstig 4 eða þá íbúðirnar séu komnar hærra. Flokkarnir í minnihlutanum hafa ítrekað bent á hvað mikilvægt er í rauninni að því að borgin hefur umráðavald yfir lóðunum í Úlfarsárdal að úthluta þar lóðum. Það var í rauninni á grundvelli tillögu sem að Framsókn og flugvallarvinir lögðu fram 20. ágúst 2015 sem að meirihluti samþykkti síðan með breytingatillögu í október 2015 að farið var í að endurskoða deiliskipulagið í Úlfarsárdal en síðan eru liðin 2,5 ár sem að þessi endurskoðun hefur í rauninni tekið allan þennan tíma og eingöngu hefur verið bætt við í ca. 450 íbúðum frá því deiliskipulagi sem var í gildi. Og eins og borgarstjóri upplýsti hér áðan að þá er verið að vinna að úthlutunarskilmálum sem verða væntanlega tilbúnir þá fyrir hvað næsta fund eða þarnæsta fund í borgarráði það að hægt sé að úthluta þá þessum lóðum í Úlfarsárdalnum og þetta hefur auðvitað tekið allt of langan tíma. Að þetta skuli hafi rauninni sé búið að taka núna 2,5 ár að fara í þessa vinnu í því ástandi sem að er í Reykjavík þar sem verulegur skortur er á íbúðarhúsnæði. Og ég tek undir það sem borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon sagði og það höfum við líka Framsókn og flugvallavinum ítrekað bent á að við teljum það vera hluta af þéttingu byggðar að byggja á Úlfarsárdalnum því þar er byggð fyrir og þar er borgin að leggja í mikinn kostnað við það að byggja upp innviði. Þannig að það er ekki eins og það sé verið að búa til algjörlega nýtt hverfi, heldur eingöngu að stækka það hverfi sem fyrir er. Það er annað sem að ég hefði óskað að meirihlutin hefði verið tilbúin að samþykkja í þessari tillögu sem var lögð fram í borgarráði 20. ágúst 2015 því hún laut ekki eingöngu að því að endurskoða skipulagið í Úlfarsárdalnum heldur var sérstaklega tekið fram í tillögunni að eins og kunnugt er vanti litlar ódýrar íbúðir fyrir ákveðinn hóp eins og til dæmis ungt fólk sem á ekki eigið fé kemst í gegnum greiðslumat og leigir langt umfram greiðslugetu. Og því miðaðist tillagan meðal annars til þess að við endurskoðun deiliskipulagsins yrði það sérstaklega skoðað að útbúa lóðir fyrir fjölbýlishús sem gerði ráð fyrir litlum og hagkvæmum búseturéttar og leiguíbúðum fyrir félög sem væru rekin án hagnaðarsjónarmiða og það yrði skoðað sérstaklega hvernig lækka mætti byggingarkostnað við hönnun, útfærslu og byggingu húsanna. Það hefði alveg verið tilvalið að fara strax í þetta verkefni fyrir 2,5 árum síðan þegar að þessi tillaga var lögð fram sem var ekki gert en hins vegar hefur meirihluti núna auglýst eftir eða var auglýst í janúar eftir hugmyndum hvernig ætti að reisa hagkvæmt húsnæði og sérstaklega væri horft til hópsins ungt fólk. Þannig að Framsókn og flugvallavinir lögðu bæði fram tillögu í ágúst 2015 að þetta yrði skoðað sérstaklega með þennan hóp í huga og auk þess var síðasta haust sem að Framsókn og flugvallavinir lögðu mitt fram tillöguna að skoða yrði svokallað deiluhúsnæði meðal annars fyrir ungt fólk sem var samþykkt að vísa inn í þessa vinnu af hálfu borgarstjórnar. Þannig ég óskaði rauninni eftir því að borgarstjóri upplýsi varðandi umferðarmálin, hvernig á að bregðast í rauninni við.
í Úlfarsárdalnum og líka að hvort að allar þessar lóðir sem eru þá voru í skipulaginu að þær færi rauninni allar í sölu þegar úthlutunarskilmálarnir eru tilbúnir núna á næstu dögum eða hvort þetta verður í rauninni einhver hluti af lóðunum sem fer og hluti einhvern tíma seinna. Þá hefur borgarfulltrúinn Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið máli sínu og þá veitir andsvar borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég skal eftir bestu getu svara. Ég get ekki svara varðandi þessi tilteknu umferðarmál en þarf að fá færi bara á að afla þeirra upplýsingar hvað þetta stendur nákvæmlega. Varðandi lóðurnar að þá verður þetta blanda, þarf að segja að bæði hafi verið veitt vilyrði og úthlutað við Urðabrunn, 2 lóðum til Bjargs, uppbyggingafélags ASÍ og upp á hjá Urðartorgi. Þar verður annar reitur þar sem að ASÍ verður með fær úthlutun og síðan búseti. En afgangurinn verður síðan boðin út. En upp við Leirtjörn þá verður það ekki byggingarhæfi fyrir á seinni hluta ársins út af því að það þarf að tryggja að tjörnin tæmist ekki og fyllist svona eftir ástíðum eins og núna með tilheyrandi foki og það þarf að fara í svona ákveðin umhverfis frágang hann. Það er kannski meiri heldur en búist að við þegar að hafist þar handa við skipulag. Þetta var heldur flóknara heldur en búist að við, tók heldur meiri tíma, er alveg rétt. Og það sem kom líka óvart var hvað að komu margar athugasemdir úr umhverfinu. Við erum krítískar athugasemdir á fjölgun íbúða af svæðinu. En það er búið að vinna sig gegnum það og ég held að það tekist býsna vel til. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Og þá er næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er algjörlega með ólíkindum hvernig borgarstjóri fer með rangt málvarðandi sundlaugina í Úlfarsárdalnum. Ég var í sundlaugahópnum og það voru fleiri borgarfulltrúar sem hér sitja inni. Og þeir muna hver mín afstaða var þar. Ég hafði ekkert á móti því að við byggðum úti sundlaug við sundhöllina. Að sjálfsögðu ekki. En ég taldi að við ættum að forgangsraða í þágu nýs hverfis sem hafði enga sundlaug. Þar eru börn sem þurfa að fara í skólasund. Það þurfti að keyra þau í annað sveitarfélag til þess að var hægt að kenna þeim að synda. Þetta finnst borgarstjórnarmeirihlutanum hér allt í lagi. Þau fengu skerta tíma í sundi fyrir vikið vegna þess að það tekur tíma að gæma á milli sveitarfélaga. Og þess vegna töldum við eðlilegt og rétt að það yrði byrjað á sundlauginni í Úlfarsárdal. Vegna þess að skólasund, það er lögboðið verkefni. Það er ekki valkvætt. Það er samkvæmt aðalnámskrá og grunnskólalögum. Þá ber okkur að kenna börnum að synda. Það þýðir ekkert að loka augunum fyrir því. En hér kemur borgarstjóri hvað eftir annað og fer með ósannindi. Það er ekki sæmandi borgarstjóranum í Reykjavík. Og ég hvet hann til þess að fara í fundargerðir og afla sér upplýsingum málið. Hann talaði hér það að væri farnir 11 milljarðar í innviði. Ég vil nýta þessa innviði betur. Þetta er skattfé. Við eigum að nýta skattfé Reykvíkinga betur en svo að þarna er heilmikið landflæmi þar sem að við getum hafið mikla uppbyggingu íbúða á og veitir ekki af. Því að hér ungir Reykvíkingar að flýja önnur sveitarfélög. Borgarstjórunum finnst það kannski allt í lagi. Hann vill kannski bara ekkert fjölga Reykvíkingum. Hann vill kannski bara fækka þeim. Það er kannski hans stefna. Og það er kannski ykkar stefna sem eru hér í meirihluta. En fyrst og síðast þetta. Við skulum ekki halla réttu máli hér, borgarstjóri Reykjavíkur. Þá hefur
borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu. Fleiri sýnist mér ekki hafa eitthvað sér hljóðs, eða hvað sér hljóðs, það er ekki. Borgarfulltrúin Kjartan Magnússon ætlar að loka umræðunni. Vilsvör. Já, þú varst búinn að... Já, ok. Biðst það afsökunar á þessu, að ekki tekið eftir borgarfulltrúanum Skúla Helgasyni. Við leyfum honum þá að vera á undan. Forseti ágæta borgarstjórn, nokkur orð frá mér inn í þessa ágætu umræðu sem reyndar hefur verið reifuð vel af þeim sem tekið hafa þátt í henni. Eins og við sáum hér í yfirlitinu frá borgarstjóra þá er mikil uppbygging sem stendur yfir í Grafarholtinu og þar er Dalskóli að rísa í nýjum klæðum ef svo má segja, samrekin leik- og grunnskóli og fyrsti hluti grunnskólans verður tekin í notkun í haust sem er mikið fagnaðarefni. Uppbyggingin er í meginatriðum á áætlun og mikilvægt auðvitað að framkvæmdir gangi vel fyrir sig á vormánuðum þannig að skólastarfið í haust fari fram með eins litlu raski og mögulegt er. Rétt að taka fram að Dalskóli hefur verið einn af þeim skólum sem hafa tekið þátt í verkefninu Dagur barnsins þar sem er verið að reka sameiginlega grunnskóla og frístundastarfsemi. Nokkur umræða verið þetta verkefni og hvort það væri á vetur setjandi en það hefur verið hlustað á óskir stjórnenda í viðkomandi skólum að það haldi áfram að minnsta kosti enn sinn. Auðvitað eru aðstæður krefjandi í Dalskóla og hafa verið undanfarin misseri í ljósi þessara umfangsmiklu byggingaframkvæmda og ástæða til að þakka langlundar geð þeirra sem þar þurfa að starfa en þarna eru góðir og öflugir skólar þar sem að unnið er gott starf, öflugir leikskólar sömuleiðis. Eins og farið hefur verið yfir Sæmundarskóla og Ingunnarskóli er í Grafarholtinu. Þar er svona helsta verkefnið að það væri æskilegt að jafna út það að það er ákveðið misræmi varðandi nemendafjöldan. Það er mikil fjölgun í Sæmundarskóla en fækkun í Ingunnarskóla og menn hafa verið að skoða skóla hverja mörkin hvort að það væri hægt að færa þau til þess að svona skapa betra jafnvægi en ekki nást niðurstaða í því ennþá að minnsta kosti en ég lít svo á að það sé verkefni sem menn þurfa að vaka áfram yfir. Eitt af því sem þarf að hafa í huga þarna til framtíðar litið er skólaþjónustan. Hún hefur ekki kannski vaxið í takt við stækkun borgarhlutans og mikilvægt að rýna það leið og við tengjum skólaþjónustuna markvissar við starfsemi skólana í borginni. Leikskólamálin, 4 leikskólar í hverfinu, þeirra stærstur Geislabugur með 121 barn, rétt það komið fram að það er í skoðun að setja á fót ungbarnadeild í Geislabaugi og það hefur verið ósk frá stjórnendum þar að fá að koma inn í það verkefni en annar áfangi þess er núna í mótun og þarna eins og víðast hvar í borginni er mönnunarstaðan í leikskólaumhverfinu, hún er mun betri, það er full manna þarna í 3 af þessum 4 leikskólum og síðan í þeim 4. vantar 1,5 stöðugildi. Og þetta er bara í takt við það sem við erum að sjá almennt í borginni. Það hefur tekist að ná verulegum tökum á þessum mönnunarmálum. Það vantaði yfir 130 stöðugildi í ágústmánuði en núna er sú staða komin niður í 28 þannig að það er svona cirka hálft stöðugildi að meðaltali per leikskóla sem vantar. Við auðvitað viljum fara með það alveg niður í 0 en erum á réttri leið með þetta. Mikið fagnaðarefni að tókst að klára samningana við Fram á síðastlinu haustið. Þar var meðgöngutíminn auðvitað mjög langur en niðurstaðan að mínum mati mjög góður samningur fyrir alla aðila, íbúana, félagið og borgina. En þetta er mikið uppbyggingasvæði með spennandi framtíð og verður gaman að sjá þessa mikilvægu aðstöðu rísa í þessu fallega borgarlandi. Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið máli sínu og þá er komið að borgarfulltrúinn Kjartani Magnússyni. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka fyrir
umræðum málefni Grafarholts, Úlfarsárdals og Reynisvatnsás hér í kvöld. Við náðum að koma inn á mörg atriði sem á bæta í þessum hverfum og ég hygg að við getum nú verið sammála þau flest. Það er ekki kannski stór ágreiningur ýmislegt að þarf að gera í þessum hverfum, en kannski megin ágreiningurinn kemur fram í mismunandi okkar afstöðu hvað hverfið eigi að vera stórt og hversu hratt eigi að vera að byggja það upp. En þó má segja að meirihlutin hafi meira segið þessu máli svona aðeins breytt stefnunni aftur í rétta átt, eins og borgarstjóri kom inn á með því að bæta við byggði leirtjórn og þarna í hverfinu. Þannig að ég held að maður geti sagt að þetta þokast í rétta átt en við sjálfstæðismenn teljum og við minnihlutunum, Framsóknarflokkurinn líka sem kom fram og flugvallavinir og Sveinbjörg og borgarfulltrúi, að við teljum að þarna þurfa að byggja miklu meiri og byggja upp á krafti. Þarna er mikið land sem er bara tilbúið til íbúðabyggðar og það er skortur á slíku í borginni. Þarna það bara standa betur að verki. Nú, íþróttamannvirkin eru í ákveðnu farvegi og eins og kom inn á mikil óþræði eftir að þetta byggist upp. Við fjöllum sundlaugina og umhirðu og það greinir þetta fleiri en borgarfulltrúar ég hafa tekið eftir þessum málum varðandi gatnamót Víkurvegar, Reynisvatnsvegar og Þúsaldar annars vegar og Þúsaldar og Vínlandslegar hins vegar. Þarna þarf að bæta með myndarlega úr og alveg ljóst að þær úrbætur sem hafa verið gerðar, sem hafa vissulega verið þó nokkrar, þær hafa ekki dugað til. Og við sjáum að krafan bættar almenningssamgöngur, hún er líka mjög sterk og að Reynisvatn fá að halda sér sem útivistarsvæði og þannig að það er alveg ljóst hvað íbúarnir vilja. Þeir vilja að hverfinu sé betur sinnt og þeir eru duglegir að benda á hluti sem þarf að laga, en þarna má borgarstjórn þó sannarlega standa betur að verki. Og ég tel að eitt vandamáli sé kannski það að borgarfulltrúar þeir hafa ekki í nægilega miklu mæli beint sjónunum að þessum eystri hverfum borgarinnar eins og þar á meðal þessu nýjasta hverfi, og ég vona bara að umræðan hér í kvöld hafi orðið til þess að upplýsa borgarfulltrúa betur það sem á bæta og vonandi hafa þá einhverjir þeirra sannfæstu það sem þarf að gera og vonandi kemur þá stuðningur fram í borgarráði eða borgarstjórn við þau atriði sem við höfum nefnt. Flest þessi atriði sem við höfum nefnt hér í kvöld þá höfum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins flutt tillögur til úrbóta. Sumar hafa náð fram að ganga, aðrar ykkur í vinnslu og svo eru líka tillögur sem voru felldar eða hef ekki náð fram að ganga og við munum áfram flytja tillögur í þessa veru og vonast þess að fá góðan stuðning í borgarstjórn við þær. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og þá göngum við til 9. liðar á dagskrá. Það er fundargerð borgarráðs frá 8. febrúar. Borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir hefur kvatt sér hljóðs. Jú. Það er 9. liður, það er bara, gjör svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kem hér upp undir fundargerð borgarráðs frá 15. febrúar, 15. lið sem varðar Borgartún 24 deiliskipulag. Hér er á ferðinni stórt mál og hér er á ferðinni enn eitt máli þar sem hefur verið valtað yfir íbúa og íbúalýðræði virt að vettugi. Þegar að íbúarnir í Mánatúni 7-17 voru að kaupa sér sínar íbúðir, þá var í gildi ákveðið skipulag. Og þeir treystu opinberum gögnum sem fulltrúar Reykjavíkur borgar bentu á. Þetta voru meðal annars lýsingar með nýju deiluskipulagi fyrir Reitinn frá árinu 2014. Og það var aldrei bent á það, íbúum var aldrei bent á það að verið væri að vinna á svokölluðu rammaskipulagi fyrir Reitinn. Þetta er með ólíkindum.
Fólk kaupir þarna íbúðir í góðri trú og ekki af ódýrari gerðinni. Því þetta af þessum dýru þéttingarreitum sem eru hér í borginni. Og borgaryfirvöldum finnst það boðlegt að bjóða íbúðum upp á það sem kaupa árið 2014 að fara í það að breyta deiliskipulaginu fyrir eina lóð. Ég bara spyr, samræmist það reglum og lögum? Ég stórhefa það. Við borgarfulltrúar fengum hér í dag áskorun frá þessum íbúum sem eru í 10 liðum. Ég vona að þeir borgarfulltrúar sem sita hér inni hafa kynnt sér þessa áskorun. Ég leyni því ekki, mér langar svolítið til þess að biðja fólk að rétta upp hönd, þeir sem hafa kynnt sér hana. Já, það þó allavega einhverjir, það gott. Ég vona að þeir hafi þá áhyggjur af þessum athugasemdum sem íbúar gera. Vegna þess að þær eru alvarlegar. Þær eru mjög alvarlegar. Í fyrstu athugasemdinni segir hér með leyfi forseta, ég ætla aðeins að drepa niður í hana hér, veruleg vikið frá þeirri lýsing að nýju deiliskipulagi sem samþykkt var í borgarráði og kynnt var í nóvember 2014. Í annarri athugasemd segir hér, tillagan að deiliskipulagi er gerð fyrir eina lóð. Það samræmist ekki 37. grein annarar málsgreinar skipulagslaga. Í tillögunni segir að í gildi sé heildarskipulag fyrir reitin B18 til B24 frá 15.10.1973. Allur reiturinn hefur því ávallt verið meðhöndlaðar saman sem eitt svæði skipulagslega. Í þriðja lið segir, tillagan vísar til rammaskipulags. Hugtakið rammaskipulag er hvergi skilgreint í lögum og hefur enga lagalega þýðingu. Í 4. punktinu segir deiliskipulagstillagan er unnin af arkitektastofunni Yrki arkitektar og meðal annars merkt Sigurborgu Ósk Haraldsdóttir sem jafnframt nefndarmaður í umhverfis- og skipulagsráði. Og í 5. punktinu segir fulltrúar húsfélagsins leituðu til umboðsmanns borgarbúa og gagnrýndu málsmeðferðina og starfshætti borgarstarfsmanna. Erindi bar engan árangur og þurfti ítrekka vikum saman að ýta vinnslu málsins hjá umboðsmanni borgarbúa. Í 6. lið segir gerðir athugasemd við vinnubrögð skipulagsfulltrúa og starfsmanna hans. Umsögn athugasemdir dagsettar 20.11.2017 er þess eðlis að skilning virðist skorta á því hvaða athugasemdir eru gerðar. Í 7. lið segir kynning á tillögu að deiliskipulagi var ekki auglýst á fullnægjandi hátt. Og í 8. grein hér segir, 8. lið segir meðal annars, íbúar telja það ótækt að borgaryfirvöld gangi erinda einslóðar hafa á kostnað hagsmuna íbúa við mánatún 7-17 og annarra nágranna byggingarreitsins. Og í 9. lið segir meðal annars, þá verður vinna umhverfisvis við breytingar á aðalskipulagi og deiliskipulagi að teljast mjög vafasöm og iðulega flaustursleg og tæplega í samræmi við skipulagslög. Og í 10. lið segir meðal annars, verði breytingar til að samþykkt er engan veginn ljóst hvaða deiliskipulag verður í gildi fyrir umrædda lóð í kjölfarið. Breytingarnar eru gríðarlegar og stórstígar í skilningi skipulagslaga fyrir þessa einu lóð og orkar verulega tvímælis hvort hægt sé að beita þessu ákvæði skipulagslaga varðar breytingar á deiliskipulagi hér, eins og við höfum bent á. Samkvæmt því deiliskipulagi margt af því sem heimilað í breytingatillögunni ekki heimilt samkvæmt deiliskipulaginu sem í gildi fyrir reitin og verður þannig til skipulagslegt þversögn. Þetta eru alvarlegar athugasemdir sem íbúarnir gera. Við eigum að taka þær alvarlega. Og ég vona að við gerum það hér inni. Það er skylda okkar að gera það þegar við fáum svona alvarlegar athugasemdir. Íbúarnir hafa leitað til lögmanna og fengið aðstoð lögmanna í þessu máli. Og þeir hafa unnið faglega að þessu máli. Það er ljóst. Það er alveg ljóst. Það
Það þarf enginn að vera hissa á því. Enda ber bréfið og þessi áskorun þess vitnis, tel ég, og ég legg það til hér að við frestum afgreiðslu málsins á meðan við kynnum okkur þessa áskorun og það verið farið faglega yfir þessa áskorun áður en ákvörðun verið tekin. Við skuldum íbúanum það og við skuldum íbúanum meira íbúalýðræði. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og þá tekur næstu til máls borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Forseti og ágæta borgarstjórn. Ég býst við því að fundarmenn hafi ekki bara lesið þessa áskorun til borgarfulltrúanna, ítarleg sem hún heldur líka öll gögnin sem að fylgdu með, af því að þar eru upp á rúmlega 50 blaðsíður gert nákvæm grein fyrir öllum athugasemdum sem að komu þegar þetta skipulag, deiliskipulag var auglýst og það eru mjög ítarleg svör við hverja einustu athugasemd. Þetta eru bara rúmar 50 blaðsíður, þannig að það er búið að fara mjög gaumgæfilega í þetta. Þannig að allir þeir sem hér eru inni hafa haft tækifæri til þess að setja sig mjög nákvæmlega inn í allt þetta, allar athugasemdir, öll svör. Þannig að það stendur ekki á því og ég bara gef mér að menn hafi gert það sem að taka hlutverk sitt alvarlega í þessari vinnu. Ég ætla þess að rekja tildrög málsins og þau má rekja til ársins 2014 þegar að var unnið á umhverfis- og skipulagssviði Reykjavíkurborgar lýsing á þessu skipulagsverkefni á reitunum við Borgartúnið frá 18 til 24. Þetta var kynnt, sú vinna, sú lýsing var kynnt á opinberum vettvangi og það má geta þess að á þeim tíma var ekki búið að rísa, ekki var stóra fjölbýlishúsið eða húsin við Mánatún 7-17 ekki risin ennþá. Og í kjölfar þeirrar vinnu þessara lýsingar þá fór Reykjavíkurborg í hugmyndaleit vegna fyrirhugaðrar deiliskipulagsvinnu á reitnum. Og þá var 3 stofum búið að taka þátt og þá voru yrkiarkitektar sem voru valin til þess að vinna það frekar á grunni hugmynda sem að þau sund inn. Nú, þá voru haldnir fundir með öllum eigundum á reitnum, þessum tiltekna reit, þar sem að hugmyndir yrkis var kynnt sem grunnur að framtíðarsýn borgarinnar fyrir reitin og að loknum fundum að þá munu fulltrúar borgarinnar hafa hitt alla eigendur á þessum reit hvernig sínu lagi og farið yfir hugmyndir þessa framtíðaruppbyggingu. Niðurstaðan af þessari vinnu, þessu samráði við þá sem að voru og eru þarna lóðareigundur voru þær að það voru einungis eigundur á Borgartúni 24 sem voru á þessum tímapunkti tilbúnir til þess að breyta skipulagi á sinni lóð. Því að þarna í gildi gamalt deiliskipulag og húsin sem að þar eru býsti við byggð á sínum tíma í samræmi við þetta gamla deiliskipulag. Nú, í ljósi þessara stöðu var síðan ákveðið að vinna sérstakt rammaskipulag fyrir reitin sem að lýsir heildarsýn á reitin með tilliti til byggðamynsturs opinna svæða, atvinnuhúsnæðis, blöndun byggðar og samgöngumáta í samræmi við áherslur og stefnu í aðalskipulagi Reykjavíkur. Og það rétt að taka fram að það alveg rétt sem kemur fram hérna í athugasemdum það að rammaskipulag felur ekki í sér neina lögbundna ákvörðun, heldur rammaskipulag kannski pínlítið óheppilegt orð yfir viljayfirlýsingu borgaryfirvalda. Og vitið sem að felst í því að gera rammaskipulag það að gera öllum heyrinn kunnugt og leiða það öllum fyrir sjónir hver vilji borgarinnar á tilteknum reit.
En vegna þess að hvernig í pottin var búið, og ég ætla að taka fram að mjög mikilvægt í þessu samhengi að taka það skýrt fram að þetta auðvitað í góðum takt við aðalskipulag Reykjavíkur 2010 til 2030 sem að gera ráð fyrir þéttingu byggðarinnar, og það dylst engum sem að fer Borgartúnið að þar hefur mjög mikið gerst síðust árin. Borgin stóð meðal annars fyrir því að Borgartúnið var tekið í gegn, en svo frægt með tiltölulega litlum tilkostnaði var þeirri götu breytt úr frekar nöturlegri bíla og bílastæði götu í dálítið skemmtilega litríka borgargötu, með það meðal annars hafandi þær afleiðingar meðal annars að Borgartúnið orðið alveg gríðarlega eftirsóttur staður fyrir fyrirtæki og fyrir íbúa. Þarna hafa vorið til nokkru veitingastaðir upp á síðkastið og allt mannlíf þar orðið mjög skemmtilegt. Og það sem að kemur út úr þá þessu deiliskipulagi sem var afgreitt ef maður rétt í desember frá umhverfis- og skipulagsráði það að það samþykkt deiliskipulag fyrir Borgartún 24 sem að gera ráð fyrir að þar sé því sem að áður var áætlað og skilgreint sem atvinnuhúsnæði, skilgreint sem íbúðarhúsnæði með 65 íbúðum ef ég man rétt. Fyrirkomulagið þannig að úti á horninu húsið 7 hæðir, en svo stallast það niður til beggja átta upp með Nóatúni. Það 7 hæðir, 6 hæðir, 5 hæðir og hvort það endar í 3 hæðum, og svo stallast það líka niður í vesturátt eða suðurátt meðfram Borgartúni. Ég sé það að á athugasemdunum að íbúar telja að þeir hafi getað vænst þess að þarna myndi miðað við lýsinguna frá 2014 að húsið þarna á horninu yrði lægra, og ég tek fram að ég hef talað við hitt nokkra íbúa þarna og ég skynjaði á þeim að allavega þeir sem ég tala við að þeir líti ekki svo á að þarna verði aldrei byggt eitt eða neitt. Þetta ekki svona dæmigert not in my backyard afstaða, heldur telja þeir einfaldlega að þetta hús, hornhús, 7 hæða hús sé of hátt og hefðu búist við lægra húsi miðað við lýsinguna frá 2014. Skipulagslega má segja það að það ekkert óeðlilegt við það þó að deiliskipulag sem unnið upp úr tiltekinni lýsingu eða tilteknu rammaskipulagi feli í sér ákveðna breytingar. Af því nánari deiliskipulagsvinna getur falið það í sér að hús á tilteknu svæði verði heldur hærra heldur en var gert ráð fyrir í lýsingunni eða rammaskipulaginu. Nákvæmlega sami hlutur gildur aðalskipulag. Þannig að það stjórnsýslulega ekkert óeðlilegt og að deiliskipulagsvinnan hafi leitað í sér að hornhúsið þarna yrði 7 hæðir og svo stallast það niður. Öllum þessum athugasemdum, svo ég endurtaki það, svarað mjög skilmerkilega í þessum mjög svo ítarlegu umsögnum sem að fylgja athugasemdunum sem bárust á auglýsingatímanum. Við bendi líka á það að ef við skoðum svona byggðamynstrið á þessu svæði að þá höfum við þarna talsvert vestar þar sem að stóri turnin það ekki við Katrínartún og Borgartún 19 hæða turn. Síðan sem sagt hinum megin við Nóatúnið við Mánatún að það 10 hæða glæsilegt fjölbýlishús og þannig að út frá byggðamynstri ekkert óeðlilegt að hornhúsið þarna á horni Borgartúns og Nóatúns sé aðeins hærra heldur en húsin sem að liggja annars vegar til suðurs og hins vegar til vesturs. Það alvanalegt í borgum á hornhúsin séu aðeins hærri heldur en húsin við hliðina. Við sjáum það meira sér á Laugaveginum og eiginlega alls staðar í borginni.
ég get alveg skilið það að þeir sem að keyptu sér íbúðir í þessu húsi þarna hinum megin við Nóatúnið, í Mánatúni, að þeir hafi vonað að það yrði ekki byggt á þessu horni. En sú ákvörðun að fara í þessa deiliskipulagsvinnu er algjörlega í takt við stefnu borgarinnar, yfirlýsta stefnu borgarinnar í aðalskipulaginu sem að allir hefur verið opinber allan tímann. Það má kannski, við getum kannski deilt það hvort að það hefði verið betra að hafa þarna 5 hæða hús eða 7 hæða hús. Ég held að séu mjög góð rök fyrir því að hafa húsið þarna 7 hæða hús, ná 65 íbúðum á þetta svæði. Ég tel að það sé mjög góðum takt við aðalskipulag, markað aðalskipulag, samþykkt aðalskipulag Reykjavíkur og í takt við þéttingu byggðar. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, borgarfulltrúinn Hjálmari Sveinssyni, honum finnst það fara vel á því að þetta séu 7 hæðir. Það er hans persónulega skoðun. Það er ekki skoðun íbúanna. Þeir gerðu ekki ráð fyrir því. Og það er alveg rétt hjá borgarfulltrúnum að það er deilt hæðir. Og ég skil ekki hvers vegna það var ekki haft meira samráð við íbúanna. Vegna þess að þeir hafa ekkert að móti uppbyggingu á reitnum. En þeir vilja kannski hafa eitthvað það að segja. Og þeir gerðu ráð fyrir því að það kæmi einhvers konar byggingarna. En þeir gerir líka ráð fyrir því að það myndi gilda deiliskipulagið frá 2014 og gengu út frá því. Mér langar til að spyrja borgarfulltrúana því, varðandi kynningu og tillögu að deiliskipulaginu, hvort að hún hafi ekki verið auglýst á fullnægjandi hátt og hvernig var staðið að því. Það er ekki boðlegt. Ég kalla það ekki íbúasamráð. Ef það á laumupokast með einhverja fundi, þannig að fólk taki helst ekki eftir þeim. Þannig að þeir komist ekki á þá fundi sem að, ef það er ekki verið að auglýsa þetta réttan hátt. Eða þeir geti ekki gert athugasemdir. Það sé verið að laumupokast með einhverja breytingar í borginni. Þetta gengur ekki upp. Og ég velti fyrir mig líka, af hverju var ekki farið eftir lýsingunum frá 2014? Mér finnst þessi vinnubrögð gjörsamlega óboðleg. Og mér finnst það lýsandi hvernig borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson talar þetta mál. Hann talar þetta mál eins og íbúanum komið það bara ekkert við. Heldur sé það hans persónulega skoðun sem ráði. Honum finnst að hér eigi að vera 7 hæðir en ekki 5. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið að veita andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn, skulum sleppa minni persónulegu skoðun úr þessu máli. Þetta er niðurstaða úr heilmikilli deiliskipulagsvinnu, lýsingu, rammaskipulagi og deiliskipulagsvinnu okkar mjög svo vana fagfólks á umhverfis- og skipulagssviði. Ég ætla að leiðrétta borgarfulltrúa Marta Guðjónsdóttir. Þetta sem að gerðist 2014 var ekki deiliskipulag. Það var einmitt ekki deiliskipulag, heldur það var lýsing, það var verklýsing. Það var lýsing á því sem að borgin vildi gjarnan að gerðist á þessum reit. Ég vek líka athygli á því að þetta glæsilega hús, eins og ég talaði áðan við Mánatúnið, að það er 10 hæðir. Og við hljótum að spyrja okkur líka sem sagt geta íbúar þar krafist þess að húsið á móti séu bara 5 hæðir. Er það eðlileg stjórnsýsla? Ég get alveg skilið það að það hentar vel ef að þú ert með fallegt útsýni til vesturs, þá skiljið alveg. En er það boðleg stjórnsýsla að þú mátt byggja 10 hæða hús öðrum megin götunnar en það verður að vera 5 hæðir hinum megin götunnar? Ég efast það og ég bendi líka á það
Ég talaði áðan hversu eftirsótt það væri orðið að búa við borgartúnið. Þessu uppbygging gerir fleiri borgarbúum kleift að búa þarna. Það almannahagur. Við hljótum líka að taka tillit til þess. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæti borgarfulltrúar, það boðlegt að bjóða ekki upp á íbúasamráð? Var það ekki samstarfssamningi þessa vinstri meirihluta? Ég man ekki betur. Hér átti að vera samráð við íbúa í öllum lykilákvörðunum. Ég sé ekki að það hafi verið gert hér. Hér eru íbúar að biðja samráð, en ekki valdboð eins og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi boðar hér. Þetta skuli verða 10 hæðir, sama hvað tautar og raula, sama hvað fólki finnst það. Þetta ekki boðlegt, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Svona eiga borgaryfirvöld ekki að vinna. Við eigum að vera í samráði hér við íbúana svona lykilákvarðanir í skipulagsmálum. Það líka verið að breyta götunni í borgargötu, Nóatúni, eða hvað þú vilt kalla þetta. Þetta svo fín skipulagsorð sem að hér eru notuð yfirleitt að þeim sem sitja hér í umhverfis- og skipulagsráði. Og helst orð sem almenningur gjarnan skilur ekki, randbyggð eða borgargötur eða guð má vita hvaða fínu orð þið viljið setja á þessa hluti. Af því að þið haldið að það selji betur. En 10 hæðir þarna selja ekki betur fyrir íbúana, vegna þess að þeir gerðu ráð fyrir miklu minni byggð. Og það bara komið tími til þess að fara að ræða hér við borgarbúa en ekki valta yfir það. Það hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Já, ágæta borgarstjórn og forseti því niður að þá borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir aðeins að ruglast í rýminu að því að 10 hæðir það húsið sem búið að byggja. Já, það 10 hæðir sem búið að byggja og deiliskipulagið gerir ráð fyrir því að megi byggja á horninu 7 hæða hús. Ég kannast ekki við það að það hafi verið neinn laumupokaháttur með þetta á nokkurn hátt. Það voru haldnir 2 fundir á síðasta ári, annar held ég með húsfélaginu þarna móti og svo hins vegar var haldinn fundur minni mig í ágúst þar sem ég var sjálfur, þar sem allmargir íbúar mættu, þar var farið yfir þetta mál, máli kynnt og síðan var þetta sett í auglýsingu. Þannig að ég get ekki séð að það hafi verið á neinn hátt staðið rangt að þessu og ég verð að segja að miðað við þá orðræðu sem hefur átt sér stað hér þar sem að verið að auglýsa eftir fleiri íbúðum og hvetja yfirvöld til þess að standa fyrir byggingu fleiri íbúða, þá er dálítið bátt með að skilja þennan boðskap borgarfulltrúans, satt að segja, og svo ætla ég að bæta því við að ég held að allir sem að tala og skrifa íslensku skilja orð eins og borgargata. Er það ekki? Skilja ekki allir orðið borgargata. Það gata í borg. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita að svara andsvari öðru sinni og þá gerir borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir stutta athugasemd. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, fyrirgefið afsakið forseti góðir borgarfulltrúar. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, jú, það skilja allir hvað orðið borgargata þýðir. Það þýðir gata í borg. En í skipulaginu þýðir það allt annað. Það þýðir að þú getur haft verslanir og veitingastæði á fyrstu hæðinni, sem breytir nú svolítið ýmsu fyrir íbúana sem að búa í næsta nágrenni. Ég veit ekki betur en að það tilheyrir þessari skipulagsbreytingu sem hér til umræðu og mun breyta algjörlega, bara því að búa á þessu svæði. Það snýst málið. Þetta ekki nógu gagnsætt. Við þurfum bara að hafa hlutina svolítið gagnsæri. Þá
Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið við að gera stuttu athugasemd og þá gerir borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ég var bara bátt með að skilja þennan málflutning af því ég skildi ekki þannig að íbúar við Borgartúnið séu á móti því að fá verslanir og veitingastaði á jarðhæðir í götunni. Það slattað því við Borgartúnið og mun bara vaxa og ég held að þessi yfirleitt lítið þessum lífsgæði að hafa þjónustuna í götunni þess að þú byrð og gerir götulífið skemmtilegra. Þannig ég skil ekki alveg þennan málflutning. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að gera stuttu athugasemd. Þá næsta mál á dagskrá borgarfulltrúinn Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, ég ætla aðeins að fara inn á þetta bréf sem barst okkur borgarfulltrúum fyrir fundinn varðandi nokkur atriði sem þar koma fram. Ég nú þeirrar skoðunar að auðvitað það þannig að fólk getur kannski ekki alveg ætlast til þess að það verði engar breytingar gerðar á húsum sem verið að byggja í borginni þegar það kaupir sér eignir. En það eru nokkur atriði sem koma fram í þessu bréfi sem ég langar aðeins til þess að spyrja út í, Hjálmar Sveinsson. Það þarna fyrsta atriði, verulega vikið frá þeirri lýsingu að nýju deiliskipulagi sem samþykkt og kynnt í borgarráði. Það hefur þá væntanlega verið einhver undanfari síðan að því sem var síðan samþykkt og kynnt, þá væntanlega með hefðbundnum hætti og auglýst. Þannig að þetta hefur þá væntanlega verið einhver lýsing sem var gerð og síðan var einhver önnur lýsing útbúin og auglýst og kynnt. Þannig að er það ekki rétt skilið hjá mér, það hlýtur nú eiginlega að vera þannig. Síðan fjallað að það sé verið að gera deiliskipulag fyrir eina lóð. Mér langar að spyrja formann umhverfis- og skipulagsráðs hvort að það sé ekki ansi algengt að það eingöngu verið að gera að umhverfis- og skipulagsráð sé oft að samþykkja slíkt, hvort að þetta sé nokkuð nýlunda. Varðandi fjórða atriðið, varðandi að einn fulltrúi í umhverfis- og skipulagsráði vinni á arkitektastofunni, það ekki rétt skilið að umræddur fulltrúi hafa alltaf vikið af fundum. Síðan það 7. liður að kynning á tillögum að deiliskipulagi verði ekki auglýst á fullnægjandi hátt. Langar mig að spyrja hvort að það ekki rétt sem fram kemur í gögnum málsins að þetta hafi allt saman verið auglýst eins og ber að gera lögum samkvæmt. Síðan það 9. liðurinn að þá það að vinna umhverfissviðs við breytingar á aðalskipulagi og deiliskipulagi. Já, það hafi ekki verið komið staðfesting á skipulagsstofnunar á breytingu á aðalskipulagi áður en að deiliskipulagstillagan var auglýst. Er þetta rétt? Já, þá það í rauninni bara komið. Þannig þetta í rauninni lítur að þarna lið 1, 2, 4, 7 og 9. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið máli sínu. Já, og þá tekur borgarstjóri til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla nú ekki að blanda mig mikið í þetta en get kannski hoppað inn hérna því ég ætla að svara nokkrum atriðum sem hér hafi komið fram. Fyrst vísað í erindið og veltu spurningunni hvort að verið að breyta deiliskipulagi fyrir eina lóð. Það reyndar ekki svo formlega að vera að breyta deiliskipulag heils reits, það sem til gildandi deiliskipulag á reitnum. En breytingin núna tekur til einna lóðar. Hvort að það verið gerð lýsing nr. 2, nei það var gert formlegt deiliskipulag sem síðan fór í sinn formlega skipulagsferil.
Viðkomandi arkitekt sem jafnframt í skipulagssjóði vék af fundum ráðsins þegar þetta mál var til umfjöllunar að sjálfsögðu. Kynningin fór fram með lögformlegum hætti og oft aðalskipulags- og deiliskipulagsbreytingar jafnvel auglýstar samhliða, þannig að það ekki gerð krafa það að aðalskipulagsbreytingin liggi staðfest fyrir áður en deiliskipulagsbreytingin auglýst, heldur þarf samþykkt aðalskipulagsins að koma undan samþykkt deiliskipulagsins. Breytingar af þessu tagi geta verið umdeildar og þær geta og þær varða sannarlega hagsmuni nágrennisins. Það sem að skiptir máli hvort að skipulagsbreytingin sé rökstudd og feli í sér gæði fyrir umhverfið og sé góð landnýting og svo framvegis. Og ég fór yfir þetta mál meðal annars fyrir eftir áskorunni íbúa ítarlega og fór í gegnum öll gögnin og þarna auk þess sem hér hefur verið nefnt í umræðunni þá voru áhyggjur af umferð kannski eðlilega. Það mjög algengt þegar skipulag annars vegar, en það mat sem okkar umferðarsérfræðinga miðað við það að þarna verið að breyta atvinnuhúsnæði í íbúðarhúsnæði þá muni áhrif á umferð vera minni af breytingunum heldur en því sem fyrir var. Aðeins varðandi síðan býsna stór orð borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur þetta allt saman að þá fer þeim býsna hratt fækkandi íbúðaruppbyggingarreitunum sem að borgarfulltrúinn hefur samþykkt. Ég man í fljótu bragði ekki eftir mörgum stúdentaíbúðarreitum sem að borgarfulltrúinn hefur yfir höfuðstutt, né uppbyggingarreitum á vegum búseta eða rúfreit eða kennaraháskólareit eða bara nokkru af því sem getur talist til þéttingaverkefna. Í hinum fínu stúdentagörðum sem núna standa við Sæmundargötu og eru með 300 stúdentaíbúðum, þar vildi borgarfulltrúinn að deiliskipulagið færi í umhverfismat sem hefði þá væntanlega verið í fyrsta skipti í Íslandssögunni sem að verkefni af þessu tagi hefði farið í umhverfismat og í raun reyndi með öllum ráðum að þvælast fyrir þeim. Þannig að mér finnst standa svolítið upp á borgarfulltrúinn að segja hvað, að því hinn orðinu sagt sko að þurfi íbúðir og þéttingu byggðar, hvernig verkefni eru það sem að borgarfulltrúanum hugnast? Því að listin yfir það sem að borgarfulltrúanum hugnast ekki, ýmist með stuðningi félagsins eða bara ein og sér, orðinn býsna langur. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir hefur óskað þess að veita andsvar. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þetta var undarleg athugasemd hjá borgarstjóranum. Þarna hann að reyna að villa í umræðinni. Einfaldlega vegna þess að með rúfreitin þar var samskonar mál uppi og hér með borgartúnsreitin. Það var ekki haft samráð við íbúana. Svo ætlar hann að reyna að segja það að ég hef verið á móti uppbyggingu þar. Ég tók það skýrt fram að ég var ekki á móti uppbyggingu á rúfreitinum, en ég vildi samráð við íbúana. Það gerir líka fleiri borgarfulltrúar hér. Ég man ekki betur en að Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúa hafi gert það líka. Þannig að þetta bara rangt mál. Varðandi kennaraháskólareitin, þar var sama upp á teiningnum. Þar gerðum við athugasemdir varðandi bílastæði. Vegna þess að það var ekki haft samráð við íbúana í nærliggjandi götum og þeir höfðu áhyggjur af því að bílastæðin þeirra yrði öll upptekin fyrir nýja byggð sem þar kæmi. Við erum ekki á móti uppbyggingunni þar. Þetta bara rangt. Ég skil bara ekki hvað komið yfir borgarstjórinn í Reykjavík að reyna hér í sífellu á þessum fundi að fara með rangt mál.
Ég bið bara borgarstjórum að biðjast afsökunar á því að fara hér með rangt mál í sífellu. Þetta ekki boðlegt. Svona umræða ekki boðleg og ekki boðleg borgarstjóra. Ef borgarstjóri hefur áhuga á því að kynna sér hvar ég vil uppbyggingu Reykjavík, þá vil ég fyrst og síðast uppbyggingu á okkar eigin landi. Ég hef komið tillögur það. Ég hef komið tillögur uppbyggingu í Geldinganesi. Ég hef komið tillögur uppbyggingu í Úlfarsárdal. Þar sem við getum selt lóðirnar á kostnaðarverði, svo að fólk hafi ráð á því að koma sér þaki yfir höfuðið, svo að það flytji ekki í önnur sveitarfélög. Það snýst málið, en borgarstjóri vill eingöngu uppbyggingu á dýrum, rándýrum þéttingarreitum í eigu fjársterkra aðila, banka og sjóða. Þar sem að húsnæðisverðið er svimandi hátt og hefur síðan áhrif á leiguverðið sem verður líka svimandi hátt. Þetta snýst umræðan. Og borgarstjóri ekki reyna meira að fara með rangt mál þegar mig varðar og uppbyggingu. Kynntu þér málin betur. Þá hefur borgarfulltrúinn Ásta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar borgarstjóri andsvari. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ekki komumst við mikið nær því hvaða íbúðar- og þéttingaverkefni hugnist borgarfulltrúanum. Það sem að við vorum að telja upp í sameiningu, Rúfreitur 350 íbúðir, Kennaraháskólareitur 150 íbúðir, Brautarholt 100 íbúðir, Stúnda íbúðir, Smiðjuholt 200 íbúðir, Sæmundagata 300 íbúðir, Keilugrandi 78 íbúðir. Í fljótu bragði þetta svona 1200–1300 íbúðir bara á 1,5 ári sem að fyrir utan reyndar Sæmundagötuna sem svolítið eldra mál sem að borgarfulltrúinn hefur á móti og með orðunum, já ég ekki á móti uppbyggingunni, bara ekki eins og hún og þá verður nefnilega leitin að þéttingu sem fellur borgarfulltrúnum í geð erfiðari vegna þess að borgarfulltrúinn á býsna erfitt með að nefna eitt einasta dæmi það að ef það kemur eða koma einhver viðbrögð og borgarfulltrúinn skynjar efasemdir eða óánægju að þá stokkið til. En ef að öll borgarstjórn myndi gera þetta í öllum málum að þá myndum við ekki samþykkja neitt eða hvað. Nefnum í Geldinganesi á að skilja borgarfulltrúna þannig. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Ásta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér finnst leitt hvernig borgarstjóri reynir að snúa út úr. Ég tók það skýrt fram hérna áðan. Málið snýst það að þegar verið að þétta í gamalgrónum hverfum, þá er nauðsynlegt að hafa samráð við þá íbúa sem búa þar fyrir. Ég veit ekki betur en að standi í eitthvað samstarfssamningi, vinstri meirihlutans hér, að haft skuli samráð við íbúa í lykilákvörðunum. En það hefur ekki verið gert. Og þegar við hér í minnihlutanum veitum ykkur aðhald og bendum ykkur á það að það þurfa að hafa samráð við íbúa, þá fær maður svona útúrsnúning og svona málflutning eins og borgarstjórinn með hér, að maður sé að móti uppbyggingu. Það er rangt. Þegar við erum að þétta í gamalgrónum hverfum, þá verðum við að fara varlega. Við verðum að gera það með skynsamlegum hætti. Það er allt í lagi að þétta, en við þurfum að gera það skynsamlega. En við þurfum líka að hafa samtímis uppbyggingarsvæði annars staðar. Og ég tala nú ekki á landi sem við eigum sjálf og eru tiltæk. Veit borgarstjóri hvað Geldinganesið er stórt? Ég efast það. Ég efast að borgarstjóri viti það. Það eru 230 hektarar. Það er hægt að byggja ansi margar íbúðir þar ef vilji er fyrir hendi. Þannig að hver er svo á endanum á móti uppbyggingu? Ætli sé ekki bara borgarstjórinn sjálfur.
Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér heyrist við ekkert koma lengra með þetta. Það er alveg rétt sem borgarfulltrúinn segir að það viðkvæmt mál og iðulega þá koma einhver svör og okkar verkefni raun að sitja við borðsendann og vega og meta röksemdir og það búið að fara býsna vel í gegnum það í þessu máli, sýndist mér eftir að hafa farið yfir bæði ábendingar, andmæli, svörin og málsmeðferðina. Þannig háttar enda til að ég var formaður skipulagsnefndar þegar að blokkin Mánatún 7-15 var samþykkt á sínu tíma og það voru mjög hörð viðbrögð í nágrenninu þá og þá þurfti á sama hátt að fara í gegnum ferlið og það endaði með niðurstöðu. Ég held að það sé ljómandi góð hús sem risu en þau voru sannarlega ekki óumdeild og þannig veruleikinn við stjórn borgarinnar að það eru mjög fá skipulagsmál sem eru óumdeild, nær engin sem ekki eru kærð og þess vegna auðvitað ábyrgð okkar mikil. Við þurfum að fara yfir röksemdirnar og velta því fyrir okkur til mjög langs tíma hvað verður gott og mun sóma sér vel. Og ég held að ef horft eftir götulínunni Borgartún yfir bæði húsin sem þegar eru risin og síðan Höfðatorgið að þá alveg ljóst að reiturinn sem við erum núna að fjalla hann mun byggjast upp á næstu árum og þetta verður mikilvægt borgarhorn til framtíðar. Og von mín sú að þetta verði þrátt fyrir allt, þó að þetta sé umdeilt í augnablikinu, þá verði þetta til gæfu fyrir þetta svæði og þetta verði vel leyst, það verði metnaður í þessu og muni styðja við góða þjónustu við alla sem þarna búa, vinna og starfa til langra framtíðar. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvara öðru sinni og næstur tekur til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil undir þessum lið aðeins gera þetta byggingamál að umtalsefni. Það var nú verið ítarlega að fara yfir það en ég verð að segja að mér finnst með nokkrum ólíkindum hvernig borgarstjóri haga sér og reynir að snúa út úr málflutningi Mörtu Guðjónsdóttur og þetta er borgarfulltrúa og þetta er ekkert í fyrsta sinn sem hann gerir það. Þegar að byggingamál sem þetta, skipulagsmál, ber að koma hér í borgarstjórn og þá upphefur hann gjarnan sömu ræðuna. Það sem hann tekur gagnrýni sjálfstæðismanna einstakar byggingar eða hverfi sem andstöðu við umrætt hverfi. Við lentum í sömu umræðu áðan þar sem okkur sjálfstæðismennu varð á að óska eftir breytingu eða vera ósammála meirihlutanum í forgangsröðun varðandi 2 mannvirki í borginni. Kom margoft fram að við varum ekkert að móti mannvirkjunum, þetta voru sundlaugabyggingar í því. Við varum ekkert að móti mannvirkjunum, við bara vildum forgangsraða með öðru sem meirihlutin gerði. Og þá kemur borgarstjóri og sakaði okkur um að vera á móti öðru mannvirkinu og síðan voru orðin á móti báðum mannvirkinum, báðum sundlaugunum, af því við óskuðum eftir annarri forgangsröðun. Og síðan kemur hann núna og þarna er að ræða reit sem allir eru sammála að byggja á. En menn ekki alveg sammála, þarna er að tala 5 hæðir eða 7 hæðir svona í aðalatriðum og að því sjálfstæðismenn leyfa sér að hafa þá skoðun að þarna beri að eiga samráð við íbúana og láta þetta samráð hafa áhrif á hversu hátt er byggt á reitnum. Þá koma bara strax ásakanir það og var kannski fyrirsjáanlegt að sjálfstæðismenn sé á móti byggðinni þarna. Og svona hefur þetta verið gjarnan á kjörtímabilinu. Við borgarfulltrúar, við erum í því hlutverki að gagnrýna það sem framfer í borgarkerfinu.
Við erum kosnir af fólkinu, beinni kosningu og eigum að gæta hagsmuna þess, ekki síst gagnvart kerfinu, þegar kerfið keyrir áfram sín mál sem ekki alltaf í samræmi við vilja íbúana, okkur ber að hlusta á íbúana, okkur ber að gagnrýna, okkur ber að koma með það sem okkur þykir betur fara. Og það hefur við svo sannlega gert á kjörtímabilinu, við Sjálfstæðismenn í skipulagsmálum og byggingamálum. En alltaf kemur sama ræðan frá æðsta embættismanni borgarinnar, sem á að vera embættismaður allra borgarbúa, sjálfur borgarstjórinn. Það sem hann sakar í hversin sem komið gagnrýni á þessi skipulags- og byggingamál, þá erum við sökum að vera á móti viðkomandi byggingu eða jafnvel viðkomandi hverfi. Þetta hefur því miður gerst aftur og aftur. Nefni Vesturbuktina sem dæmi, þar voru bara mjög misjafnar skoðanir á því. Sjálfstæðismenn vildu byggja Vesturbuktina upp í samræmi við íbúðabyggð í gamla Vesturbænum sem hún auðvitað hluti af. Meirihlutin kom með aðra skoðun og bara það ætti að byggja hærra upp. Þetta bara dæmigert auðvitað bara mál sem menn hafa ólíka afstöðu til og báðar skoðanir gátu því tilvík átt rétt á sér. En þá fengum við einmitt á okkur þessar ásakanir eða þessar smjörklípu eða útúrsnúninga borgarstjóra að við varum bara móti því að byggja þetta. Og mér finnst þetta miður vegna þess að það skiptir auðvitað mjög miklu máli að vel takist til í skipulagsmálum í borginni og við getum átt hér bara góða og upplýsta umræðum skipulagsmál þar sem menn fari ekki bara alltaf fram úr sér og grípa til stórira sem þessara. Þegar menn leyfa sér einu tilvíkinu þá vildum við hafa meira, ég manna Sjálfstæðismenn vildu hafa meira göturými, menn kom með hinn á þessar skoðanir, en þá var alltaf farið í þessa skotgröf að saka okkur að vera á móti öllu saman sem auðvitað ekki rétt. Og mér finnst ekki samið til borgarstjóra og hann skuli reyna að beina umræðu skipulagsmál inn á þessar brautir. Í þessi máli sem við talum núna, bara dæmigert mál, þó að byggðar þarna 5 hæðir, það væri alveg gífurlega mikla og góða þéttingu sem reyta að ræða, 5 hæðir. Og alveg efni til þess að segja það bara, getum við ekki unnið í samsátt íbúðin haft 5 hæðir, en þá verður það að vera 7 hæðir. Ég vil komið þegar framfæri. Nú, síðan vil ég bara minnast að mál hér í annar mál í fundargerð borgarráðs frá 8. febrúar. Það er framlagning erindisbréfs starfshóps miðlæga stefnumótun sem var lögð fram til kynningar. Bara vekja athygli borgarfulltrúa á þessum mikilvæga starfshópi, falið að vinna umbótum og samræmdri framkvæmd í stefnumótun og stefnuframkvæmd einkum í miðlægri stjórnsýslu og miðlægri stefnumótun. Ég hvet borgarfulltrúa til að kynna sér þetta erindisbréf, það sér maður þegar maður rennir yfir það. Það sér maðurinn í hvað pappírsframleiðslan hér í Ráðhúsinu er orðin gífurlega mikil og flókin. Það þarf að skipa sérstaka nefnd, 8 háttsettra embættismanna til þess að freista þess að hafa yfirsýn yfir þetta allt saman. Eins og ég gat hér áðan einhvern tímann, á fyrstu 3 ár kjörtímabilsins var skipaður 351 starfshópur eða stýrihópur og það var allnokkur best við síðan, það verið gaman að fá það uppgefið. Og ég held ég geti fullyrt það, ég efast að nokkur maður, nokkri borgarfulltrúar þó þeir komist yfir mikið hafi nokkra yfirsýn yfir þetta, yfir þessa pappírsframleiðslu, alla þessa stýrihópa, starfshópa, það efni sem senda frá sér. Þetta er orðin alveg ótrúleg framleiðsla og auðvitað skiljanlegt að borgarar skuli kvarta við því hvað borgarkerfið sé orðið stórt og sefasænt. En maður sér að mitt í öllu þessu kraðaki, þá sér borgarstjóri eða borgarritari þá sá ástæðu til þess að skipa sérstakan starfshóp til að vinna samræmdri framkvæmd í stefnumótun og umbótum. Hvet ykkur til að lesa erindisbréfið, ég ætla ekki að lesa það allt upp, en ég held að þetta sé mjög skýr vitnisburður þá flækju og endalausu framleiðslu á skýrslum og pappír hér í Ráðhúsinu undir stjórn þessa meirihluta, en við skulum líka muna það að flókið og umfangsmikið kerfi, það þýðir ekki endilega betri eða librari þjónustu við íbúðina, þvert á móti. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs. Og þá er hér til afgreiðslu úr fundargerð borgarráðs frá 15. febrúar, 15. liður.
Borgartún 24, deiliskipulag. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Nei. Já, þá ber ég upp þennan lið, Borgartún 24, deiliskipulag, þau sem samþykk eru. Á móti. Það samþykkt með 10 atkvæðum gegn 5. Já, þá það næst 35. liður úr sömu fundargerð borgarráðs frá 15. febrúar sem lántökuheimild fyrir strætó BS vegna uppgjörs við brú lífeyrissjóð. Ætlaði ykkur að fylgja því eftir? Nei. Það búrið upp. Samþykk. Það sem á móti kunna vera, það samþykkt með 9 greiddum atkvæðum, 6 hjásætum. Þá erum við komin í 10. lið sem fundargerð forsætisnefndar frá 16. febrúar. Já, ég ætla að klára að lesa upp. Fundargerð Íþrótta- og tómstundaráðs frá 9. febrúar, fundargerð Mannréttindaráðs frá 13. febrúar, fundargerð Menningar- og ferðamálaráðs frá 12. febrúar, fundargerð Skóla- og frístundaráðs frá 14. febrúar, fundargerð Stjórnkjörs- og lýðræðisráðs frá 12. febrúar, fundargerð Umhverfis- og skipulagsráðs frá 7. og 14. febrúar og fundargerð Velferðarráðs frá 1. febrúar. Og þá hefur borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birnadóttir kveðið sér hljóðs. Herra forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn, ég tek hérna til máls undir fundargerð forsætisnefndar frá 16. febrúar, lið 3, þar sem lagt var fram svar við fyrirspurn minni í borgarstjórn í tengslum við íbúðir félagsbústaða, þar sem fram kemur í því svari hversu mikið íbúðum félagsbústaða hefur fjölgað og þar einmitt talað að það sé áætlað að fjölga íbúðum rúmlega 650 í það heila árunum 2018 til 2022, þar að sjá næsta kjörtímabili, sem eru 162 íbúðir á ári, meðan að okkur hefur nú ekki tekist að fjölga þessu kjörtímabili nema 44 íbúðir á ári. Skulum halda því til haga. Í því ljósi að þá vegna þess að í þessum tölum frá félagsbústöðum, og við erum búin að fara yfir það oft áður og ég ætla ekki að endurtaka það, ég ætla bara að rifja það upp fyrir borgarstjórn, að í desember 2016 þá seldi eignasjóður 91 eign yfir til félagsbústaða sem að þótti fyrir tæpa 2 milljarða, sem að þótti eðlilega og fullkomlega réttlætanleg ástæða til þess að selja til félagsbústaða. Á fundi forsætisnefndar, ég held að hafi verið 19. janúar, að þá var lagt fyrir svar við annarri fyrirspurn sem ég hafði gert í borgarstjórn 16. janúar. Þar sem ég óskaði eftir að velferðarsvið léti mér í té meðal annars samninga á milli Reykjavíkurborgar, skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar og félagsbústaða hvað varðaði þær 38 íbúðir sem að skrifstofa eigna- og atvinnuþróunar keypti á síðasta ári sem liði tímabundnum úrræðum til þess að fjölga á almennum íbúðum fyrir það sem var á biðlista.
Og auðvitað hef ég ekkert sett mig hérna gegn því þó ég hafi haft ákveðnar efasemdir kannski hvort að við séum að búa til annað kerfi í kringum kerfi sem að nú Og í þessum samningi sem að ég með í höndum að þá kemur fram í 4. grein að SEA, eða Skrifstofa eigna- og atvinnuþróunar, sjái upphaflega standsetningu íbúða eftir að þær eru keyptar og þar til að þær eru leigðar út, þannig að þær verða hæfar til tímabundinnar leigu. Það kemur einnig fram í þessu samningi að allir leigusamningar sem eru grundvallaðir á þessum kaupum sem flokkast undir þetta tímabundna úrræði séu gerðir til 1 árs í senn. Ég mun því leggja fram fyrirspurn hér hversu hversu háu fjárhæðum Skrifstofa eigna- og atvinnuþróunar hefur eytt í standsetningu íbúða frá því að kaup hófust og fram til loka janúar þessu ári. Í 7. grein þessa samnings sem gjald fyrir þjónustu félagsbústaða. Þá eru settar upp ákveðnir þjónustuliðir sem eru undir án virðisaukaskatts og í viðauka með samningnum eru 2 dæmi útreikning á þjónustugjöldum og útlögum kostnaði félagsbústaða. Ég verð að segja, mér finnst þetta í hæsta máta sérkennilegt. Vegna þess að með þessum samningi erum við raunverulega að réttlæta fjárútgjöld og kostnað úr A-hluta frá skattgreiðendum, sem sagt okkur, í staðinn fyrir að fjármagna þetta í B-hluta fyrirtækjum hjá félagsbústum sem að samkvæmt markmiði sínu og hlutverki sínu eiga að reka félagslega húsnæðiskerfi í Reykjavík. Og ég hef dreift hérna þessum viðauka til allra borgarfulltrúa, gleymdi reyndar að láta borgarstjóra hafa hann, en hann svolítið ljósritari á borðinu hjá mér, þar sem eru tekin 2 dæmi útreikning á þjónustugjöldum og útlögum kostnaði félagsbústaða. Og lágmarksgjald á mánuði bara út af þjónustunni 1 milljón og útlagður áætlaður kostnaður 920.000, þannig að í lágmarki virðist við vera að horfa á 920.000 á mánuði sem gera 23 milljónir á ári og allt upp í 66 milljónir. Þetta nú allavega kaup á 1 til 2 íbúðum sýnist mér á markaðnum, allavega litlum íbúðum á markaðnum eins og hann í dag. En í áætlunum bara mjög sérstakar forsendur sem lagðar upp með, þannig að mér finnst raunverulega og vek bara athygli borgarstjórnar á því hvort við séum búin að samþykkja opinn tékka á skattgreiðendur borgarinnar, á A-hluta fyrirtæki. Vegna þess að það ekki nema 1,5 ár síðan við sögðum, það hentar miklu betur að við seljum eignir fyrir 2 milljarða frá eignasjóði yfir til félagsbústaða af því að það hentar betur reksturinn. Þá vorum við að selja sérstök búsetuúrræði og selja hlíðina. Síðan bara ári eftir að þá allt í einu orðið mjög skynsamlegt og eðlilegt að eignasjóður fari aftur að eignast íbúðir. Og ég búin að velta þessu mjög oft fyrir mér, hver tilgangurinn, af hverju voru félagsbústaðar ekki að kaupa þetta? Við hefum heyrt í fleygt að þessar íbúðir henti ekki. Ég hef ekki séð það þeim 38 samningum sem lagðir voru fyrir borgarráð og hafa verið lagðir fyrir borgarstjórn til samþykktar að það sé eitthvað óeðlilegt að sérstakt við þessar íbúðir þannig að þær falli ekki undir eignasafn félagsbústaða. Þvert á móti þá tel ég að þær bara gæti hendi mjög vel í eignasafn félagsbústaða. Á blaðinu sem við erum með fyrir framan ykkur að þá til dæmis sjáum við að almenn umsjón og innheimta leigu að standsetning á íbúð áætluð á mánuði 1.725.000. Þetta með við 3 íbúðir, ef við verðum með 100 íbúðir og nota bene við erum að gera leigusamninga til 1 árs hver. Það eru forsendur þessa samnings. Þannig að því miður borgarfulltrúar góðir, þá held ég að séum við komið með opinn tékka fyrir B-hluta fyrirtæki til að senda okkur reikning.
Og þetta ef að þetta merki rekstrasnilli og creative accounting, að þá bið ég Guð að blessa Reykvíkinga. Ég mun þess vegna og ætla að leggja fram þá fyrirspurn í lok fundarins og ég mun þegar þau gögn liggja fyrir óska eftir að taka þetta mál hreinlega á dagskrá í borgarstjórn því að þessi samningur hefur ekki komið fyrir borgarráð. Hann hefur ekki komið fyrir velferðarráð. Hann bara algjörlega gerður innan embættismannakerfisins. Sem að mér finnst raunverulega miður því að þarna raunverulega opni tékkin. Við fögnuðum öll í haust þegar var verið að kaupa þessar íbúðir. Ég man að forseti borgarstjórnar sem að núna reyndar situr ekki í þessu stól fagnaði til þess mjög mikið á sinni Facebook-síðu og meirhluti að nú erum við að gera eitthvað í þessum málum. Og það gott, það ætlar enginn að taka það af ykkur. En ég ætla að taka það af ykkur að við sem ekki með opinn tékka út frá þessum samningi frá A-hlutanum og yfir til félagsbústaða. Félagsbústaðir fóru skuldabréfaútboð núna og settu skráningarlýsingu á grundvelli þess núna 5. janúar. Þar sem að einmitt skiptir öllu máli að svona hlutir séu nákvæmlega niður njörvar og ég velti fyrir borgarstjóri hvort að tekjuáætlanir út frá þessum samningi hafi verið þarna inni. Ég ekki ánægð. Ég bara ótrúlega svekkt yfir þessu. Ég vildi að þessi samningur liti ekki svona út. Og það mjög sérstakt að við séum samkvæmt 6. greininni að við keyptum 33 íbúðir, fyrirgefðu, ég tala 33 íbúðir. Og hver kostnaðurinn við að standsetja þær? Ég ætla að vona að þær hafa bara verið keyptar í góðu ástandi því við vorum að kaupa þær bara á markaðsverði. Við vorum bara að keppa við Jón og Gunnu sem voru að kaupa íbúðir á markaðnum líka. Og hversu marga íbúðir hafi þurft að standsetja? Og hversu mikið höfum við greitt til félagsbústaða samkvæmt þessu 6. grein samningsins? Ég held þetta verði að liggja fyrir borgarfulltrúar góðir og ég myndi gjarnan vilja ef að borgarstjóri getur veitt mér einhverjar meiri upplýsingar þetta mál en mér finnst það bara mjög miður að þessi samningur sé að líta dagsins ljós. Þá hefur borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri veitir andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir þetta. Ég heyri að borgarfulltrúinn hefur áhyggjur og það sjálfsagt að safna öllum upplýsingum sem að hún óskar eftir til frekari umræðu, eftir því sem að nauðsyn krefur. Kannski örlítið við það að bæta að borgarfulltrúinn velti upp svona almennum spurningum varðandi það af hverju skrifstofa eigna og atvinnuþróunar keypti eignir í haust og það var vegna þess að aðstæður á húsnæðismarkaði voru þannig að við töldum þurfa töluvert af íbúðum til viðbótar þeim sem að félagsbústaðir gátu ráð við innan síns ramma. Við sáum að í pípunum voru mjög margar íbúðir sem félagsbústaðir að fara að bæta við eignasafni með samningum og einstaka uppbyggingarreitum en það væri ekki forsvaranlegt að þær fjölskyldur sem væru í mikilli húsnæðisneyð myndu bíða eftir að þau verkefni byggðust. Þannig að þetta var hugsað sem tímabundin ráðstöfun til 2 til 3 ára og íbúðirnar voru kannski við eða aðeins fyrir ofan þau mörk sem að viðmiðunarfjárhæða sem að félagsbústaðir þurfa miða við út af svona lánakjörum og slíku og þetta eins og millideildarviðskipti, það er að segja þess að þurfi ekki að koma upp mannafla og utanumhaldi bæði samningan og annað slíkt og til þess að nota í raun sama úthlutunarkerfi og öll sömu viðmið að þá var talin fengur í því að í raun fá félagsbústaðir til þess að halda utanum reksturinn og þetta byggir á meðalverðum eftir sem ég
kemst næst sem reynslustölu frá félagsbústöðum, en það svona ákveðið bil þarna félagsbústöðar að tryggja sig, að segja má, það verður ekki fyrir auka kostnað vegna þess að þeirra rekstur mjög í jafnum. Velrekið félag og á að vera það áfram, en þessi samningar eru gerðir til þess að þetta sé meitt sýnilegt, að sé hægt að kalla eftir þessu og fara yfir þetta, og það svolítið að gera það. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari og þá að veita andsvar afsakið, og þá svarar andsvari borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Herra forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarstjóra fyrir hans innleggi í þessa umræðu. Það vekur athygli að í svarbréfi sem ég fékk 2. nóvember frá einmitt velferðarsviði, þar sem ég óskaði sérstaklega eftir því hvernig hefði verið úthlutað af biðlistavættu félagslegu húsnæði, að þá stendur að árinu frá janúar til september 2017 hafi einungis 2 fjölskyldum með börn verið úthlutað húsnæði. Það stendur í svarinu sem ég er með hérna borgarstjóri fyrir framan mig. Og það nú þannig að þetta fólk virðist hafa að meðal biðtími þeirra sem hafa fengið úthlutað eru 30 mánuðir. Þannig að ég held kannski að þessi spurning hvort að við þurfum að skoða það þá enn frekar hvort að þær íbúðir sem félagsbústaðir keyptu núna hafi sérstaklega farið til fjölskyldufólks. Því að það var klárlega held ég það sem var lagt upp með, en engu að síður að þá var í eignasafninu sem vorum að kaupa mikið af einstaklingsíbúðum sem voru ekki að tala inn í þennan hóp. Einhleypir karlar voru að fá 39 íbúðir, einhleypa konur 32, einstæður faðir 13, einstæður maður 37. Nei, fyrir ekki, þetta tímabundi, einhleypir karlar 39, einhleypir kona 25, einstæður faðir 1, einstæður maður 36 og hjón og sambýlisfólk með börn 2. Þannig að ég tek þessu ekki alveg, þú veist, ég myndi alveg geta lagt trúna á þessa hugmyndafræði sem að borgarstjóri að kynna hér, en gögnin bara sýna annað. Þá hefur borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, árið í fyrra var algjört metár í úthlutunum íbúða. Það íbúða sem við erum að ræða hér komu ekki til úthlutuna fyrir í lok árs. Og þar á meðal voru fjölmargar fjölskyldur, og til að fá heildarmyndina yfir það, þá þarf auðvitað að vera með heildarmyndina, og það að gera að taka umræðina þegar við höfum hana fyrir framan. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon óskað eftir að taka til máls. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég vil bara þakka Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur borgarfulltrúa, óháðra borgara, fyrir hennar fyrirspurnir og hugleiðingar hérna með okkur í kvöld. Þetta var bara gott hún skyldi koma með, þetta eru góðar spurningar og ég held að við þurfum algjörlega að leggjast yfir þetta og velta þessu fyrir okkur. Ég sitt í stjórn félagsbústaða og maður reynir líka að fylgjast með þessu í gegnum borgarráð og það er alveg rétt að sumt í þessu orkatímalis kunna vera skýringar, en ég tek alveg undir það að það er líka sumt í þessu sem þarf að fá betri skýringar á, og sem voru bara ýmsum tilfærslum milli á og B-hluta. En það er alveg rétt, ég hef velt summa þessu fyrir mig sjálfur og þetta er kannski eitthvað sem þarf með einhverjum hætti að gera sýnilegra fyrir öllum borgarfulltrúum, ekki bara þeim sem eru að sýslu með þetta í gegnum þessa stjórn. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs undir þessum lið, eða 10. lið? Nei. Já.
Já, blokkfundar, akkurat. Það hefur verið 10. Allt í lagi, þá hefur borgarfulltrúinn Heiða Björk Hilmisdóttir hvað sér hljóðs. Forseti, kæri borgarfulltrúar, ég ætlaði bara að segja það, ég man ekki nákvæmlega tölurnar en velferðarráð lét forgangsraða, meta allar fjölskyldur sem voru í bið eftir húsnæði, seinni hluta síðasta árs og þær sem voru metnar í brýnni þörf hafa allar fengið húsnæði núna. Þannig að það var vissulega forgangsraða þannig. Ég man ekki nákvæmlega tölurnar, mér minnir að hafa verið 50 fjölskyldur sem hafa nú þegar fengið húsnæði. Bara því að það kom fyrirspurn í það. Þá hefur borgarfulltrúinn Heiða Björk Hilmisdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Herra forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn. Já, ég veit bara ekki alveg hvar ég á að byrja. Ég ætla ekki að efast það að það skjal sem að ég fékk hérna dagsett 2. nóvember 2017 sem miðaði við töluna frá janúar til september 2017 frá hérna sviðsstjóra velferðarsviðs séu rangar, borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Þar stendur að frá janúar til september hafi 2 fjölskyldum verið úthlutað. Ef það eru 50 sem eru búin að fá núna, að þá erum við að segja að allar þær 33 íbúðir sem keyptar hafa verið af skrifstofu eigna og atvinnuþróunar hafi farið í að vera úthlutað til fjölskyldna. Þá eru samt bara konur með 35 og þá vantar ennþá 15. Þá hefur borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu. Taka til máls. Já, og þá hefur borgarstjóri óskað eftir að taka til máls undir þessum. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þessar tölur geta allar gengið upp þessum íbúðum var flestum úthlutað á síðasta hluta árs, enda náði raun félagsbústaðir ekki að byrja að kaupa að ráði fyrir en eftir ágúst og það var eitthvað rúmlega 50 íbúðir sem félagsbústaði keyptu en það voru gott betur en 30 sem að skrifstofu eigna og atvinnuþróunar keyptu. Mér minni að þær hafi verið yfir 69 og mér ekki alveg ljóst hvort að ég muni það rétt hvort að það sem óljóst hvort að Víðinesrýmin séu inn í því eða utan. Ég held jafnvel að þau séu utan við það. En eins og ég segi, við skulum tala þetta út frá heildarmyndinni, einhverja tölur sem ná bara til september eru alls ekki lýsandi fyrir þetta vegna þess að það var einmitt gripið til þessara aðgerða með samþykkt tillögu í lok ágúst á síðasta ári að skrifstofu eigna og atvinnuþróunar myndi bætast í hópinn vegna þess að þetta hafði gengið hægt og það voru margar fjölskyldur í vanda. Það sem er nefnilega merkilegt við þetta er að það tókst bæði að kaupa verulega fyrir félagsbústað og síðan fyrir skrifstofu eigna og atvinnuþróunar og staðan sem þú varst að lýsa í september var einmitt þannig að við vorum ekki að koma öllum fjölskyldum sem voru brýnni þörf í hús og okkur fannst það óásættanlegt. Við gátum ekki hort á það að nota hefðbundnar aðgerðir og hefðbundin kaup innan félagsbústaða til að leysa það vanda og þess vegna bættist þetta við. En til þess að ræða það heild, þá þurfum við að heilda tölurnar og ekki bara tölur sem að ná til september. Það hefur borgarstjóri lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir hefur óskað eftir að veita ansvar. Herra forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn. Það er nú einu sinni þannig, borgarstjóri, að ég hef bara tækifæri til þess að 2 sinnum í mánuði að leggja fram fyrirspurnir. Og út frá því reyni ég að vinna. Og út frá því hef ég verið að leggja fram fyrirspurnir hérna í borgarstjórn frá því á haustmánuðum. Þannig að jú, það virðist kannski bara vera það þyrfti raunverulega að vera miklu miðlæra upplýsingakerfi fyrir okkar alla borgarfulltrúa hvað þetta varðar. Því ég er nokkuð viss það, fulltrúar velferðarsviðs, þeir hafa allt aðrar og örugglega ítarlegri, velferðarráðs hafa ítarlegri og meiri upplýsingar heldur en fulltrúarnir sem sitja í skóla og frístund.
en allir eru við borgarfulltrúar. Ég ætla bara að árétta það að það stendur hér í svarbréfi frá félagsbústöðum að á árinu 2017 þá hefur verið keyptar 58 íbúðareiningar og þar af hafi 2 verið rift þar sem ástandið reyndist ófullnægjandi. Ég held að ég skal alveg taka þetta gott og gilt borgarstjóri að við óskum eftir öllum upplýsingum og gögnum hvað máli varðar vegna þess að það þýðir ekki að vera með opinn tékka, fara á A-hlutann frá félagsbústöðum. Upphaflega innleggi hjá mér var þá ég stend við það að þessi samningur sem liggur hérna fyrir og borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon situr í stjórn félagsbústaða kom hérna og gerða þessu umtalsefni, hann alltof opinn. Þetta geta verið allavega 60 milljónir plús á ári sem við erum að greiða þarna fyrir. Og þá bara spurningin, það ekki bara, ég veit að það ekki fara að koma með 2-falt kerfi. En af hverju ekki það bara styðja félagsbústaði með lántökum og ábyrgðayfirlýsingu sem við þurfum hvort að gera til þess að geta keypt þessar íbúðir. Til þess að við þurfum ekki að standa í þessu að vera að kaupa, vera að búa til svona baksamninga. Þá hefur borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar borgarstjóri andsvarinu. Forseti ágæta borgarstjórn, við tókst að hafa hér upp á frétt frá lokum síðasta árs, það að segja frá 19. desember 2017, þar sem að byrja var að gera umtalsefni að 20 félagslegum íbúðum hafi verið úthlutað þann dag. Þar með hafði alls 190 íbúðum verið úthlutað á árinu, sem var hæsta úthlutunartala frá 2010. Reykjavíkurborg festi kaup á 75 íbúðum seinni part árs 2017 til að nýta sem bráðabirgðahúsnæði til viðbóta við þær 58 íbúðir sem félagsbústaðir hafa keypt á árinu, sagði í þessari tilkynningu. Og Víðinesi var þá 14 herbyggi til viðbótar fyrir heimilislaust fólk. Þannig að ég hnykkja því, ég var að reyna að rifja þetta upp hér í kollinum áðan. Þannig að alls hafði 9 íbúðum og herbergjum fjölgað 147 á árinu og markmiðið með þessu var meðal annars að koma til móts við fjölskyldur sem voru í bráðum vanda og það gekk vel. Auðvitað ennþá margt fólk á biðlistum og þetta áfram brýnt verkefni. En þarna finnst mér hafa tekist vel að hugsa aðeins út fyrir kassan, fara nýja leiðir til þess að mæta brýnum vanda sem annars hefði ekki verið hægt að mæta. Við vorum að nýta okkur fjárhagslegan styrk borgarinn í þessu. Þetta var eitthvað á 3 milljarð ef ég man rétt sem að fór í þetta af hálfu aðalsjóðs að kaupa þessar eignir og og í mínum huga þá var það eina rétt að gera, jafnvel þó að það passaði ekki alveg inn í það kerfi sem við vorum með fyrir. En þegar þarfir eru miklar að þá þurfum við stundum að endurhugsa kerfið og leiðirnar til þess að mæta þörfum fólks. Hvað finna á mælindaskar? Já. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar hvað öðru sinni. Já. Og þá næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, ég tel að það hafi verið flott að borgin og félagsbústaðir hafi náð að kaupa þessar eignir allar saman á síðasta ári, hvort sem það var eignarsjóður eða félagsbústaðir, því það hefur ekki gengið vel öll hin árin að fjölga íbúðum frá félagsbústöðum, þó svo það hefur verið reynt þessi brella að færa 88 eignir frá eignarsjóði yfir til félagsbústaða þannig árslok 2016 sem virkaði eins og það hefur verið fjölgun 120 og eitthvað íbúðir hjá félagsbústöðum það árið sem að var auðvitað ekki, heldur eitthvað tæplega 30, af því það auðvitað ekki hægt að tvítelja þessar eignir.
En þessar aðgerðir í rauninni að það farið í það því að í byrjun sumars í fyrra, ef ég man þetta rétt, voru félagsbústaðir bara búin að kaupa 3 íbúðir á fyrstu 5 mánuðum ársins í fyrra sem auðvitað ekki neitt og engan veginn viðunandi þar sem að það átti að fjölga íbúðunum 100 á ári sem hafði aldrei tekist, aldrei, fyrir núna á síðasta ári með því að eignasjóðurinn væri að kaupa upp eignir. Þannig í rauninni skiptir það ekki svo miklu máli hvort það félagsbústaðir eignasjóður en ég tek undir það með borgarfulltrúa Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur að þetta þarf auðvitað að vera gegnsætt og það þarf auðvitað allar tölur að liggja upp á borðinu hvað þetta raunverulega að kosta og eflaust þetta eitthvað dýrara því við vitum að sumar af þessum eignum eru dýrar og húsnæði orðið ansi dýrt í Reykjavík. Þannig að ég tel mikilvægt að þessum spurningum sem að borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir spurði hér áðan að þeim verði svarað þannig að það sjáist í rauninni alveg svart og hvítu hvað þetta í rauninni að kosta A-hlutan að hafa þetta með þessum hætti. Þá hefur borgarfulltrúinn Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki kvaðst til hljóðs undir þessum lið. Þá hafa verið boðaðar fyrirspurnir og bókanir og ég minni síðan á fyrirheit okkar að klára sameiginlega tillögu Vesturlandsvegs sem tilbúin af því að verkur ekki á staðnum. Má ég ekki gera eftir bókan og fyrirspurnir? Ok. Já. Mér skilst að ég verði að klára það fyrir bókanir og fyrirspurnir, þannig að ég ætla að freista þess að fá alla borgarfulltrúa í salinn. En það kannski að það bara að lesa upp tillöguna sem að Já. Það vantar eitt borgarfulltrúa í salinn þannig að setja byrjunu? Verði að bíða þangað til komin áður en bera upp. Hvet bara borgarfulltrúa til að kynna sér hana, það allir að hafa fengið nýjast útgáfu í pósti. Jæja, þá get ég lesið tillöguna. Hún svo hljóðandi. Borgarstjórn skorar á Alþingi að tryggja fjármuni til brýnna endurbóta á Vesturlandsvegi í þágu umferðaröryggis. Nýlegir atburðir hafa enn einu sinni sannað að umræddur vegarkafli hættulegur og að nauðsynlegt að breikka veginn og aðskilja akreinar á honum. Reykjavíkurborg hefur unnið að útfærslu framkvæmdana ásamt vegagerðinni og deiliskipulag vegna verkefnisins tilbúið til auglýsingar. Borgarstjórn skorar á ríkisvaldið að veita tafarlaust fé til umræddra vegabóta og lýsir sig reiðubúna til þess að tryggja skjóta og vandaða meðferð varðandi skipulagsþátt málsins í góðri samvinnu allra aðila þess, þar á meðal íbúa Kjalarness. Þessum samþykki það samþykkt samhljóða. Þá býð ég borgarfulltrúum að lesa fyrirspurnir og bókanir og þar fremst í flokki borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hér með 2 fyrirspurnir í tengslum við 7. lið á dagskrá borgarstjórnar í dag varðandi umræðum verklagsreglur vegna kynferðisofbeldis gegn börnum.
Fyrir hljóðar svo: hvernig gat það viðgengist að starfsmaður Reykjavíkurborgar sem grunar hefur verið kynferðislegt ofbeldi gagnvart börnum starfaði áfram með þeim? Hvenær var borgarstjóri upplýstur málið, hvernig var brugðist við og hvaða ráðstafanir voru gerðar? Helga, ég sendi þér þetta en sko... Mér finnst þú búin að breyta hans orðaleginu? Hæ? Þú búin að breyta hans orðaleginu frá þessi jól? Ég var að senda það. Eftir komið það. Ég er að reyna aftur sko. Þú hlýtur að vera eitthvað það er. Ég sendi það draft. Má ég sjá endanlega? Við erum aðeins að velta fyrir okkur. Ég bóka það bara þetta stað. Já. Þarftu ég að fara til þessu? Borgarstjóri ætlar að bóka svar? Já, ég ætla að óska eftir því að svar frá Barnavernd Reykjavíkur og sviðsstjóra velferðarsviðs verði bókað inn sem svarið fyrir spurningu. Þá næst borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Herra forseti, borgarstjóri og borgarstjórn, ég hef sett hérna á ritarann nokkur marga tölvupósta í tengslum við þetta mál, þannig að við setjum örugglega allt saman í eitt, er það ekki? Ég er búin að klippa þig inn. Þú ert búin að klippa þig inn? Flott er, þá bara byrja ég. Hversu margar íbúðir og rekstrareiningar fjalli undir þríhliða samning velferðarsviðs, skrifstofu vegna atvinnuþróunar og félagsbústaða þann 31.12.2017? Hver er áætlaður kostnaður á árinu 2018 vegna samnings velferðarsviðs, skrifstofu vegna atvinnuþróunar við félagsbústað dagsett 22. nóvember 2017 og er hann byggður á rauntölum frá upphafi samningsins? Hversu margar íbúðir og bústukjarnir keypti Reykjavíkurborg á árinu 2017? Hversu margar fjölskyldur með börn fengu úthlutað almennum íbúðum vegum félagsbústaða á árinu 2017? Annars vegar eignir í eigu félagsbústaða og hins vegar í eigu Reykjavíkurborgar. Og þetta nú við típist að ég finn ekki lengstu bókunina, má ég sjá. Fyrirgefðu. Á meðan þá ætla ég að lesa hérna bókunum til lið 1 í samþykki tillögur aðgerðir til að bregðast við kynbundinni og kynferðislegri áreitni og kynbundnu ofbeldi í starfsumhverfi Reykjavíkurborgar með þeim formerkjum að tekið verði sérstaklega á netofbeldi og aðgerðir til að bregðast við því verði hluti af þeim tillögum eins og umræður í borgarstjórnarsal báru mestir, sérstaklega liðum 6, 9, 10, 11 og 12. Helga, ég fyrir ekki bara að fá að lesa þetta upp hjá þér. Samkvæmt þríhliða rekstrar og þjónustusamninga milli velferðarsviðs, skrifstofu vegna atvinnuþróunar og félagsbústaða sem undirritað var 22. nóvember 2017 kemur fram að í 4. grein að skrifstofu vegna atvinnuþróunar sjái upphaflega standsetningu íbúða sem leigja út og b. 7. grein að gjald sé greitt fyrir þjónustu félagsbústaða. Árinu, ég ætla að biðja að taka þetta út hérna, því ég er búin að óska eftir að vera að reiki tölunar. Óskað er eftir hver a. kostnaðurinn hefur verið við að standsetja þær samanber 4. grein samningsins, b. hversu margar íbúðir hafa verið standsettar, c. hversu mikið hefur verið greitt í félagsbústað samkvæmt 7. grein samningsins í desember 2017 og janúar 2018. Þá er óskað eftir því hvort að greiðslufjárhæðirnar samkvæmt samningnum séu gjaldfærðar frá hjá c eða vel og þá með hvaða hætti þeim sem skipta milli þessara sviða borgarinnar. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið að gera grein fyrir fyrirspurningum sínum og næst ætlar borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon að lesa upp bókanirkið í þeirra fyrir.
Forseti góðir borgarfulltrúar, kynni hér bókun okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og flugvallavinna og óháðra borgara ISAT sem hljóðar svo. Samkvæmt niðurstöðum síðustu PISA-könnunar hlutfall grunnskólanemenda sem hafa íslensku sem annað tungumál og eru í allra neðstu mörkum í lesskilningi 56,9% á Íslandi en sambarlegt meðaltal í aðildarríkjum efnahags- og framfarastofnunarinnar OECD 32,7%. Þarna munar 74% eða 24% stigum. Meirihluti Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Pírata og Vinstri grænna kýs að samþykkja ekki tillögu Sjálfstæðisflokksins greiningu á því hvað hafi farið úrskeiðis í kennslu ISAT-nemenda í Reykjavík. Þess í stað kýs meirihlutin að svæfa tillöguna með því að vísa henni til meðferðar skóla- og frístundasviðs. Tillögu gagnrýna skoðun á kerfinu því vísað til meðferðar innan sama kerfis. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið að gera grein fyrir bókun. Var eitthvað fleira? Já, Sigurður Björn Blöndal með bók. Já, þá ætlar borgarfulltrúinn Sigurður Björn Blöndal að gera grein fyrir bókun. Já, ég tekur nú kannski bara inn í símanum. Já, þetta varðandi lántöku Strætó hjá Lánasjóði sveitarfélaga vegna lífeyrisskuldbindinga og já, við teljum að það sé rétt að bóka með eftirfarandi hætti. Borgarstjórn samþykkir hér með að veita einfalda ábyrgð vegna lántöku Strætó BS hjá Lánasjóði sveitarfélaga að fjárhæð allt að 1.000 milljónum króna til allt að 40 ára í samræmi við samþykkta skilmála lánveitingarinnar sem liggja fyrir fundinum. Ábyrgð þessi veitt samanber heimild annarar málsgreinar 69. greinar sveitarstjórnarlaga nr. 138 frá 2011 og hún óskipt og þá kemur innan sviga inn sólítum og svíi lokast gagnvart kröfuhafa en innbyrðis skiptist hún í hlutfalli við eignarhluti í Strætó BS. Borgarstjórn veitir lánasjóðnum veð í tekjum sínum til tryggingar þeirri ábyrgð samanber heimild í annarri málsgrein 68. greinar sömu laga. Ábyrgðin tekur til allra greiðslna sem og hverskins kostnaðar sem hlýst af vanskilum. Lánið tekið til að gera upp lífeyrisskuldbindingu við lífeyrissjóðinn Brú samanber 3. grein laga stofnun opinbers hlutafélags Lánasjóð sveitarfélaga nr. 150 frá 2006. Borgarstjórn skuldbindur hér með sveitarfélagið sem eiganda Strætó BS til að breyta ekki ákvæði samþykkta Strætó BS sem leggur hömlur á eignarhald að félaginu að því leyti að félagið megi ekki fara að neinu leyti til einkaaðila. Fari svo að Reykjavík borgarstjórn Reykjavíkur selji eignarhluti í Strætó BS til annarra opinberra aðila skuldbindur Reykjavíkurborg sig til að sjá til þess að jafnframt yfirtaki nýr eigandi á sig ábyrgð á láninu að sínum hluta. Og svona í lokin, jafnframt Birgi Birni Sigurjónsssyni kennitala 20.0249, 2169 veitt fullt og ótakmarkað umboð til þess að staðfesta fyrir hönd Reykjavíkurborgar veitingu ofangreindrar ábyrgðar með áritun á lánssamningin. Þannig hljóðar það og ástæða til að óska fjármálastjóra Birgi Birni Sigurjónssyni til hamingju með afmælið í dag. Þá hefur borgarfulltrúinn Nei, það ekki bara eitthvað núna, sko. Má ég taka hrósabókun? Já, afmælisbarnið fær það hrós. Já.
Borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir hefur óskað að gera grein fyrir bókun. Herra forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn. Mér fannst þetta mjög flott bókun og ég óska eftir að veri bókað þó ég hafi ekki samþykkt lánveitinguna með svohljóðandi hætti að bókun með þessum hætti framtíðar mögulega framtíðar sölu félagsins sé með sé til fyrirmyndar. Nákvæmlega. Það er gott að enda á léttum nótum. Það liggur ekki fleira fyrir þessum fundi og þá slít ég honum hér með klukkan 21:03. Takk fyrir.